Fundur settur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 16. desember klukkan 12:05. Forseti miðar við að umræða dagskrárliði fari fram að afgreiðslu fundargerða verði lokið eigi síður en klukkan 18:30 og mun þá bera upp frestunartillögu vegna þeirra dagskrárliða sem ekki hafa verið teknir fyrir. Einnig mun forseti nýta heimild að umræða sé ekki lengri en 2 tímar við hvern dagskrárlið með vísan í 25. grein samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Forseti gerir þessar breytingar á dagskrá með vísan til heimilda sinna í 18. grein og samþykktar stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Þá gengið til fyrsta liðar á dagskrá sem forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi og barna og ungmenna samanber 10. lið fundargerðar borgarráðs frá 27. nóvember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Sabine Lefskov. Tillögu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna sem var skipað þann 10. júlí á þessu ári og hafði það hlutverk að setja fram tillögur það hvernig unnið skuli heildstætt gegn ofbeldi sem beinist að börnum og ungu fólki. Verkefni stýrihópsins voru fyrst og fremst að kynna sér kortlagningu á þeim verkefnum sem borgin sinnir nú þegar gegn ofbeldi, en sú vinna var ein af aðgerðum og sáttmála samstarfsflokkanna og var unnin af hálfu mannréttindaskrifstofu kynnt í mannréttindaráðinu sem fer með hlutverk ofbeldisvarnaráðs og í gegnum það líka hér. Einnig átti hópurinn að gera tillögu að því hvernig best megi vinna með þeim sem beita börn og ungmenni ofbeldi og greina hvernig megi auka samstarf á milli aðila bæði innan og utan borgars til að bæta þjónustu við börn og ungmenni sem eru beitt ofbeldi. Ég vil þakka fyrir einstaklega gott samstarf innan hópsins þeim Einari Þorsteinssyni og Ástu Þórdísi Skjalda Guðjónsdóttir, bata kveðjur til hennar, hún getur ekki verið með okkur hér í dag, og sérstaklega að sjálfsögðu Guðrúnu Höllu Jónsdóttur, starfsmanni hópsins sem einnig forvarnafulltrúi Reykjavíkurborgar. Frá því í lok sumarfrís fundaði hópurinn 16 sinnum og var þetta í þéttu samtali einnig við bakhóp sem samanstóð af skrifstofustjórum skólafrístundarsviðs, ráðgjafarþjónustu velferðarsvið, framkvæmdastjóri barnaverndar og verkefnastjóri betri borgar fyrir börn. Þannig að við vorum alveg út allt og leitum til ýmissa aðila eftir þeirra innsýn í málaflokkin. Það fór mikið tími í þetta og hérna var skil hópsins aðeins senkað út af því. En við leitum eftir hugmyndum, ráðgjöf og við söfnum á okkur fjöldagagna sem munu nýtast í áframhaldi vinnu. En forvarnafulltrúinn og það eitthvað sem ég finnst ótrúlega mikilvægt og gagnast okkur sérstaklega mikið starfa þvert yfir sviðin sem sagt staðsett á skólafrístundarsvið, velferðarsvið sem og menningar- og íþróttasviði. Það skiptir miklu máli. Þetta ætti ég að nefna eiginlega sem þema fyrir þessa vinnu. Þetta samstarf milli aðila með barni í fókus. Hjarta þessara vinnu voru fundir á öllum miðstöðvum og ég þori að fullyrða með öllum helstu sérfræðingum í málaflokknum innan og jafnvel utan borgarinnar þó að minna mæli. Listin hægt að finna í gögnum, ég ætla ekki að telja hana upp hér, en sérstaklega dýrmættur var fundurinn með Reykjavíkurráði ungmenna. Á þessum stuttum tíma sem við höfðum, þá vann hópurinn ítarlega SWOT-greiningu til að finna styrkleiki og veikleiki, ógnanir og tækifæri. Þaðan voru svo þörfin fyrir mögulega aðgerðir greindar og flokkuð eftir efnisgreinum. SWOT-greiningar eru pínu komin úr tísku, var svolítið mikið í tísku þegar ég var í námi, en þau virka alveg ótrúlega vel fyrir okkur hér, þar sem við þurfum svo sannarlega ekki að finna hjólið upp aftur. Þekkingin til staðar, fyrirmyndir af verkefnum eða þá þörfin fyrir viðbótarstöðugildi eða skýrara sýn á hvaða þekking og færni vandar. Allt þetta kom upp úr þessari greiningu. Og fer ég aðeins nánar út í það í loka ræðunum minni. Ég ætla nú að fara aðeins yfir tillögurnar. En til að taka þetta saman, það var niðurstaðan okkar mjög skýr
að efla forvarnir og einfalda og skýra og helst hraða viðbrögðin þegar málin koma upp og vinna gegn vantrausti sem getur svo oft verið erfitt í þessum málum þegar við þurfum að vinna með börn og fjölskyldur. Stór hluti af okkar tillögum snúað forvarnir og vinna á fyrsta stigi og þar erum við að skoða börn í viðkvæmri stöðu og erum að finna ákveðna hópa hér sem allir einlega sérfræðingar okkar voru samlega að benda á, þannig að þetta kristallaðist mjög skýr hvaða hópa við þurfum að hafa sérstaklega í huga. Ég vil líka benda á hér að við skilum gögnum til jafnréttismatsins og þið viti færiðist kynjastafs- og fjárhagsáætlanagerð færist yfir á fjármála- og áhættusvið og þá eftir að ráða það skilst mér, en við skilum okkar gögnum, þetta er sjálfur vinnu, en það sem aðeins meira vinna er þörf á sviðunum, þá verða endanlega niðurstöður jafnréttismatsins lagðar fram þegar sviðin eru búin að meta tillögurnar, en mjög mikilvægt er náttúrulega að við erum að grípa ákveðna hópar. Þannig að það þarf alltaf að huga þegar við erum að skoða jafnréttismat að við þurfum að pikka hér út ákveðna hópa sem við kannski að beina fleiri tillögum að en öðrum. Við erum að skoða sjálfsögðu börn í viðkvæmri stöðu á leikskóla og hér erum við að innleiða skipulagt og markvisst fræðsluefni ofbeldi fyrir allt starfsfólk leikskóla og við vorum að byrja en það þarf að gera en betur þessi samræming við tillögu sem borgarráð vann núna í kjölfar Múlaborgs málinu, þannig að það spilaði mjög mikið inn í. Einn hópur sem við erum að skilgreina sem mikinn áhættuhóp sérstaklega einmitt að verða fyrir ofbeldi eru hinsegin börn og ungmenni sem eru töluvert líklegra að búa við slæma andlega og líkamlega heilsu, þannig okkar tillögur ganga út að styrkja hinsegin félagsmiðstöð, en við bendum samt á að það sé mjög mikilvægt að tryggja fast fjármagn í þetta starfsemi þvert á höfuðborgarsvæði. Við man það rétt á það 30% barna sem sækja hinsegin félagsmiðstöð sem eru ekki börn úr Reykjavík. Einn hópur sem kemur alltaf upp og við vorum að skoða mjög mikið eru drengir í viðkvæmri stöðu. Það liggja fyrir fleiri skýrslur sem við nýttum okkur en það líka samtalið á gólfinu. Þannig við þurfum að þjálfa lykilaðila sem vinna með börnum, innleiða markvisst námskeið eins og stráka spjalla til þess að auka tilfinninganæmni og félagshæfni. Við erum að skilgreina kennsluaðferðir eins og leiðsagnarnám fyrir einstaklingsmiðað nám. Við erum að benda á að það þarf markvissara kynning á jaðaríþróttum, til dæmis þetta er ein af okkar aðgerðum, sérstaklega fyrir drengi en líka henda öðrum sem finna sig ekki í íþróttahreyfingu, annars mjög mikilvægt. Við erum að leggja til aukinn stuðning við foreldra leikskólabarna, erum þar að skilgreina ákveðna uppeldisnámskeið föruneyti barna sem getur nýst ekki síst fyrir foreldra af erlendum uppruna. Stór hluti af okkar forvarnastarfi snýr að mannauð okkar. Við viljum auka hlutfall starfsfólks af erlendum uppruna sem vinnur með börn og ungmenni í borginni. Þetta er jaðarsettur hópur, hann er útsettari fyrir einelti og útskúfun, færri tækifæri til þátttöku félagslegrar viðurkenningu og það ríkir mikið vantraust milli foreldra og kerfisins. Mjög mikilvægt. Við viljum fjölbreyttara starfsmannahóp og leggjum þar jafnvel til að innleiða sérfræðingar á öllum miðstöðum sem geta samt unnið þvert yfir borgina og þetta byggir svolítið á þekking og góða reynslu sem við höfum af brúarsmiðum á skólafrístundasvið.
Við viljum aukna virkniúrræði fyrir börn sem eru ekki eða ungmenni á aldrinum 16 til 18 sem eru ekki í virkni, skóla eða vinnu og erum þar mikið að líta til þess að tryggja í sessi verkefni sem við höfum verið með í fyrra sem snýr að sumarstörfum fyrir 17 ungmenni í viðkvæmri stöðu. Erum að auka þarna aðeins umgjörðina og skilgreina hvernig eftirfylgni þarf að vera. Við viljum sérstaklega horfa á nýsköpun í foreldrasamstarfi, ekki síst fyrir börn í 4. bekk og þetta hópur sem við skilgreinum líka sem mikið áhættuhópur 10 til 12 ára börn. Þetta hópur barna sem byrja sína skólagöngu í COVID-inu og bandar oft upp á félagsfærni þar. Við viljum efla félags- og tilfinningafærni í öllu starfi með börnum og ungmennum. Við viljum auka sértækt hópastarf fyrir börn á aldrinum 10 til 12 ára og ég var að nefna það. Auka úrræði fyrir börn sem beita ofbeldi. Hér erum við að líta til styrks sem við fengum á höfuðborgarsvæðinu til að stofna bráða- og viðbragðsteymi og teljum einnig mjög mikilvægt að auka úrræði fyrir börn með áfallasögu. Sabine Lefskov, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég vil byrja á því að fagna því alveg sérstaklega að við séum hér komin með skýrslu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Ég verð að viðurkenna að ég var ekki bjartsýn á að okkur tækist þetta mikilvæga verkefni á þessu kjörtímabili. Ástæðan að strax í upphafi kjörtímabilsins eða haustið 2022 lagði Flokkur fólksins fram tillögu stofnun stýrihóps sem ætti að kortleggja aukið ofbeldi meðal barna og ungmenna. Þá sat ég í mannréttinda- og ofbeldisvarnaráði og þau sem voru með mér í ráðinu vita að ég var mjög uggandi yfir auknu ofbeldi og var örugglega svolítið þreytandi. Fyrst og þau ekki alveg að skilja þessar áhyggjur mínar. En viðhorf ráðsins átti sem betur fer eftir að breytast og mér sérstaklega minnisstæð ferð ráðsins til Helsinki á ráðstefnu Nordic Safe Cities haustið 2023. Þar sem einmitt var mikið rætt aukið ofbeldi meðal ungmenna á Norðurlöndunum. Og í þeirri ferð sagði formaður ráðsins, Magnús Davíð Norðdahl, sem svo ánægilega hérna með okkur núna aftur, með leyfi forseta: Helga, þú hefur sennilega haft rétt fyrir þér varðandi þetta aukna ofbeldi meðal barna og ungmenna. En hvað það? Tilvitnun lýkur. Eftir þessa ferð var aukinn kraftur settur í þetta málefni. Ég tel, og ég held ég hafi lært það af þessari reynslu minni, að við ættum betur að fylgjast með því sem að gerast hjá nágrönnum okkar og á Norðurlöndunum og læra af þeirra reynslu og að því að við fáum nefnilega oft svipuð vandamál til okkar en kannski bara örlítið seinna. Við þurfum líka að vera dugleg að hlusta á ábendingar frá starfsfólki sem vinnur á gólfinu og í nánum tengslum við börn og ungmenni. Á þessum tíma starfaði ég sem kennari og var því í nánum tengslum við skólasamfélagið og þar fekk ég fréttir af auknu ofbeldi. En stýrihópurinn sem nú hefur lokið störfum var stofnaður í júlí á þessu ári. Hlutverk hópsins var að setja fram tillögur það hvernig unnið skuli heildstætt gegn ofbeldi sem beinist að börnum og ungu fólki. Verkefni stýrihópsins voru samkvæmt erindisbréfi að kynna sér kortlagningu á þeim verkefnum sem borgin sinnir gegn ofbeldi
gera tillögur að því hvernig best megi vinna með þeim sem beita börnaofbeldi og beita börn og ungmennaofbeldi og á það við bæði börn og fullorðna. Og þá hvernig megi auka samstarf á milli aðila bæði innan og utan borgar með það að augnamiði að bæta þjónustu við börn og ungmenni sem eru beitt ofbeldi. Starfshópurinn starfaði á tímabilinu 31. júlí til 12. nóvember og leiddi Sabine Leskop vinnu hópsins og með henni voru borgarfulltrúarnir Einar Þorsteinsson og Ásta Þórdís Skjaldal Guðjónsdóttir. Hópurinn fundaði 16 sinnum og ég vil hrósa hópnum fyrir góða vinnu. Þetta er mjög góð skýrsla sem þið skilið hér af ykkur. En stýrihópurinn var í samvinnu við starfsfólk skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs, framkvæmdastjóra Barnaverndar Reykjavíkur og verkefnastjóra Betri borgar fyrir börn. Hópurinn leitaði til fjölda aðila utan borgarkerfisins. Eins og til dæmis starfsmenn lögreglunar, ríkislögreglustjóra, fræðslustjóra Íþróttabandalags Reykjavíkur ásamt fleiri aðilum sem of langt mál væri að nefna hér. En mér fannst sérstaklega ánægjulegt að sjá að stýrihópurinn hafi farið á fund með Reykjavíkurráði ungmenna. Það er alltaf svo mikilvægt að tala við unga fólkið. Auk þess skoðaði hópurinn ýmis fyrirliggjandi tölfræðigögn, skýrslur snúað að ofbeldi barna og kynnti sér margs konar verkefni sem tengjast málaflokknum. Það er líka ánægjulegt að sjá hvað hópurinn hefur kortlagt vel verkefni sem eru í gangi hjá borginni og hvað má samþætta og hvað má gera betur. Það var notuð SWOT-greining sem var gerð í framhaldi af þessum upplýsingum, en SWOT er einfalt og mikið notað greiningakerfi, greiningatæki til að meta stöðu verkefna og S stendur fyrir styrkleikar og V fyrir veikleikar og Ó fyrir ógnanir og T fyrir tækifæri. Og ég hvet ykkur til að ég ætla aðeins að taka dæmi úr þá byrja á styrkleikum. Ég ætla ekki að lesa allt, en ég hvet ykkur til að lesa því þetta er mjög fróðlegt á bara, held ég, 1,5 blaðsíðu. En dæmi styrkleika, því það er margt sem er vel gert, er sterkt og vaxandi samstarf milli skóla, félagsmiðstöðva, velferðarkerfis, barnaverndar og lögreglu, fjölbreytt frístundastarf og sértæk verkefni sem má ná til ólíkra hópa. Fyrirmyndir og brúarsmiðir úr sama menningarheimi virka vel til að tengja börn af erlendum uppruna og foreldra þeirra. Dæmi veikleika, skortur og úrræðum fyrir börn í 3. stigs þjónustu og börn í áhættuhegðun. Skortur á samhæfingu, gagnasöfnun ofbeldisatvik og yfirsýn yfir þjónustu og úrræði. Líka félagsmiðstöðvar og íþróttafélög ná ekki til allra hópa þar sem aðgengi og kostnaður hindra þátttöku. Líka ósamræmd innleiðing farsældar milli borgarhluta og samþætting milli skóla og þjónustu. Það var til mig mjög athyglisvert að sjá þennan punkt. Og nú skortur á kynfræðslu, fræðslu ofbeldi í skólum og ofbeldi er náttúrulega eins og við vitum mjög alvarlegt og þess vegna er mikilvægt að bregðast við því strax. En ógnanir eru til dæmis aukning í ofbeldi, kynferðislegri áhættuhegðun og normalisering skaðlegrar hegðunar og skaðleg áhrif samfélagsmiðla og minnkandi samvera með foreldrum. Það er ítrekað bent á það. Já, og félagsleg einangrun og jaðarsetning barna og ungmenna, sérstaklega barna og ungmenna af erlendum uppruna. Og skortur á samræmi í þjónustu og yfirsýn yfir málaflokkinn. Það er verið að ráða bót á því með þessum. Auka fræðslu, já tækifæri, auka fræðslu snemma í skóla og tómstundastarfi og félagsfærni, efla foreldrafærni,
samræma verklag og samþættingu milli skóla og félagsmiðstöðva og nýta gögn og greiningar. Já, það margt, þetta eru dæmi, ég hvet ykkur til að skoða þetta, en það margt vel gert hjá Reykjavík, en það má alltaf gera betur og það eru tækifæri til að gera betur og þá gott að fá svona samantekt og greiningu á verkefnum. Stýrihópurinn leggur fram fjölda tillagna forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Tillögunum vísað til skóla og frístundaráðs, velferðarráðs og mannauðs- og starfsumhverfissviðs til frekari meðferðar. Mig langar að fjalla aðeins tillögurnar sem vísað til meðferðar skóla og frístundaráðs, en 11 tillögum var vísað til ráðsins. Sumar þessara tillagna þegar komnar í framkvæmd eins og til dæmis 1.1 að innleiða skipulagt og markvisst fræðsluefni ofbeldi fyrir allt starfsfólk leikskóla. Þetta þegar kom til framkvæmda. Tillagan að innleiða leiðsagnarnám sem ákveðin kennsluaðferð þegar komin í langflesta grunnskóla Reykjavíkur. Og ég var ánægð að sjá að það lagt til að drengjum verði í auknum mæli boðið upp á námskeiðið Strákar spjalla, en það hefur gefið góða raun í Breiðholtinu og hefur námskeiðum verið fjölgað þar. Það lagt til að styðja enn frekar við hinsegin félagsmiðstöð og það sé mikilvægt að tryggja fjármagn í þessa starfsemi þvert á höfuðborgarsvæðið í samvinnu við samtök sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu. Já, ég sé að ég búið með tíma minn. Ég ætla þá bara að leggja áherslu. Það mjög mikilvægt að styrkja frístundastarf 10–12 ára. Það ákveðið hópur sem byrjaði skólagöngu í COVID og þannig ég vil virkilega íta á þeirri tillögu, en ég vil lokum þakka stýrihópnum fyrir þessa góða vinnu sem nýtast okkur til framtíðar. Takk. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næsti máls borgarfulltrúin Ásta Björg Björgvinsdóttir. Já, kæri forseti, borgarfulltrúar og gestir. Ég vil byrja á að þakka stýrihópnum fyrir mikilvæga og vel unna vinnu. Mér skýrslan vera skýr og jarðbundin og með áherslu masterskipti máli eins og samhæfingu, snemmtaka íhlutun, úrræði á réttum stigum og við tölum þetta málefni af alvöru. Ég kem hérna fyrst og fremst upp til að taka undir margt sem kemur fram og leggja áherslu á eina meginlínu, að við megum ekki sofna á verðinum. Ofbeldismenning breytist ekki með einni skýrslu eða átaki, hún breytist þegar við höldum fókus viku eftir viku, skólaár eftir skólaár og tryggjum að kerfin tali saman svo samfélagi geti stutt við sömu guldi. Sem betur fer höfum við haft framsýnar ráðherra sem hafa farið í miklar kerfisbreytingar, samanber farsældarlögin sem Framsókn lagði fram á þingi og nú umbyltingu skólaþjónustu sem farir okkur skrefi nær markmiðinu. Í skýrslunni kemur fram að ein af ógnunum sé normalisering skaðlegrar hegðunar og að við séum að sjá aukningu í ofbeldi og áhættuhegðun. Þetta snýst ekki bara atvik, þetta snýst menningu og norm. Hvað börn upplifa sé eðlilegt, hvað þau sjá og heyra og hvaða hegðun þau læri að borgi sig. Þess vegna finnst mér mikilvægt að tala samræmi. Við getum ekki talað forvarnir og uppeldi á sama tíma og við sendum út skilaboð sem vinna gegn því. Ég nefni sem dæmi umræðu áfengisauglýsingar eða áfengisölu í tengslu við íþrótta- og fjölskylduviðburði. Ég ekki að fara að tala einhver boð og bönn, ég bara að tala spurninguna hvað normaliserum við í rýmum barna og ungmenna því normumhverfið sjálft skiptir máli. Og þá vil ég bæta við einu sem við gleymum stundum. Samræming snýst nefnilega ekki bara hvað við seljum með sínum, heldur líka hvernig við tölum sem samfélag. Við fullorðna fólkið, við mótum normið. Og við sem tökum þátt í pólitík berum sérstaka ábyrgð. Því orðræðan okkar verður hluti af andrúmslofti samfélagsins líka því við meinum ekki illt með því. Ef við brýnum samfélagið með upprópunum, skotum á fólk í stað hugmynda og gerum andstæðinginn af vandamálinu, þá erum við að leggja okkar á mörkum til menningar þar sem hörkuorð, niðurlæging og skautun verður eðlileg leið til að vinna, en það andstæða forvarna. Getum við verið skelegum málin, skýrum markmiðin, kröfuhörðum árangur, en jafnframt kurteis manneskjurnar. Gagnrýnum hugmyndir af krafti, en höldum samt rýminu þannig að lausnir geti orðið til. Því traust og virðing ekki aukaatriði og ofbeldishegðun á auðveldara með að þrífast í umhverfi þessu skortur og slíku.
Ég vil líka taka sterkt undir það sem kemur fram í skýrslunni foreldrasamstarf og samfélagslega þátttöku. Það er lögð áhersla á að byggja upp foreldrafærni og þátttöku með markvissu samtali, gagnsæi og stuðningi og ekki bara með einu námskeiði heldur með raunverulegri samvinnu. Við verðum að skapa samfélag sem styður foreldra, ýtir undir virka þátttöku og fræðir svo misskilningu drægjur árengi sem við erum að reyna að ná. Því til stuðnings nefni ég áfengiskaup fyrir ólágraða ungmenni, en stundum eiga foreldrar til að þau vilji vita hvað barnið að drekka, í stað þess að fordæma þessi byrja að neyta áfengis. Í þessu felst nefnilega reygin misskilningur, en rannsóknir sýna að börn sem fá áfengi frá foreldrum sínum drekka frekar og meira en einnig eitthvað sem enginn veit hvað heldur en hitt, og því þurfum við að grípa inn í og fræða fólk og fjölskyldur. Við þurfum einnig að fræða mikilvægt þess að hugtakaskilningur og skilningur á orðum sé réttur, sem að við kennum rétt orð, að barn viti hvað að segja og þekki til dæmis muninn á vægari atvikum og ofbeldi. Skortur og skilningi orða getur breytt atburðarás ansi hratt. Í þessu samhengi geti ekki sleppt að nefna kynfræðslu því orðanotkun er mjög mikilvæg þegar kemur að því að börn þurfa að segja frá ofbeldi. Ef barn segir frá því að fikta hefur verið buddunni hjá því, þá er það töluvert saklausara en ef við skiptum út orðinu budda, sem er stundum notað yfir kvenkyns kynfæri, yfir í orðið píka. Fólk sem segist vera á móti að kynfræðslu sé kennd af fullum þunga í skólum má taka þessi orð og leyfa þeim að sitja þess hjá sér. Í skýrslunni er einnig bent á vantraust og skömm geti staðið í vegi fyrir því að foreldrar þiggi aðstoð, sérstaklega í fjölbreyttum hópum. Og ég ætla að segja þetta skýrt. Ef foreldrar treysta ekki kerfinu og vita ekki hvert á að leita, þá leitar fólk sér aðstoðar og upplýsingar seinna og þá er inngripið erfiðara, það er dýrara og það er umfram allt sársaukafyllra fyrir barnið. Þess vegna þurfum við 2 atriði í framkvæmd. Annars vegar að skýra boðleiðir og traust. Það er að foreldri viti hvert þeir eiga að leita og upplifa þeim sem mæta virðingu. Við þurfum að hlusta og styðja, styrkja þau hlutverki sínu svo öll viti til hvers er ætlast að þeim. Hins vegar þurfum við líka að skapa menningu sem byggir á nærveru og sýnileika í hverfum. Að fullorðnir séu sýnilegir og taki sameiginlega ábyrgð eins og foreldraröltið. Í skýrslunni er meðal annars kallað eftir virkum tengslum heimil og skóla og frístund og aukinni samfélagslegri þátttöku. Því oft er nóg að börn finni að hérna eru fullorðnir sem sjá mig, þau standa saman og grípa inn í áður en að hlutir fara úr böndunum. Skýrslan dregur fram sem styrkleika að það sé virkt vettvagsstarf og góð tenging í ungmenni í félagsmiðstöðum. Hún bendur líka á veikleika að félagsmiðstöðvar og íþróttafélög ná ekki til allra, að aðgengi og kostnaður geti hindrað þátttöku og skortur sé á fjármagni og stöðugildum í forvörnum á nýjum verkefnum. Mér finnst líka mikilvægt að segja þetta upphátt. Ef markmið er að breyta menningunni þá verðum við að styrkja vettvangana sem byggja upp menningu. Félagsmiðstöðvar er til dæmis ekki aukahlutur í velferð barna, þeir eru oft staðurinn þar sem tengsl myndast, þar sem börn fá rými til að æfa samskipti, fá útrás og upplifa að þau hafi hlutverk og tilheyri. Ég tala fyrir því að efla félagsmiðstöðvar sem muni, jafnvel styrkja þannig að sé rými í starfseminni fyrir viðveru og tengslamyndun á skólatíma. Það er opið fyrir samtöl og annað því við erum ríka fagfólki í félagsmiðstöðum. Og börn þurfa ekkert endalausa sálfræðinga þó ég fagni því svo sannarlega að slíkum úrræðum séu einnig í skólakerfinu. Í samantekt skýrslunnar virkni og aðgengi er talað auka opnunartíma og sérstakt starf í félagsmiðstöðum og líka efla og fjármagna verkefni sem þegar eru í gangi og gefa góðan árangur í stað þess að búa til ný. Þarna getum við vonandi öll verið sammála. Að stöðugleika og festu skiptir máli og í því samhengi langar með að minna á flakkandi félagsmiðstöðuna flotann og tryggja að sú starfsemi sé fjármagnuð. Stöðugleiki má þá ekki vera til þess að við hindrum framþróun og skapandi lausnir og leitum nýrra tækifæra í breyttum heimi. Ég vil þá sérstaklega staldra aðeins við aldurshópinn 10–12 ára. Skýrslan leggur fram sértækt hópastarf fyrir þennan hóp í samstarfi við grunnskóla, félagsmiðstöðvar og miðstöðvar í 5 félagsmiðstöðum þar sem þörfin er mest og með foreldrasamstarf samhliða. Mér leikur þú forvitni á að vita hvernig við ætlum að mæla hvar þörfin er mest og helst myndi ég óska þess að allt starf til 10–12 ára verið eflt og styrkt með öllum mögulegum og ómögulegum leiðum. 10–12 ára aldurinn er mjög mótandi fyrir einstaklinginn og eru vísbendingar aukið einelti og ofbeldi í þessum hópi. Má þar nefna í samhengi við COVID-árin og skort á þjálfun í félags- og tilfinningafærni. Það er því mjög mikilvægt að við náum til þessa hóps, því ef við náum þessum hópi þá erum við að vinna fyrirfram vinnu sem skila sér margfalt í framhaldinu. Í skýrslunni er talað að nýta íþróttir sem forvarnavettvang og tryggja aðgengi að þátttöku allra hópa, en aftur hún bendir líka á aðgengi og kostnaður geti hindra börnin að taka þátt. Hér finnst mér gríðarlega mikilvægt að við hugsum í lausnum hvernig við getum stutt íþróttahreyfinguna í því að halda börnum og ungmennum sem lengst inn í skipulögðu íþróttastarfi, þó svo hugur þeirra leiti annað, til dæmis vegna aukins álags í skólanum eða aukinnar áherslu á afreksmiðað starf. Því stærsta forvarnasigrinum er náð þegar börn og ungmenni halda sér lengur í ákvæðu umhverfi, hafi tilgang og hafi hlutverk.
Skýrslan leggur til markvissa kynningu á jaðaríþróttum í samstarfi miðstöðva, frístundatengla og íþróttafélaga og ég tek heils hugar undir þetta. Það er nákvæmlega svona sem við lækkum þröskulda og náum til barna áður en þetta út. En ég ætla líka að segja þetta skýrt, þó að liður sé settur fram til sérstaka áherslu á drengi, þá verður framkvæmdin vera hönnuð þannig og nái til allra barna í viðkvæmri stöðu óháð kyni. Aðgengi að íþróttum og tómstundum á að vera brúin í þátttöku en ekki síun. Og þetta gerum við best í samvinnu. Með sameiginlegum markmiðum, skýrum boðleiðum og stöður í eftirfylgd. Við þurfum að tryggja að öll hafi raunverulegt aðgengi að jákvæðum og uppbyggilegum vettvangi og að lokum vil ég nefna það sem að mér finnst vera rauði þráðurinn í skýrslunni að víða vantir samhæfingu eða gagnasöfnum ofbeldisatvik, yfirsýn við þjónustu og úrræði, að við þurfum samræmt verklag, við þurfum samþættingu milli skóla, félagsmiðstöðva, miðstöðva og fleiri kerfa. Þegar börnin eru komin á 3. stigs þjónustu þá hafa forvarnirnar okkar brugðist. Þarna er lykillinn að sofna ekki á verðinum. Að við vitum hver ber ábyrgð, hvaða boðleiðir gilda, hvað er mælt og hvernig við fylgjum því eftir, svo foreldrar, börn og starfsfólk upplifa kerfið sé skýrt, faglegt en einnig að kerfið sé manneskjulegt. Við þurfum að taka þessa vinnu alvarlega sem mikilvægan part að stærra skrefi, að við verðum að halda inn á lofti þegar umræðan færist annað og við eigum að læra fortíðinni. Þegar við missum fókus þá borga börnin okkar verðið. Það sem skiptir börnin máli er ekki bara við samþykkjum skýrsluna núna, þó svo ég vona að við gerum það öll í dag, heldur að þau finni breytingu í daglegu lífi, í skólanum, í frístundinni og í hverfinu, að þau upplifi sig örugg, að þau finna þau tilheyri, viti hvert þau að leita, finna þau geti treyst á samfélagið og finni að við stöndum vaktina saman. Takk fyrir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Guðný María Ripa. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, í dag fjöllum við skýrslu stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna. Hópurinn leitaði víða við eftir gögnum, faglegri innsýn og samráði bæði innan og utan borgarkerfisins. Skýrslan byggir á sterkum grunni kortlagningar, greiningar og mati á raunverulegu stöðu í málaflokknum. Þessi mikilvæga stefnumótandi skýrsla og tillögur hennar eru settar fram með skýrum tímaramma, kostnaðaráætlunum, ábyrgðaraðilum og mælikvörðum sem gerir tillögurnar bæði raunhæfar og framkvæmanlegar. Reykjavíkurborg er stærsti vinnustaður landsins og sinnir fjölmörgum verkefnum með öflugu fagfólki og vaxandi samstarfi milli skóla, frístundastarfs, velferðarþjónustu, barnaverndar, lögreglu. Það eru styrkleikar sem vert er að undirstrika. En skýrslan dregur líka fram kerfisbundna veikleika sem við verðum að horfast í augu við. Skort á samhæfingu og yfirsýn yfir úrræði, ófullnægjandi gagnasöfnum ofbeldisatvik, skort á úrræðum á 3. stigs þjónustu og oft fylgja ofbeldisatvik ekki nægilega skjót og samræmd viðbrögð. Skortur á fjármagni, stöðugildum á miðstöðum í forvarnastarfi og nýjum verkefnum. Það sem veldur mér mestum áhyggjum er alls ekki skortur á vilja eða úrræðum, heldur hættan af því við bregðumst of seint við eða án þeirra festu sem þarf til að fylgja verkefnunum eftir og tryggja raunveruleg breytinga í sér stað. Stærsta áskorunin er því að færa okkur frá því að vera í viðbragðshlutverki að slökkva elda yfir í öflugra og markvissra forvarnastarf. Einmitt með það að leiðarljósi setur stýrihópurinn fram skýrar og forgangsraðar tillögur í 3 þjónustustigum. Forvarnir og snemmtaka íhlutun, viðbragð þegar vandi er komin upp og meðferð þegar mál eru orðin flókin og alvarleg. Eins er mikil áhersla lögð á leikskóla, grunnskóla, foreldrasamstarf og félags- og tilfinningafærni barna sem samræmist bæði rannsóknum og langtíma hagsmunum samfélagsins. Skýrslan byggir á og styður áfram samþættingu í gegnum farsæld barna, betri borg fyrir börn og sama gegn ofbeldi, þar sem er lögð áherslu á skýrar boðleiðir, hraðari viðbrögð og þverfaglegt samstarf. Þetta eru útfærðar tillögur sem er gott, en það þarf að fjármagna þær, forgangsraða og fylgja þeim eftir. Við vitum líka að samkvæmt skýrslunni að vandi ungmenna er orðinn flóknari og þróast hraðar en áður, börn með áfallasögu og í áhættuhegðun festast of lengi í kerfinu og skortur og úrræðum að 3. stigi ýtir undir að vandinn magnist í stað þess að minnka. Þetta er staðan og hún er alvarleg. Til þess að skýrsla verði raungerð telja við hér í borgarstjórn þurfum að axla það ábyrgð sem skýrslan kallar á. Það þýðir að við þurfum að taka
taka skýra og sameiginlega afstöðu til þess hvaða tillögur fara fyrst í framkvæmd, tryggja raunhæfa og stöðuga fjármögnun verkefnanna, jafnvel þó að kalli á forgangsröðun og annað bíði, sjá til þess að innleiðing tillagnanna verði samþætt við betri borg fyrir börn og farsældarlögin og tryggja reglulega eftirfylgni með stöðuskýrslum og mælanlegum árangri. Við þurfum ekki frekari greiningar, heldur pólitíska ákvörðun um forgangsröðun og fjármögnun og hvað við viljum setja fjármunina okkar í og hverju við erum reiðubúin að sleppa til að bregðast við að festu eða láta kerfið bregðast börnum og ungmennum enn á ný. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Skúli Helgason. Forseti, kæra borgarstjórn, ég vil fyrst og fremst koma hér upp til þess að þakka fyrir þessa vönduðu, mikilvægu og góðu vinnu stýrihópsins og þeirra sem að komu að henni. Ég tek undir megin sjónarhorn hópsins lykiláherslu á forvarnir sem þýðingarmesta atriði þegar við skoðum aðgerðir hins opinbera og hvað við getum gert til þess að stuðla betur að velferð barna og ungmenna í samfélaginu okkar. Það er eitt mjög mikilvægt sem hefur gerst á undanförnum árum og þýðingarmikið og það er að sviðin okkar eru farin að vinna betur saman í þessum málaflokki. Við þekkjum að stærsta breytingin var gerð undir lok síðasta kjörtímabils þegar við náðum að stilla saman strengi skóla- og frístundasviðs og velferðarsviðs og fagráðana og auka þannig samstarf þessara mikilvæga aðila varðandi stuðning við börn og ungmenni. Í kjölfarið að skömmu síðan komu farsældarlögin sem að líka voru mjög mikilvæg til þess að tengja saman í samfélaginu öllu aðila sem að vinna í málaflokknum með það að markmiði að bæta árangur, minnka tvíverknað, sílóhugsun og markviss vinnubrögð. Það eru fleiri skref sem verið að stíga í þessum efnum og eitt af mikilvægasta er einmitt þessi umgjörð forvarnarfulltrúa borgarinnar þar sem nákvæmlega verið að tengja saman þessa málaflokkaskóla og frístund, velferð og menningar og íþróttasvið og þar eru mörg tækifæri til nánara samstarfs forvarnir og aðgerðir til þess að draga úr áhættuhegðun barna og sérstaklega ungmenna. Það er gott að muna eftir þeirri vinnu sem var lögð nýlega í skýrslu hitthúsið en þar var einmitt lögð megin áhersla á forvarnarstarfið og mögulegt samræmingar hlutverk þess í þessum málaflokki í borgarkerfinu. Sabína Leskop hefur farið vel yfir tillögurnar sem að stýrihópurinn leggur fram og ekki þurfa að endurtaka það hér en ég vil sem formaður menningar og íþróttaráðs taka sérstaklega undir og fagna tillögunum markvissari kynning á jaðaríþróttum. Ég held að það skiptir mjög miklu máli að við tökum hraustlega til verka í þeim efnum og við vonumst eftir því að þau áform sem hafa verið það að gera toppstöðuna að miðstöð jaðaríþrótta nái fram að ganga. Styðjum það heilshugar. Samþykktum nýlega viljayfirlýsingu við Klifurfélagið að koma að leysa húsnæðisvanda þeirra og það er ein af þeim íþróttum sem er í hvað mestum vexti ef við skoðum iðkendatölu sem er mjög spennandi að sjá. Við eigum líka frábæra möguleika í okkar samfélagi varðandi það að efla almenningsíþróttir, vetraríþróttir, sérstaklega mikilvæga tillögur vetrargarðinn, uppbyggingu skíðasvæðina og svo framvegis sem við viljum og þurfum að standa diggan vörðum. Aðeins ef við tökum skref tilbaka og skoðum hvað hefur verið að gerast á undanförnum áratugum, þá er svona cirka aldarfjórðungur síðan að farið var í þetta stóra samstarf sem hefur síðan verið kallað íslenska forvarnarlíkanið. Borgin hafði mikilvægt frumkvæði að koma því á og þar voru allir aðilar að tengja sér saman, ríki, borg, önnur sveitarfélög, íþróttafélögin, félög barna og ungmennafélög og svo framvegis, félagsmiðstöðvageirinn og svo framvegis og það var sannarlega þörf á því að taka til hendinni því á þessum tíma í kringum aldamótin var neysla ungmenna á Íslandi á áfengi, tóbaki og kannabis eins og hæsta í Evrópu og 42% tíundubekkinga voru að drekka áfengi að minnsta kosti einu sinni í mánuði, 23% reykt og svo framvegis. Það tókst að minnka þessa neyslu stórkostlega mikið í raun og veru á tiltölulega fáum árum og
Þetta módel hvíldi á 3 lykilstoðum, gagnreyndri þekkingu, vinna í nærumhverfinu og skapa og viðhalda þéttri samvinnu á milli rannsóknaraðila, stefnumótenda og starfsfólk sem að vinna með börnum og ungmennum. Nú ég ekki að halda því fram að við séum komin á þann stað að við séum að nálgast þetta hættu ástand sem hér var fyrir aldamótin, en það eru samt svona vísbendingar sem við þurfum að hafa áhyggjur af og taka alvarlega. Og ég held að það styttist í það að við þurfum að fara í þétt samstarf á þessum nótum, mynda breiðfylkingu betri varnir utan börnin okkar og ungmennin. Við sjáum ákveðin hættumerki, vímuefnaneysla ungmenna að aukast, áhættuhegðun sömuleiðis og fylgifiskur hennar sem að aukinna neyslu meira ofbeldi eins og stýrihópurinn að takast á við. En við þurfum líka að grafa dýpra og grafast fyrir orsakir þessara þróunar og þar verðum við sérstaklega að horfa til andlegrar heilsu. Við erum með í okkar menntastefnu áherslu á heilbrigði og vanlíðan, þunglyndi, kvíði, félagslega einangrun, þetta eru allt þættir sem eru nátengdir áhættuhegðun og vímuefnaneyslu. Þannig að þetta eru þættir sem við þurfum að standa sérstakan vörðum á komandi mánuðum og misserum og þurfum að fá meiri athygli bæði hjá okkur í borgarkerfinu en reyndar líka á vettvangi ríkisins. Ég vil að lokum þakka stýrihópnum, forvarnarfulltrúa borgarinnar og öðrum sem að koma að þessari góðu vinnu fyrir vandaða og góða vinnu. Okkar verkefni hér í salnum verður að fylgja henni eftir fast á komandi mánuðum. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt. Næst á mælendaskrá borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég kem hér upp undir þessu máli ekki síst til þess að fagna því að þessi vinna henni nú lokið og hún komin í framhald. Það var lagt fyrir í borgarráði að vísa þessu inn til sviðanna til áframhaldandi vinnu. Og inn í þá vinnu ég með skilaboð. Mér líst gríðarlega vel á þessa skýrslu. Hún snýr að forvörnum, viðbragði og úrræðum og meðferðum og í verkefnum í rauninni. Megin skilaboð eru skipulagðar og samhæfðar aðgerðir. Snemmtæk í hlutun, félags- og tilfinningafærni, menningarfærni, fjölbreyttur mannauður og fleira. Ég verð að segja það að þessar tillögur eru stórfínar og ég styð þær heilshugar. Það hins vegar nokkrir hlutir sem að mér finnst mikilvægt að við drögum fram. Í borgarráði spurði ég sérstaklega út í samhæfingu og samvinnu og fékk þau skilaboð að svona fyrir lagi að betri borg fyrir börn yrði sá aðili. Ég get engan veginn, ég las skýrsluna aftur, ég las hana náttúrulega sannarlega þegar hún kom fyrir borgarráð, allar þessar 60 eitthvað síður sem að mér minnir að hún sé, og ég las hana aftur núna fyrir borgarstjórn í dag og ég get ekki séð að í þessari skýrslu sé dregið fram með skýrum hætti hver á að halda utan þetta verkefni. Mér finnst þetta gríðarlega mikilvægt verkefni, mitt hjarta slær með þessu verkefni. Og það ekki síst að því að ég tók þátt í nákvæmlega svona verkefni rétt fyrir aldamótin í þeirri umgjörð sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason var að fara yfir hérna áðan. En hvað gerðum við þá? Jú, þá vorum við með alveg skýran aðila sem hélt utan allt batterið. Það var kallað útideildin. Og auðvitað var hún síðan bara lögð niður þegar það þurfti ekki lengur á hana að halda. En útideildin var staðsett á ákveðnum stað, var þessi kónguló á milli sviða og milli allra þar sem við fórum í þetta verkefni. Og ég spyr, hvar útideildin í þessu? Það betri borg fyrir börn? Ef það þá það frábært. Það frábært verkefni, en það ekki skýrt. Við erum hérna að tala mjög margar góða tillögur. Sumar eru tímabundnar. Aðrar eru ráðning á fólki til þess að koma og vera inni í stundum til skemmri tíma, stundum til lengri tíma. Við erum hérna með tillögur sem að ég veit að við getum treyst og við gerum samningum eins og stuðning við hinsegin félagsmiðstöð. Það einfalt að halda utan það, en það fullt af verkefnum hérna sem mikilvægt
að verði samhæft og verði haldið vel utanum og verði rapporterað inn til borgarfulltrúa það hvernig gengur, hvernig staðan. Þetta eru verkefni eins og Strákar spjalla, þetta eru verkefni eins og með jaðaríþróttir eins og borgarfulltrúin kom inn á, þetta eru verkefni eins og förunyti barna og uppeldisnámskeiðið, menningarmiðlarar, það eru 4 stöðugildi, hvernig á að halda utan það. Sumarstörf finnst mér nú kannski frekar einfalt að halda utan því það tengjum við náttúrulega bara við vinnuskólan. Nú við erum að leggja hér til hópastarfa á miðstigi og fleira. Þetta er kostnaður upp á 251 milljón. Sumt af þessu einskiptis, annað af þessu tímabundin kostnaður, en þetta eru 251 milljón sem þetta kostar. Og ef við ætlum að fjárfesta í þessu, þá verðum við að vita nákvæmlega hvernig verkefni gengur. Við verðum að geta fylgst með, stutt við það og tengt þetta alltaf inn á öll þessi svið og undirdeildir og skrifstofur eins og þarf hverju sinni. Ég geri líka fastlega ráð fyrir því að þegar svona verkefni fer á stað, að þá á það til að breytast. Við þekkjum það best í þessum sal, við byrjum á okkur og við sjáum bara alls ekki fyrir endan á því hvernig svona mál þróast. Við áttum ekki von á því hér fyrir nokkrum árum síðan að við værum með stórkostleg verkefni sem snýra börnum á flótta. Við áttum bara alls ekki von á því. Við áttum heldur ekki von á því og vorum í skemmtilegri afneitun hérna allt samfélagið þegar kom að heimsfaraldri. Við höfum tilhneigingu til þess að vera í afneitun fyrir því einhvern veginn sem við sjáum ekki fyrir. Og þess vegna vitum við ekkert alveg nákvæmlega hvernig þetta verkefni fer. Núna erum við með ákveðna stöðu skýrslu. Við erum með ákveðna stöðu töku skulum við segja. Við vitum hvernig hún í dag. En hvernig þróast hún? Forvarnir barna og ungmenna hafa tilhneigingu til þess að hreyfa sig. Og hver á að halda utan um þetta? Þannig mér finnst gríðarlega mikilvægt núna, það verið að senda þetta verkefni út á sviðin, það náttúrulega sannarlega fullt af þessum verkefnum eru innan ramma sviðana, önnur ekki, 251 milljón hálfur milljarður og ef við ætlum að halda þessu áfram, þá þetta svolítið mikill peningur, við verðum að vita nákvæmlega í hvað hann á að fara og við vitum það núna í þessu, en það getur þróast og það eðlilegt að það gerist, við þurfum að hafa sveigjanleika fyrir því inn í þessu kerfi. Þannig að mín spurning hún snýr að þessu. Hver á nákvæmlega að halda utan um þetta? Getum við þá ekki búið til þá einingu og gefið henni þann styrk og þann strúktúr sem hún þarf til þess að stýra þessu? Og þetta svona, ég er með fullt af allskis náttúrulega einhverjum pælingum sem snýr hvernig pössum við upp á samhæfingu milli hverfan okkar þannig að við séum það sé heilbrigt og gott og svo framvegis ég gerir ráð fyrir því að þessu verði svarað í þeirri vinnu sem núna að vinna. En stóru skilaboðin mín hér í dag þetta eru frábær verkefni, þetta góð skýrsla, þetta stórfín stöðutaka, hún kostar hálfan milljarð, ætlum við ekki að halda vel utan um þetta, búa til strúktúr og umgjörð í kringum það með fjárhagslegt bolmagn og mandat til þess að stýra þessum verkefnum, til þess að hreyfa við sviðunum sem hafa tilhneigingu eins og við öll til þess að stinga höfðin í sandinn, ætlum við ekki að gera það. Og af hverju það ekki partur af þessu núna? Mér finnst bara mikilvægt að við svörum því og ef við svörum því að þau skilaboð komist þá skýrt inn í framhaldsvinnuna sem núna við stöndum frammi fyrir og verði partur að loka tillögunni sem kemur sá hingað inn. Annars segi ég bara við stýrihópinn, kærar þakkir fyrir góða vinnu. Ég heyri það að þetta var bæði gagnlegt og fróðlegt og ég heyri hvað þau eru stolt af vinnunni. Til hamingju með það. Ég hlakka til framhaldsins og hlakka til að sjá hvernig þetta mun síðan lanserast þegar að því kemur afsakið fyrir slettuna, kæri forseti, en þetta svo alþjóðlegur borgarfulltrúi sem hér við verðum að tengja ykkur einstakarsinnum við Evrópu, þannig ég gera það með þessum hætti. Takk fyrir. Borgarfulltrúin hefur lokið við mál sitt, einn hefur óskað eftir því að fara í andsvar, það borgarfulltrúin Sabine Lefskov. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúa Þórdísi Þórhallsdóttur fyrir mjög góða greiningu og stuðning við þessar aðgerðir og skýrslu og vinnu hópsins. Þetta mjög fín ábending sem hún kemur með varandi samhæfingu. Við erum svona aðeins ávarpa þarna varandi að við erum að horfa til vinnu sem hefur farið fram til saman gegn ofbeldi,
teiminu, en þetta fer náttúrulega eins og hérna kemur hér fram svo sannarlega í samráð milli sviðanna. Ég myndi líka líta til hérna forvarnafulltrúans varðandi utanumhald, en þetta er bara mjög fín ábending að hérna skýra það í áframhaldandi vinnu og annar ábending eða hérna sem ég myndi líta til þetta bráða viðbragðsteymi sem hérna í uppbyggingu einmitt núna milli sveitafélaga í höfuðborgarsvæðisins. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, gott að heyra, en kannski kom það einmitt fram í máli borgarfulltrúa Sabínu Leskopf núna að það nefnilega nokkri póstar sem við höfum og það pínu ruglingslegt fyrir okkur sem erum ekki alveg á kafi í þessum málum. Ég get nefnilega ekki séð samhæfinguna í þessum nokkrum póstum, þess vegna kalla ég svona skýrt eftir einhverju einingu og sannarlega allir eiga að vera það sem eiga að vera þar. Ég er algjörlega á því og ég er ekki að biðja eitthvað hús eða eitthvað fasteign, heldur ég að biðja skipulag og strúktúr og mandat ekki síst, en bara kærar þakkir. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að svara andsvari, veita andsvari sinni. Ekki hafa fleiri óska eftir að taka til máls í þessari umræðu. Nei, ekki óska. Já, og þá, forseti biðst afsökunar því það var ekki borist til forseta, en næst á mælendaskrá þá borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Ég tek hér til máls undir fyrsta lið. Eitt af mikilvægasta sem að hvert samfélag getur gert er að vernda börnin sín. Það eru okkar skylda, börn eiga rétt á vernd og að lifa lífi án ofbeldis. Við settum þessa vinnu af stað. Bæði var vinnan sú að taka saman allt það sem er verið að gera til þess að koma í veg fyrir ofbeldi eða bregðast við ofbeldi meðal barna og ungmenna, og hins vegar að koma með tillögur að nýjum aðgerðum eða skerpa á þeim aðgerðum sem þegar eru til staðar. Mér langar að hrósa stýrihópnum fyrir rösklega unnið starf og sérstaklega borgarfulltrúanum Sabínu Leskopf sem er formaður stýrihópsins. Hún er búin að fylgja þessu mjög vel eftir ásamt því starfsfólki sem þarna hefur starfað með hópnum. Það eru svona aðgerðir tengjast öllum sviðum, öllum heimilum og allri starfsemi borgarinnar, má í rauninni segja. Við þurfum alls staðar að vera með hugann á því að vernda börn og koma í veg fyrir að börn verði fyrir ofbeldi, bregðast rétt við ef að börn verða fyrir ofbeldi og reyna að gera allt til þess að koma í veg fyrir að það endurtaki sig. Við erum auðvitað að vinna þessi á mörgum, velferðarsvið, skóla- og frístundasvið, menningar- og íþróttasvið, og þau hafa unnið þétt saman á vettvangi betri borgar fyrir börn og í rauninni þéttar og þéttar eftir því sem að líður á, því að þetta er verkefni sem við settum á stað hér í borginni vegna þess að við sáum að það var þörf á samræmingu. Það var þörf á því að taka betur utanum bæði fyrstu viðbrögðin en líka að fylgja börnum áfram upp í annars eða þriðja stigs þjónustu. Ég var þá formaður velferðarráðs og Skúli Helgason formaður skóla- og frístundaráðs og við einsettum okkur þetta og erum mjög stolt af því að hafa náð þeim árangri því þetta skiptir okkur gríðarlegu máli og ég held að sviðin gætu ekki hugsað sér að vinna núna án þess að vera í þessari samþættingu starfa inn á miðstöðum borgarinnar. Hér erum við líka, eftir því sem að liðið hefur menningar- og íþróttasvið komið þéttar inn á þetta samstarf og skóla- og frístundasvið hefur flutt starfsfólkið sitt inn á miðstöðarnar einmitt til þess að vera á staðnum, til að vera inn í hverfunum, til að þekkja fólkið, til að þekkja skólana og samþætta þessar aðgerðir við í rauninni þær aðgerðir sem að mögulega líka, það þjónustu sem mögulega á við hverja fjölskyldu. Því að börn eru auðvitað ekki eilönd og þau tilheyra fjölskyldum og við höfum séð það oft að þau börn sem eru að lenda eða þurfa sérstaklega þjónustu eiga oft, málin þeirra hafa oft tengst einhverjum barnaverndarmálum eða slíkt og það er mjög mikilvægt að þetta sé allt saman samtvinnað án þess að við séum að einhvern nátt að setja einhverja miðlæga stjórnun yfir þetta allt saman.
Ég held að þetta séu góðar tillögur og ég held að sé mikils virði að senda þær áfram til vinnslu. Það eru hluti af þeim fjármagnaðar í fjárhagsáætlun þessa árs, hluti af þeim ekki. Við þurfum auðvitað að forgangsraða og við erum auðvitað líka að vinna tillögur varðandi hvernig við ætlum að auka öryggi á leikskólum og við höfum verið að skoða í rauninni öryggi barna og farsæld barna út frá öllum hliðum. Þannig að þessar tillögur fara eflaust inn í slíka innleiðingaráætlun sem ég á vona á frá skóla- og frístundasviði, velferðarsviði og menningar- og íþróttasviði fljótlega á nýju ári. Margt af þessu fer bara í framkvæmd og þarf ekkert að skoðast frekar, þar sem að þær eru bara praktískar og góðar tillögur. Ég var hér með í borgarráði tillögu að vísa tillögunum til stýrihóps forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi, að vísa þeim tillögum með eftirfarandi hætti til meðferðar hjá ráðunum. Þannig að þið fáið þær þangað og getið þá forgangsraðað inn í fagráðum og reynda að skoða hvernig þessar tillögur passa við það sem fyrir í gangi. Það þá tillaga númer 11, 12, 13b, 13c, 13d, 14, 17, 18, 21 sem mittir 10-12 ára starfi sem að borgarfulltrúi Helga Þórðardóttir kom sérstaklega inn á, 2-3 og 2-4 og það eru tillögur sem við vísum þá til skóla- og frístundaráðs sem að verður þá fara þá í frekari meðferð þar inni. Tillögur 1-3a og 1-5b og 1-6a, 1-6, 2-2 og 3 eru vísað til velferðarráðs til frekari greiningar og meðferðar og síðan tillaga 1-5a vísa til mannauðs- og starfsumhverfissviðs til frekari meðferðar. Við gerum ráð fyrir að sviðin hafi með sér samráð og rétt eins og borgarfulltrúin Sabine Leskop kom inn á þann, þá höfum við dálítið horft til þess hvernig við höfum skipulagt saman gegn ofbeldi vinnuna. Þar höfum við verið með stýrihóp sem að samanstendur af mismunandi ábyrgðaraðilum. Í því tilfelli það velferðarsvið og mannréttindaskrifstofan og lögreglan og heilsugæslan og kvennaathvarfið hittast reglulega, hálfsmánaðarlega, mánaðarlega eftir því sem þarf og fara beint í verkefnin. Mér finnst ekki ólíklegt að sviðin komi sér upp slíku verklagi með þetta, þar sem að þetta ákveðið forgangsverkefni og þetta fari þá inn í það svona skipulag sem að tilheyrir Betri borg fyrir börn sem við erum með í gangi. Mér langar bara að tala fyrir þessari málsmeðferðartillögu því ég held hún sé mikilvæg, ég held þessi mikilvægt að fagráðin fái þetta til meðferðar þannig að þau séu ekki líka kannski að vinna eitthvað annað. Það hefur stundum brunnið við í Reykjavík að það séu margir að vinna svipaðar tillögur. Hins vegar finnst mér það eðlilegt að þetta eru auðvitað aðkallandi mál og skiptir okkur miklu máli að það sé brugðist við og komi í veg fyrir ofbeldi og það sé fumlaus viðbrögð ef ofbeldi kemur upp. Við höfum auðvitað unnið þess á vettvangi samtaka sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu með þessu viðbragðsteymi. Unglingakvíslurum eins og var verið að kalla þau daginn. Við erum auðvitað með flotann og við erum að styrkja vinnuna okkar inn í grunnskólunum, inn í leikskólunum og horfa á hvernig við getum betur þá hort kannski á framhaldsskólaaldurinn, sérstaklega þau sem ekki eru í framhaldsskóla. Því það eru auðvitað hópur sem að kannski stundum týnist smá í samfélaginu og við þurfum að passa að það gerist ekki. Að öðru leyti bara vil ég þakka fyrir þessa frábæru vinnu og þakka öllu því frábæra starfsfólki sem að vinna heilum hug og hörðum höndum að því að koma bara vinna heill og jöfnuði meðal barna og ungmenna í borginni. Það eru svo ótrúlega margir og þetta er í rauninni stærsta verkefni borgarinnar eru auðvitað að styðja við fjölskyldur og börn og það er alveg sama hvort það er á velferðarsviði, inn í barnaverndinni, ef það er inn í íþróttunum, skólunum, frístundinni, leikskólunum, þetta er allt saman einhvern veginn, það er allir að vinna heilsugur að því að koma í veg fyrir ofbeldi og stuðla heill barna og farsæld og auðvitað jafna tækifæri þeirra til þess að eiga gott líf og draumar þeirra geti ræst. Með þessu erum við að setja þetta svolítið í fókus og setja þetta áfram til vinnu og ég hef mikla væntingar til þess að þessar tillögur eftir að skila miklum árangri. Það auðvitað vantar ennþá þriðastigs úrræði og það vantar ýmislegt sem að ríkið hefði þurft að vera að gera betur. Nú segir ríkisstjórnin að hún sé að gera það
og við munum íta eftir því, en við munum líka á sama tíma passa okkur að við séum að gera betur. Og ég finn mikinn áhuga og þakka fyrir samhljóm þér það í borgarstjórn. Borgarstjóri hefur lokið við mál sitt, næst á einn hefur óskrift að veita andsvar. Það borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, takk fyrir það. Mig langar að spyrja borgarstjóra að því að þá fari ég yfir málsmeðferðina. Það ekki rétt skil hjá mér að sviðin eiga í rauninni að skila tilbaka? Ég að skilja þannig að nú sé þetta bara farið til sviðana og sé farið, eða kemur þetta aftur til okkar sem þá verkefni? Ég nú að vísa í kannski þessa samþættingu og stjórnun á þessu miðlægt eða einhvern veginn frá einhverjum miðlægum punkti innan sviðana. Þetta, ég vona að ég skiljist, eru tillögurnar að fara að koma tilbaka, einhver svörun á því hvernig sviðin sjá þetta gerast, eða þetta bara farið út og kemur ekki aftur til umræðu? Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar og svarað andsvari borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum að afgreiða þessar tillögur og vísa til ráðana, ekki sviðana. Þannig að ráðin, pólitísku ráðin, þið sem sitji í fagráðunum, takið þessar tillögur til meðferðar og skoðið með ykkar sviðstjórum og sviðum í rauninni hvernig þessi verkefni verður best forgangsraðað. Það líka að tala það að sviðin hafi samráð sín á milli og við aðra viðeigandi aðila eftir því sem er þörf og að við munum taka til þess og eins að fjármögnunin sé þá takið með að fjárhagsáætlun viðkomandi siða hverju sinni, að því gerir ráð fyrir að þarna þurfum við að forgangsraða. Við erum ekki að fara að taka þetta sem heild aftur tilbaka til umræðu hér, við erum að vísa þessum tillögum áfram í vinnu. En við munum sannlega fylgjast með og fá inn í borgarráð til dæmis núna fljótlega á nýju ári ákveðna innleiðingaráætlun á hluta þessum tillögum og hluta þeim tillögum sem að lagðar voru fram í borgarráði og samþykktar í skólafrýmsluráði ekki fyrir svo löngu síðan varðandi ofbeldi gegn börnum í leikskólum. Þannig að þetta samþættist og kemur ákveðin innleiðingaráætlun sem mun koma þar. Ég bara hvet ykkur sem eru í fagráðunum til þess að láta þetta til ykkar taka, tryggja að þetta verði innleitt og tryggja að við finnum þessu farveg. Ég held að það sé betra heldur en að borgarstjórn búi til enn eitt lagið. Því að stundum hafa komið tillögur og við búum til nýtt lag en gleymum að horfa á það sem fyrir og ég upplifi að það mikill áhuga hjá sviðstjórum og sviðum og það mikil vinna í gangi eins og kemur fram í samantektinni og ég vona að þetta sé besta málsmeðferðin sem í boði hér. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Já, forseti, það var kannski svolítið þetta sem að ég óttaðist. Ég ekki að leggja til neitt eitthvað auka lag, borgarstjóri, heldur ég fyrst og síðast að spyrja, hver að fara að stýra þessu? Hver ábyrgur þegar eftir einhverja mánuði við spyrjum hvernig gengur? Við erum að fara að setja greinilega 251 milljón í þetta. Hver ábyrgur fyrir þessu? Hver ábyrgur fyrir skýrslunni tilbaka til borgarstjórnar eða borgarráðsins í fagráðin? Það gert það bara í hverju fagráði fyrir sig? Ég hef bara verið að ráðgera því að svona margar tillögur, nú ég að reyna að leita að orðinu, þynnist út á sviðunum, gleymist í atinu sem þar á hverjum tíma. Og ég bara kalla verulega eftir því að við finnum einhvern veginn leið til að gera eitthvert fyrirbæri, sameiginlegt fyrirbæri eins og borg fyrir börn eða eitthvað, ábyrgt fyrir því að stýra öllum þessum tillögum á þessu verkefni. Þannig að ég að skilja rétt að það ekki á teikniborðinu. Borgarfulltrúinn hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari öðru sinni borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Það að finna þessi farveg og finna réttan stýri, forseti, ágæta borgarstjórn, það að finna þessi farveg auðvitað eitt af verkefnum og það eitt af verkefnum að finna því þannig við getum fylgst eftir. Það var ekki ákall eftir því hjá ráðum og sviðum að við kemum enn eina aðgerðaáætlunina sem einhvern veginn kannski ekki alltaf kannski besta leiðin. Af því að margt af þessu hafði verið í undirbúningi, margt annað var eitthvað sem fólk langaði að gera, sumt af þessu kannski þarf ekki að gerast strax,
annað þarf að gerast strax. Ég held að það sé gott fyrir okkur að setja þetta núna í rýni hjá fagráðunum. Það voru auðvitað 3 borgarfulltrúar í þessum hópi en fagráðun þar eru fleiri. Mér finnst líklegt að eina niðurstaðan með þessu verði einhvers konar stýrihópur með svipuðu sniði og við hefum séð með ofbeldi á heimilum. Betri borg fyrir börn hefur auðvitað svona megin hlutverks flest verkefnin eru þar inni og hann yrði líklega þar á vettvangi þeirra. Mér finnst það gott að fagráðin og sviðsstjórarnir fái það pínu í sína hendur, hvernig þeim finnst það best komast til skila eða ná bestum árangri. Borgarstjóri hefur lokið við að svara andsvar öðru sinni og telst á andsvörum undir þessar ræðu lokið. Næst á mælendaskrá og lýkur umræðinni borgarfulltrúin Sabine Leskov. Forseti, ég þakka fyrir góða umræður og stuðning við þessar tillögur og þessa skýrslu og bara mjög gott þetta samtal sem átti sér stað núna milli borgarstjórans og borgarfulltrúa Þórdísar Lóu Þórhallsdóttur framhaldi, bara þakka fyrir það. Forseti, jú, við sjáum ofbeldi í samfélaginu, við sjáum ofbeldi meðal barna og ungmenna og hvert atvik of mikið. Stóru málin vekja okkur að sjálfsögðu mikið til umhugsunar en hvert atvik, hvort það sé slagsmál, einelti eða bara hatursorðræða getur skipt miklu máli hér fyrir einstaklinga. Við þurfum að styrkja börnin bæði í siglu, þetta svona eina af mínum nýja uppáhaldsorðum, en líka að treysta okkur fyrir hlutum sem að gerast. Við þurfum traust foreldra til að vinna með allra fjölskyldu ef upp kemur ofbeldi eða barn sé í áhættuhópi. Við þurfum að vinna saman þvert á sviðin og víðar. Við höfum lært þetta í gegnum betri borg fyrir börn og ekki síst í gegnum saman gegn ofbeldi, verkefni sem borgarstjórinn Heiða Björk Hilmisdóttir átti mjög stóran þátt að koma í gang og gjörbylti samstarf innan og utan borgarinnar í málefnum heimilisofbeldi og fagnar nú 10 ára afmæli, þannig að kem boð á málþing þann 15. janúar til skila hér. En við gerum þetta best, þessar forvarnir, þessi vinna gegn ofbeldi meðal barna og unglinga með því að auka fræðslu, auka snemmtæka íhlutun og þróa úrræði sem mæta fjölbreyttum þörfum. Við þurfum að efla kynfræðslu, fræðslu ofbeldi og verndandi þættir. Og þar er ég að tala bæði börn og foreldra. Við þurfum að styrkja félags- og tilfinningafærni og helst snemma á lífsleiðinni. Okkar þjónustu og okkar úrræði þurfa að ná til barna í áhættuhópum sem ég hef farið svolítið yfir hér, en líka ungmenna utan skóla. Við þurfum að leggja áherslu á barnvæna og áfallamiðaða nálgun. Við þurfum að nýta fjölbreyttan mannauð og menningarnæmni til að styrkja tengingu við ólíka hópa og hafa virka fyrirmyndir og tengiliði líka af erlendum uppruna. Við þurfum að vinna saman milli kerfa, við þurfum að samþætta þjónustu til að tryggja samfellu og skýra ferlir, en virk þátttaka foreldra og samfélagsins eykur traust og árangur hér. Og þótt við verum öll ótrúlega þreytt stundum að tala aftur og aftur COVID, þá var þetta rosalega mikið breyting í foreldrastarfinu og virkni foreldra og það tekur mikið mikla vinnu að koma þessu í gang aftur. Við þurfum gagnadrifin stefnumótun og nýsköpun, við þurfum aukin virkni og aðgengi að jákvæðum vettvangi eins og íþróttum og félagsmiðstöðum og við styðjum heildræna nálgun í forvörnum. Við skulum ekki, og við gerum það ekki í þessari vinnu, og ég er mjög stolt af okkar starfsfólki og mínu samstarfsfólki hér. Við vorum ekki að falla í þessi gryfju að benda á ákveðin hópar, benda á bara samfélagsmeðla, bara á foreldra, bara á fjölmenningarlegt samfélag sem væri einn versta birtingarmynd af vítaringi ofbeldis. Og mér verður alltaf minnistætt, einmitt þegar svona umræða kom upp í hópnum hverjum þetta að kenna allt saman og hvort við gætum ekki fundið einhvern sökudólk.
þá sagði einn af okkar frábæra starfsmönnum: þetta eru bara börn sem líður illa. Þetta eru bara börn sem líður illa. Þessi börn eru okkar ábyrgð og við þurfum að styðja þau og fjölskyldu þeirra. Forseti, við vísum þessum tillögum núna áfram til ráðanna eins og borgarstjórn flutti hér, en í þessari skýrslu eru verkfærin og ábendingar sem ég er viss að muni nýtast áfram. Takk. Borgarfulltrúinn hefur lokið við mál sitt, ekki á fleiri ósk eftir því að tjá sig undir þessum dagskrárlið og því göngum við til atkvæðagreiðslu lið 1 á útsendu dagskrá og nú vantar fólk í salinn. Við borgarfulltrúa að koma í salinn. Erum við að fara að staðfesta þessa vísu? Já, það er að samþykkja liðin. Dagskrárliðin. Og þá er salurinn full mannaður og við göngum til atkvæðagreiðslu forvarnir og aðgerðir gegn ofbeldi barna og ungmenna samanber 10. lið fundargerðir borgarráðs frá 27. nóvember. Fyrsta lið á útsendri dagskrá þeir sem eru samþykkir þeirri tillögu vinsamlegast gefið þess merki. Og það er samþykkt með öllum greiddum atkvæðum borgarstjórnar. Og þá göngum við til lið nr. 2 á útsendu dagskrá. Það er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá deiliskipulagstillögu við Suðurlandsbraut og fyrst til að taka til máls er borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég mæli hér fyrir tillögu okkar sjálfstæðismanna að fyrirliggjandi deiliskipulagstillaga fyrir Suðurlandsbraut verði endurhugsuð frá grunni. Nú forsaga málsins er sú að í síðastliðinni viku þá fengum við inn í umhverfis- og skipulagsráð deiliskipulagstillögu vegna Suðurlandsbrautar. Nú þar er gert ráð fyrir því að 2 akreinar verði teknar af almennri umferð og lagðar undir borgarlínu og sömuleiðis að stór hluti bílastæða við fyrirtækin að Suðurlandsbraut verði fjarlægð. Við sáum að þessu auðvitað margvíslegar prýðilega fallegar myndir en óttumst hins vegar og höfum rökstuddan grun að þetta fyrirkomulag muni valda miklu uppnámi í umferðinni í Reykjavík. Ég vil taka það alveg sérstaklega fram að við sjálfstæðismenn styðjum auðvitað sérakreinar fyrir almenningssamgöngur og teljum okkur raunar vera svona ákveðna frumkvöðla í þeim efnum og þeim hafi verið komið á víða borgina í okkar tíð. Við styðjum sérakreinar fyrir almenningssamgöngur, við styðjum tíðari ferðir, við styðjum betri biðskýli og við vitum að þetta eru auðvitað undirliggjandi markmið borgarlínu á einhverju leyti, en við styðjum hins vegar ekki að farið sé í þessa vegferð með þeim hætti að þrengt sé að annarri umferð. Mér hefur þótt mjög sérkennilegt að taka mál eins og betri almenningssamgöngur sem langflest fólk er bara sammála alveg þverpólitískt. Ég hef ekki hitt þann sem er á móti því að við fjölgum séragreinum eða við bætum tíðni ferða eða bætum biðskilin eða eitthvað slíkt. En þannig að mér hefur þótt að vera í rauninni pólitískt afrek í sjálfu sér að gera það sjálfsagða mál að svo miklu deiluefni. En það er auðvitað útfærslan sem allt þetta hangir á. Og nú hefur verið sýnt á spilin hvað það varðar og við sjáum hvernig útfæra á Suðurlandsbrautina þar sem þrengja á verulega að umferðinni og þrengja á að fyrirtækjunum við Suðurlandsbraut sömuleiðis og það er þetta sem veldur þessari miklu óánægju með þetta kerfi sem hér er boðað.
Þannig að við viljum auðvitað eitt fararmáti vegi ekki að öðrum. Við teljum okkur geta stórbætt hér almenningssamgöngur í borginni án þess að þrengja að almennri umferð og það og hefur verið okkar upplegg. Við viljum bæta umferðina fyrir þá sem eru akandi, við viljum stórbæta hér almenningssamgöngur, við viljum fara í kröftugu uppbyggingu hjólreiðastíga áfram og við viljum tryggja öruggt og gott umhverfi fyrir gangandi. Og við trúum því að það sé hægt að skipuleggja alla þessa fararmáta í góðri sátt. Nú, atvinnurekendur í Suðurlandsbraut þeir hafa stigið fram og lýst mikilli óánægju með fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu sem var einmitt samþykkt af meirihlutanum í skipulagsráði í síðustu viku með mótatkvæðum minnihlutans. Nú, þar lýsa þeir áhyggjum á því að það verði skert aðgengi að þeirra fyrirtækjum, bílastæði verði fjarlægð í stórum stíl og ekki sé enn búið að leysa úr því með hvaða hætti ökutæki geta beygt inn að fyrirtækjunum sem þarna starfa. Og við þurfum auðvitað að hafa í huga að þetta veldur auðvitað verulega getur valdið verulega uppnámi í rekstri þessara fyrirtækja. Við sjáum að borgin hefur nú þegar komið fyrirtækjarekstri í uppnám víða borgina. Við sjáum hvernig fyrirtæki hafa verið hrakin af Ártúnshöfðunum, fyrirtæki hafa verið hrakin úr Vogunum, í þágu Vogabyggðar, fyrirtæki eru nú hrakin úr Skeifunni. Einhvers staðar þurfa fyrirtækin að fá að vera hér í Reykjavík og það þarf að hlusta á þeirra sjónarmið og þeirra þarfir þegar kemur að þeirra rekstri. Talandi bílastæði að þá svona svolítið á reiki hvað á að fjarlægja stórt hlutfall bílastæða þarna af svæðinu en ef við skoðum bara bílastæðatölur að þá liggur fyrir að það á að fjarlægja öll bílastæði sem eru í borgarlandi, þau eru 204 og helming bílastæða innan lóðana, þau eru 424. Þannig að það að fara 416 stæði eða 66%, hátt í 70% stæðana með þessi gögn sem við höfum undir höndum. Þannig að það sem við sjálfstæðismenn köllum auðvitað bara eftir að þetta skipulag verði endurhugsað, að það verði sest aftur niður að teikniborðinu og það verði leitað annarra leiða til að koma þessum séragreinum fyrir og við leggjum til að það verði skoðað að þeim verði komið fyrir norðan megin við Suðurlandsbrautina. Það gerum við vegna þess að við styðjum fjölbreytta fararmáta, við styðjum frelsi og val og við teljum að besta leiðin til að bæta hér almenningssamgöngur og ná þverpólitískri sátt það ekki bara í þessum sal, heldur í borginni allri, sé að útfæra það með þeim hætti að einn fararmáti vegi ekki að öðrum. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur þá til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, borgarstjórn og forseti, það rétt sem kom fram hjá borgarfulltrúnum að í síðustu viku afgreiddi umhverfis- og skipulagsráð tillögu að deiliskipulagi fyrir fyrstu lotu borgarlínu við hina flottu götu Suðurlandsbraut eða gata sem að gæti verið svo flott. Að mínum viti og að okkar viti sem að samþykktum þetta tillaga framtíðina, tillaga framtíð Reykjavíkur. Við erum smá saman að hverfa frá tillögu eða frá skipulagi þessum að gríðarleg flæmi á jafnvel mjög góðum stöðum í miðlægri Reykjavík, til dæmis við Laugardalinn, fara undir bílastæði. Og það auðvitað þannig, og það ekki orðlengja það, að borgin að breytast mjög hratt þessi misserin. Upprísin mikil byggð við hinn nýja Vogabyggð og 20.000 manna byggð að rísa í Ártúnshöfða og við Sævarhöfða. Allt þetta fólk mun eiga þess kost að nota hraðvirkar almenningssamgöngur þegar borgarlínan kemur. Og hérna mjög margir þeirra munu nýta sér það. Þannig að þessi leið sem Suðurlandsbrautin og þarna austur fyrir Elliðaárnar þegar og mun verða alveg gríðarlega mikilvæg. Og þannig að tímarnir að breytast og við erum að snúa við, eða reyna og erum að snúa við þessu mikla olíuskipi sem hinn stóri bílafloti til þess að auka ráðrúm og svigrúm fyrir annars konar ferðamáta. Og það eitthvað að breytast. Það voru fréttir sem ég sá bara í morgun að
ferðum í strætó að fjölga mjög mikið og það hangir örugglega við það að tíðni strætóferða var aukin verulega. Og það hefur jú verið þannig undanfarin 50 ár að strætóferðum fækkaði verulega, það fækkaði verulega sérstaklega áranum 1960 til 90. Það var einfaldlega engin pólitískur metnaður til að halda uppi öflugum almenningssamgöngum og boðaður var einhvern veginn út með strætó og leið þá fótgangandi vegfarendur auðvitað því að strætónotendur eru fótgangandi vegfarendur einhverju leyti, út með strætó, inn með einkabílinn. Og síðan þá hafa strætófarþegar í Reykjavík verið jaðarsettir. Og ég veit ekki að það gert, en þú veist, þetta var alveg ágætt ræða á hófsöm og svona hjá sem við heyrum hér áðan, en ég get ekki annað gert, eða get ekki annað en hugsað að þessi jaðarsetning heldur áfram í tillögu Sjálfstæðisflokksins að færa brautir fyrir borgarlínuna norður fyrir Suðurlandsbraut og þá taka 13 til 15 metra af græna svæðinu við Suðurlandsbrautuna, fyrir norðan Suðurlandsbrautina. Farþegar borgarlínu verða örugglega margir þegar öll þessi byggðir risin sem nú að rísa og margir munu þeir vera sem vilja versla þarna eða vinna þarna í flottu húsaröðinu við Suðurlandsbrautina. Og hvað felur þessi tillaga í sér sem hér stungið upp á? Jú, það verða ekki aðeins 4 akreinar, bílaakreinar sem gangandi farþegar þurfa að ganga eftir, gangandi vegfarendur sem að koma úr Laugardalnum eða komi á borgarlínunni, heldur þeir þurfa til að byrja með fara yfir 2 akreinar borgarlínunar, síðan 4 akreinar bílaakreinar og koma þá inn á risastór bílastæðasvæði þar sem eina 3 eða 4 bílastæðaraðir með inngötum á milli. Þetta fyrirkomulag er raun algjört helvíti fyrir fótgangandi vegfarendur. Og þessi tillaga mun gera það verkum að það skapast óvætt fljót milli Laugardalsins og segjum þeirra íbúa sem að búa í Múlum og Háteigshverfi. En unglingar í þeim hverfum sækja mikið í Laugardalinn. Þannig að þetta þessi hluti tillögunnar afleitur. Og ég bara spyr hvernig þetta sýna svona mikið skeytingarleysi, hvernig þetta vera haldin svona mikill í bílablindu. Bíllinn alltaf miðjusettur, fótgangandi vegfarendur, farþegar í strætó, alltaf jaðarsettir. Þetta tillaga að jaðarsetja borgarlínu, jaðarsetja fótgangandi vegfarendur og ekkert annað sko. Þannig að, já ég bara því að hinn klári og glæsilegi oddviti Sjálfstæðisflokksins, ég skil ekki að hann fatt ekki að þetta algjörlega vonlaust, gjörsamlega vonlaust, fylgur enga framtíðarsýn. Og Suðurlandsbraut getur orðið mjög flott borgargata sem að notuð af öllum ferðamátum og þannig verða í framtíðinni. Ég bendi á þarna í næsta nágrenni eru að rísa 440 íbúðir á Orkureitnum, 230 íbúðir á Grensásvegi 1, 200 íbúðir á Skeifunni 7-9 og kannski ennþá fleira aðeins austar. Þannig að þarna á örstutu svæði fyrir austur enda Suðurlandsbrautar að rísa 1000 íbúðir, þar munu búa 2200-300 manns. Þannig að ég held að sé engin hætt á því að verslun leggist af við Suðurlandsbrautina og sambandi við bílastæða bókhald þá eru samkvæmt þeim tölum sem ég hef 1600 bílastæði. Þeim mun fækka 120 náðu þessi tillaga framgangi
og ég bæti því auk þess við að á bakvið öll stórhýsin við Suðurlandsbrautina eru heimildir til þess að byggja bílastæða hús. Þannig að þetta slæm tillaga og við okkar besta fólk, samgönguverkfræðingar bæði hjá Betri samgöngum og Reykjavíkurborg hafa unnið að þessari útfærslu á Suðurlandsbraut í nokkur ár og hún er mjög góð, mjög vönduð og hún felur í sér framtíðarsýn fyrir borgina, framtíð sem mun örugglega koma. Og hérna, ég ætlaði kannski að enda þetta á að lesa smá texta sem að er 50-60 ára gamall með leyfi forseta. Hann er svona: margir telja þróun Reykjavíkur og höfuðborgarsvæðisins vera of öra og vöxtin of mikinn. Hér er vísu ekki einsdæmi frá Íslandi að ræða, heldur þar sem sama þróun vöxt höfuðborganna hefur átt sér stað víða lönd. Óvíst er hvort okkur takist að stöðva þessa þróun hér með öllu eða snúin við, en við skulum heldur ekki einblína og annmarka þessa vaxtar í Reykjavík hingað til, heldur hefur hann einmitt reynst þjóðinni, það hefur reynst þjóðinni mikilvægt að eiga þó einn stóran stað sem fóstrað hefur landinu til heilla ýmsar stofnanir. En allavega, þetta skrifaði afmælisbarn dagsins fyrir 60 árum, Geir Hallgrímsson, sem að sýndi þar í þessum texta, ég hvet ykkur til að lesa hann, formáli að aðalskipulag Reykjavíkur frá 1962, mjög mikla framtíðarsýn varðandi Reykjavík. Og mér finnst einhvern veginn eins og þessi framtíðarsýn sem að Geir Hallgrímsson hafði svo sannarlega, að hún hafi einhvern veginn glemst eða það hafi snjóað yfir hana. Þannig að ég læt í rauninni þessi lokaorð hins vandaða manns Geirs Hallgrímssonar sem að stjórnaði hér borginni í allmörg ár vera mín lokaorð. Hann hafði framtíðarsýn. Við höfum líka framtíðarsýn. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sína ræðu. Það er rétt að gott að vera með framtíðarsýn. Ég ætlaði bara að spyrja hvort að borgarfulltrúan eða meirihlutin hafi kannað hver áhrifin væri á umferðartempur með því að fækka akreinum 2, af því þarna er vegur sem að 25.000 bílar keyra á hverjum degi, hver áhrifin verði á þar umferðartempur og tíma borgarbúa. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar. Svara þá andsvari borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Þessi hugsun eða þessi tillaga gengur einmitt út á það að borgarbúar geti nýtt sín tíma betur með miklu öflugri samgöngum. Það eru tilgangur samgangna í borgum að koma fólki og vörum sem hraðast milli staða en ekki sem flestum bílum. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari. Veitir þá andsvar öðru sinni Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir sitt svar. Ég er auðvitað sammála því að fólki hafa valfrelsi ferðamáta í borginni og við erum að skapa hvata fyrir fólk að nota aðra samgöngur. En raunveruleikin er sá að flestir nota fjölskyldubílinn til þess að komast á milli staða og jafnvel þó við myndum bæta almenningssamgöngur þá er ólíklegt að allir færu í þær samgöngur á morgun. Og það mun taka breytingu og viðhorfsbreytingu til þeirra til þess og líka svo er bara aðstöða fólks önnur. Þannig að mér langaði að spyrja hvort þetta hafi verið kannað og hver þá niðurstaðan þar að kannunar er. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar öðru sinni. Svara það andsvar öðru sinni Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Já, þetta hefur verið kannað mjög gaumgæfilega og allir útreikningar sýna að það að koma hér upp öflugum háhraða samgöngum, það mun bæta bara hagsmuni borgarbúa verulega, stytta þá leið sem að þeir þurfa að nota til að komast á milli staða og ein forsenda þess að það gangi upp er að borgarlínan sem á að koma Suðurlandsbraut sé alltaf á sér akreinum. Það er vonlaust ef hún er föst í
umferðarteppum bílana. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Telst á andsvörum lokið undir þessu ræðu og tekur það næst til máls Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi. Já, ágæti forseti og borgarstjórn. Það er náttúrulega búið að fara svona ágætlega vel yfir þessu útfærslu sem er hér lögð fyrir borgarstjórn. Þannig ég ætla svo sem ekki að fara neitt sérstaklega nánar út í hana, heldur kannski svona almennt tala að því að hér var kallað eftir svona framtíðarsýn og það hvernig maður horfir á bara umferð og horfir á samgöngur og samgönguinnviði og svona held ég það sem að kannski gerir hennar grundvalla mun líklegast á milli hugmyndafræði okkar sjálfstæðismanna og hugmyndafræði samfylkingar annars vegar. Fyrri ræðumaður, það er eitt sem ég ætlaði að koma á vegi á en ég hef þá tölu, en fyrri ræðumaður er með eindæmum ljóðrænt, það verður nú ekki frá honum tekið, en að því hann var að tala jaðarsetningu og kom svona þannig sterklega til orða að þá er þetta, sko þegar öllu er á botning fólk þá er það eiginlega fyrir mér bara þannig að mér þætti heppilegra að börn þyrfti ekki ganga fyrir framan bílaumferð til þess að fara upp í borgarlínu. Þetta er eiginlega ekki, þú veist, í raun og veru annað en bara eitthvað svona praktískt mál fyrir okkur sem erum með ung börn og sjáum fyrir okkur að það væri væntanlega miklu meira öryggi í því fyrir þau ef að þau þurfu ekki að fara fyrir framan almenna umferð, heldur getur stokkið beint af gangstéttinu upp í borgarlínu, strætó, hvaða nú er sem á að kalla almenningssamgöngunar, en það er svona kannski helsta ástæðan fyrir okkur mér er þótt gáfulegra að hafa strætó og sérakrein til hliða frekar fyrir miðju. En allavega, varðandi svona það hvernig maður hugsar samgöngur og samgönguinnviði og hvernig við ætlum að hátta þessu, að þá finnst mér það að vera þannig að ef við ætlum alltaf að vera að tala að það þurfi að þrengja einu til þess að gefa hinu pláss og þá erum við alltaf að hugsa bara mjög takmarkað. Við erum að reyna að fjölga hér fólki í borginni mörg 100.000 vonandi á næstu áratugum og þetta fólk þarf að geta komist leiðar sinnar í borginni. Þannig að við ættum í stað fyrir að vera alltaf að hugsa að minnka innviði fyrir fólk á ferð, að frekar að auka þá og það má alveg vera að byggja nýja vegi fyrir almenningssamgöngur, mjög hrifin af því, en ég held að það sé bara sko nálgun sem að mun alltaf mistakast að seint ná árangri ef að hugmyndin á alltaf vera svo að það eigi að minnka eitt vegrými bara til þess að koma hinu fyrir. Við hljótum að geta byggt fleiri vegi. Eitt annað sem ég við höfum verið svona að tala fyrir þegar maður er að hugsa næstu 100 ár fram í tíman, þá finnst mér eiginlega Færeyingarnir hafa bara verið mjög svona framarlega merinni. Þeir eru ekkert að spá í að fækka akreinum hér eða þar, þeir bara einfaldlega byggja nýjar, neðanjarðar. Og það er raun og veru að hugsa hvernig ætlum við að flytja kannski 1 milljón manns í Reykjavíkurborg árið 2200. Þá held ég að það sé bara alveg eins fínt að vera að skoða jarðgöng og vera með þau alveg tilbúin, nema náttúrulega við erum öll komin í flugi en ég held reyndar að það mun ekki gerast. Ekki það ég sé neitt, sérstaklega með það neitt ákveði. En allir þarna sé kannski ekki þessi munur. Það að bæta almenningssamgöngur snýst ekki að þrengja að fólki sem ferðast að bíl eða gera erfiðar fyrir það að keyra. Það að bæta almenningssamgöngur snýst að setja meiri peningi í almenningssamgöngur, byggja fleiri vegi fyrir almenningssamgöngur, auka tíðni almenningssamgangna sem hefur greinilega borið mjög góðan ávöxt og bæta þjónustu almenningssamgangna. Það er það sem að eflir almenningssamgöngur og eykur notkun á þeim, ekki endilega það að hægja eins mikið og hægt er á umferð. Það er bara stelur tíma af lífi fólks frá fólki og við eigum bara ekkert að vera í þeim bransa. Við eigum bara að reyna að auka frítíma fólks, auðvelda þeim lífið, gera það auðveldara fyrir það að ferðast borgina með fjölbreyttari hætti og vera frekar í þeim bransa að auka þjónustu og búa til meira en ekki bara eitthvað með hugsa hlutin í svona lokuðu mengi þar sem eitt þarf að minnka svo annað geti vaxið. Við erum bara
hvað þessi gamli, þessi klassíski frasi? Í staðan fyrir að vera alltaf að skammta á lítilli köku, að baka bara stærri köku. Er það ekki það sem að allir elska að heyra frá sjálfstæðismönnum? Stækka kökuna. Allavega, þetta verður ekki lengra í bili hjá mér. Takk fyrir. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að vita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, ég held að við ættum nú kannski að hugsa meira svona næstu 20 til, ég veit ekki, 50, 60, 70 árin, frekar næstu 200 árin. Varðandi þessa miðjusetningu borgarlínunar, þá það einfallega niðurstaða samgönguverkfræðinga sem eru allir menntaðir erlendis í Danmörku og Seattle og við ekki hvar og hvar, að það sé langöruggast. Og það, ef þið skoðið til dæmis innabæjarlestir í borgum, það sem að þær eru ennþá, þær eru alltaf miðjusettar, aldrei út við kant. Og varðandi rými líka, þá það bara þannig að rýmið takmarkað. Ekki förum við að taka stóran part af Laugardalnum undir ennþá fleiri akreinar. Við erum öll sammála það. Þetta takmarkað rými og þetta snýst það að nota það betur en hingað til hefur verið gert. Hingað til hefur þetta nánast eingöngu verið fyrir einn faramáta, raunni mjög óhagkvæman og óvistvænan faramáta. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Forseti minnir borgarfulltrúa á að biðja að svara ansvari á meðan á ansvari stendur, en svara þá ansvari borgarfulltrúin Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, forseti, ég náttúrulega bara eitthvað sveitarstjórnarpeð hérna með alls ótengdar gráður, en ég skil alveg rökin sem voru færð hér fram, en ég sé líka bara fyrir mér strax og þar sem ég hef verið, þar sem það hefur verið miðjusetning á þessum faramótum, sem sagt verða sporlest eða sporvagn eða lest, léttlest eða borgarlína, strætó eða whatever, að að ég hef alltaf hugsað með mér, þaðan sem ég kem úr Reykjavík, þar sem að litli krakkar hlaupa út allt og maður vil geta treyst 6 ára börnum sínum yfir hringbrautina eins lengi og íta takkan og svona, að þá bara strax finnst mér það upplifið að minna öruggt ef að það þarf að fara fyrir framann bílaumferð. Ég myndi frekar vilja að það væri alltaf hægt að stökkva bara beint upp í. En hitt svo varðandi, þetta alveg rétt sem að borgarfulltrúinn kom inn á, að væntanlega í náinni framtíð mun mannfjöldin vera slíkur að hér þarf að byggja nýja vegi og mér finnst hugmyndi bara best að fara að skoða að gera það neðanjarðar. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veiti þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, borgarfulltrúinn vill vera neðanjarðar, ég vill vera ofanjarðar, einfallega vegna þess að þetta svæði í allri borginni og ekki sístu Laugardalinn svo fallegt og ég held að muni allir vilja það, njóta þess að keyra, hjóla, ganga borgina. En ég ætlaði bara að segja líka það, þú veist, ok, ég ætla ekki að vera anstíkilegur, en þú veist, hlutirnir eru ekki í lagi núna. Í síðustu viku var banaslys þegar að kona var að þvera þessar 4 akreinir á Suðurlandsbraut. Það ekki eins og þetta sé bara fínt núna og þau eru ekkert að gera. Þannig ég minni bara það, þú veist, við þurfum að gera allt sem við getum til þess að líka bæða auka skilvirkni fólksflutninga í bænum og líka öryggi. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svara þá ansvari öðru sinni borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Já, ágæti forseti, við ættum eiginlega kannski bara að splitta difference. Við getum verið, hann vill vera ofanjarðar, ég vill vera neðanjarðar, við getum verið meðaljarðar. En hitt það að þetta bara rétt sem að var komið inn á, að það lengi má gott bæta á allt það varðandi umferðar öryggi, en það eins og borgarfulltrúinn sagði, hún að ganga hana yfir, að þvera akbrautina og verið fyrir bíl og það alveg nákvæmlega þetta, þegar að borgarfulltrúinn sagði þetta, þá hugsaði ég einmitt alveg, þess vegna vil ég ekki að börn sé að fara fyrir framann bílaumferð til þess að komast upp í strætó, en meira var það ekki. Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessa ræðu og tekur til máls Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi.
Forseti, góðir borgarfulltrúar, umræður undir þessum lið, það endurspegla ákveðin mun sem á milli flokkana hér í borgarstjórn og meirihlutans og minnihlutans. Nú, meirihlutinn undir stjórnu Samfylkingarinnar hefur unnið að því á kjörtímabilinu að þrengja að umferð, teppa að umferð, og þetta hefur leitt til margvíslegra, þetta eru átt afleiðingar í för með sér. Og þessi breyting núna svona kannski eitthvað stærsta breytingin sem meirihlutaflokkarnir hafa lagt fram á kjörtímabilinu og felst í því að taka 2 akreinar af almennri umferð á Suðurlandsbraut undir sérakreinar borgarlínu. Nú, það auðvitað sjálfsagt að líta á hvaða afleiðingar þetta hefur á umferð á Suðurlandsbraut og líta til þess hvaða hlutverki Suðurlandsbraut gegnir. Suðurlandsbraut ein mikilvægasta umferðargata í borginni og hana fara 25.000 bílar á dag. Ein helsta umferðaræð borgarinnar, þetta mikilvæg tengibraut milli austurs og vesturs og þjónar bæði fjölmennum íbúðahverfum sem og fjölsóttum atvinnuhverfum. Fækkun akreina úr 4 í 2 mun leiða til stóraukina og kostnaðarsamra umferðartafa. Eins og við þekkjum þá eru mörg atvinnufyrirtæki og vinsælir veitingastæðir við Suðurlandsbraut. Þarna hafa fyrirtæki kosið að koma sér fyrir þegar þetta á mjög þægilegum stað miðsvæðis í borginni, auðvelt að komast að starfseminni þarna. En þrenging brautarinnar og mikil fækkun bílastæða myndi torvelda aðgang að fyrirtækjunum og hafa neikvæð áhrif á rekstur þeirra. Mörg fyrirtæki við Suðurlandsbraut og Langmúla hafa látið í ljós áhyggjur sínar vegna þessarar fyrirhuguðu fækkunar, akreina og bílastæða á svæðinu. Þeir benda á að það skjóti skökku við að þrengja þannig að einu helsta verslunarsvæði borgarinnar sem treystir aðila á akandi viðskiptavinni. Stjórnendur sem að fyrirtækja þar hafa sagt að með slíkum breytingum eru þau knúin til að flytja úr götunni og jafnvel úr Reykjavík. Þetta mál sem við borgarstjórnum ættum að hafa í huga. Allar góðar borgir, þær byggja ekki bara góð íbúðahverfi, þær leggja sig líka fram að þjóna atvinnulífinu og vera með góð atvinnuhverfi. Þráttur að margt hafi vissulega verið velgert í skipulagsmálum í borginni á undanförnum árum þegar það kemur að uppbyggingu, þá hafa menn svolítið gleymt í hinu mikilvæga hlutverki sem Reykjavík hefur gegnt sem höfuðborg landsins í að bjóða atvinnufyrirtæki velkomin og því miður höfum við horft upp á flótta margra mikilvægra atvinnufyrirtækja úr borginni. Sjálfur sér ekkert að því að þau starfi líka séu öflug fyrirtæki nágranna sveitarfélögunum. En kapp best með forsjá. Það hefur of mikið verið hugað því þegar það hefur verið byggð upp atvinnuhverfi að veita ekki að búa ekki til nógu margar atvinnulóðir í staðinn. Og því miður höfum við mist mörg atvinnufyrirtæki á borginni og ljóst að ef það verður gripið til, ef að Suðurlandsbrautin verður þrengt með þessum hætti, þá óttast ég að mörg fyrirtæki munu einnig hverfa af því svæði sem er ekki gott. Þess vegna rétt að falla frá þessari deiliskipulagstillögu meirihlutans varðandi Suðurlandsbraut sem í sambandi við fyrstu lótu borgarlínu. Nú, eins og við þurfum átt okkur á því að sko, það er alveg augljóst og það er greinilega vilji vinstri meirihlutans að stuðla að auknum umferðartöfum í borginni með þessari tillögu. Við þurfum átt okkur á því að umferðartafir, þær kosta mjög mikið og þær eru rauninni óbeinn skattur á almenning. Umferðartafir hafa aukist töluvert á undanförnum árum. Það er ljóst að kostnaðar einstaklinga vegna slíkra tafa er ekki undir 60 milljörðum króna árlega á höfuðborgarsvæðinu og ég held að þessi 60 milljarðar séu varlega áætlaðir. Þjóðhagslegur kostnaður talinn vera mun hærri. Nú, það var í rauninni bara mjög æskilegt að því að það eru ýmsir aðilar sem hafa reynt að reikna þetta út og komist að mismunandi niðurstöðum. Ég held að lægsta talinn sé 60 milljarðar. Það var í rauninni bara þjóðþrifaverk fyrir borgina að reyna að reikna út kostnað sem almenningur verður fyrir og borgarbúar vegna umferðartafa og ég held að við ættum að taka það með í okkar tölfræði. Við beitum tölfræði, þegar við að taka ýmsar ákvarðanir fram og aftur.
Og þá komum við að almenningssamgöngunum. Þetta sagt gert til að efla almenningssamgöngur og það sjálfsagt. Sjálfstæðisflokkurinn hefur lengi haft það á stefnuskránni sinni að efla almenningssamgöngur og við viljum hins vegar efla almenningssamgöngur strax. Ég held að sé verið að tala um það núna að borgarlínan eigi að byrja að keyra 2031 eða 2022. Við viljum ekki bíða í hálfan áratug eftir því að efla almenningssamgöngur. Við viljum efla það strax og þetta höfum við sagt mörg undanfarin ár. Það hægt að efla almenningssamgöngur Reykjavík nú þegar með skilvirkum aðgerðum algjörlega óháð því hvort borgarlínan verður að veruleika. Og árið 2023 þá lögðum við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins fram aðgerðaáætlun í almenningssamgöngum sem fól í sér margt af því sem borgarlínur ætlaði að gera. Við teljum hins vegar að það sé hægt að gera það fyrir miklu lægri upphæðir heldur en borgarlínur ætlaði að gera. Það er talað um að kostnaðaráætlun borgarlínu sé núna í kringum 150 milljarðar. Ég efast um að það er aðgerðir sem við höfum lagt til að verði farið í kosti meira en 10 milljarða. Og þá erum við að tala um forgangsakreinar. Við erum að tala um umferðarljósa forgang fyrir strætó á umferðarljósum eins og er mjög víða erlendis í gildi. Við erum að tala um að efla biðskýli og skiptistöðvar í borginni og síðast ég vissi það nokkuð starfshópur starfandi varðandi eina skiptistöðuna hefur í marga mánuði. Við viljum að það veri tekið betra greiðslukerfi í notkun heldur en það styrkbrúsalega kerfi sem er núna í notkun. Það þarf að hraða endurnýjun vagnaflotans og það þarf að fara í umbætur á leiðakerfinu. Það er ljóst að þetta mun kosta en ég held að kostnaði við þetta færi ekki yfir 10 milljarða króna. Ég efast um það. Strætisvagnsstjórar hafa sagt það við mig að eitt af besta sem borgin hafi gert fyrir þá hafi verið að hefja lagningu forgangsakreina og samtals eru þar 4 kílómetrar núna og þeir segja að það þurfi svona 3-4 kílómetra í viðbót til að strætó losni úr þeim stíflum sem hann lendi daglega í núna. Það þurfi raun ekki meira til og þessu verki væri hægt að ljúka á nokkrum árum. Ég myndi ekki setja borga sig á hausinn, ég held ekki að Vegagerðin myndi borga flestar þessar framkvæmdir við forgangsakreinar. Því miður kom stopp í þessa lagningu forgangsakreina í allt og mörg ári. Ég held að það hefði komið í kringum 2017-18 og mér grunnar það hefði verið tafið vegna þess að menn voru að byggja til borgarlínunni. Nú sem betur fer er þessi kyrrstaða rofin með því að það hefur verið að leggja forgangsakrein á Kringlumýrarbraut og hún er hægri sett. Það virðist verið trúaratriði hjá sumum að þessi akrein eigi að vera miðjusett og þegar maður hefur séð slíka forgangsakreinar víða út um heim þá sér maður að það er sitt af hvort þær eru hægri settar eða miðjusettar. Ég er alveg viss að verkfræðingarnir sem Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi var að vísa til sem er að ráðleggja erlendu borgum og tekna forgangsakreinar fyrir erlendu borgir sagði andaktugur að þeir væru nú allir menntaðir erlendis. Ég er viss að allar þar mörgu forgangsakreinar sem maður hefur séð erlendis, ég er viss að það séu líka hannaðar af mönnum sem eru menntaðir erlendis enda búa erlendis og þeir hafa alveg hannað jafn margar hægri settar akreinar eins og miðjusettar og mér skilst að hafi verið smá strögl núna fyrr á árinu þegar það var ákveðið að Vegagerðin myndi setja pening í þá þörfu framkvæmd að setja nýja strætóakrein á Kringlumýrarbraut og mér skilst að verkfræðingar borgarinnar hafi óskað eftir að talið ætti jafnvel að vera skilyrði að þessi akrein væri miðjusett en verkfræðingar Vegagerðarinnar þeir sögust ekki hlusta á þessa vitleysu og sögðu að hún yrði bara hægri sett. Nú borgin gaf sig sem betur fer, akreinin verður hægri sett og mun örugglega bara þjóna tilganginn sínum mjög vel en vegna þess að hún verður hægri sett á miklu ódýrara að leggja hana heldur en að þyrfti að ríða upp alla göttuna til að hafa hana miðjusetta. Þannig er það og eins getur að verið á Suðurlandsbraut. Það er sjálfsagt að setja sérakreina fyrir strætó á Suðurlandsbraut en það þarf ekki að fara eftir þessu trúaratriði að hafa miðjusettar. Það geta bara alveg eins verið hægri settar eða bara hvernig sem er og þjóna hlutverki sinu mjög vel og þá lendum við ekki í því að þurfa að tefja umferðum þessa mikilvægu umferðaræð
eins og vinstri meirihlutin stefnir á. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, Hjálmar Sveinsson. Já, þetta var svolítið sérkennileg ræða og sneri svolítið það hvað borgarfulltrúin hefur heyrt og hvað honum skilst en allt svona engar svona konkrét tilvísanir, allt bara eitthvað sem að manni skilst og heyrist og telur. En eitt það í orðalagi sem að segir eitthvað og ég tók eftir því að borgarfulltrúin talaði almenna umferð á þá bílagötum eða bílaumferðinni á Suðurlandsbraut sem almenn umferð sér aðgreina fyrir strætó, en ekki strætó líka almenn umferð? Þú veist, eru bara bílaumferðin almenn umferð? Ég held að bæði hjólandi, vegfarendur, farþegar með strætó, líka gangandi, þetta allt hluti af almennri umferð. Og svo það líka sérstakt hvernig það talað mikið kostnað við borgarlínu. Ég hef aldrei heyrt neitt úr þeim sem að halda þessu fram kvölds og morgna talandi þessa 200 milljarða sem að Sundabraut mun sennilega kosta. Nú eða þá það að Arnarnesvegurinn fór nákvæmlega jafn mikið fram úr fjárhagsáætlun og Fossvogsbrú og kostar það sama. Nákvæmlega sami hlutur, fer úr 2 milljörðum í 8 milljarða hvoru tveggja, en ákveðin hluti þeirra sem hér hefur engan áhuga á því að bílablindan svo mikil að bara það sem má gera fyrir almenningssamgöngur sem má ekki kosta mikið, en það sem gert fyrir bílaumferðina, það má kosta endalaust. Þetta bílablinda. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita andsvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Forseti góði, borgarfulltrúar, ég held að við Hjálmar Sveinsson borgarfulltrúi séum í grunninn sammála það að við viljum byggja upp góðar og öflugar almenningssamgöngur, en svo það kannski ekki alveg sama hvernig að því farið. Það alveg allt í lagi að nefna hér verkefni sem hafa farið vel fram úr og tala Sundar upp á 200 milljarða og svona. Ég nefndi bara hér áðan að kostnaðaráætlun vegna borgarlínu í kringum 150 milljarða og við sjálfstæðismenn viljum ef það hægt að ná sama árangri fyrir minna fé, þá viljum við auðvitað fara hagkvæmari leiðir, en það viljum við líka gera varðandi Sundabraut og Arnarnesvegur og allar þessar framkvæmdir sem eru nefndar. Ef það kæmi ykkur og benti á að það væri hægt að leggja góða Sundabraut fyrir 20 milljarða sem ég ásnúið sér raunhæft, þá myndum við sjálfsögðu vilja skoða það. Nú, ég hef verið að vísa hingað og þangað í ræðu minni áðan, það alveg rétt, en þetta er allt byggt á vísindalegum staðreyndum. Ég vitnaði nú meðal annars í sjálfan borgarfulltrúa Hjálmar Sveinsson þegar ég var að vísa í ykkur atriði og já, kannski ekki lengra sinni. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari, veitir þá ansvar öðru sinni. Borgarfulltrúin telst að ansvörin lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi. Forseti, þetta mikilvæg umræða sem við eigum hérna í dag og mér langar til þess að byrja því að þakka borgarfulltrúanum Hjálmari Sveinssyni að vitna til Geirs Hallgrímssonar á aldarafmæli hans í dag. Hjálmar hefur eflaust tekið eftir í Morgunblaði dagsins að Geirs var minnst þar. Ég held að það blasir við að þessu deiluskipulagi sem að við sjálfstæðismenn leggjum hérna til að veri dregið tilbaka, að það þurfi að hugsa það betur. Við sjáum það að athugasemdum hagaðila, fyrirtækjanna og lóðaeigenda við Suðurlandsbraut að þeim verulega brugðið.
vegna fyrirætlana Reykjavíkurborgar. Við heyrum það líka frá þeim að þeir gera athugasemdir við samráðið. Og við heyrum það frá þeim að þeim finnst ekki á sig hlustað. Þetta er mikilvægt atvinnusvæði og mikilvægt verslunarsvæði í borginni og þetta skipulag eins og það var samþykkt í umhverfis- og skipulagsráði fyrir nokkrum dögum síðan er með þeim hætti að það er ekki auðvelt fyrir hagaðila að lesa út nákvæmlega áhrifin sem það mun hafa á þá, nema það að það aðgengi að verslunum, aðgengi að fyrirtækjum, aðgengi að þeirri þjónustu sem að borgarbúar eru að leita eftir mun skerðast verulega. Og þetta er ekki bara heimilistæki eða þess konar þjónusta eins og stór verslun sem er við þessa götu. Það er ótal mörg lítil fyrirtæki sem starfa við Suðurlandsbraut, sem að nú þegar berjast við það að fá til sín viðskiptavini þegar að vegna ástandsins við götuna og eru hreinlega farin að hugsast til hreyfings vegna þess að vegna fyrirætlana borgarinnar. Eins og oddviti okkar sjálfstæðismanna fór ágætlega yfir hérna í byrjun að þá fer megin þorri þeirra stæða sem að öll stæðin sem er í borgarlandi, sem er 200 við Suðurlandsbrautina, og stærstur hluti þeirra stæða sem er á lóð fyrir framan þessi fyrirtæki. Það er alveg satt að það er pláss fyrir aftan og það er hægt að fara í mjög dýrar framkvæmdir. En það eru svo sem alveg kannski í stíl við þennan meirihluta að senda kaldar kveðjur til þeirra sem er að reyna að skapa störf í borginni. Þið getið bara byggt dýr bílastæðahús. Við ætlum að taka af ykkur há gatnagerðargjöld þess vegna. Við ætlum að taka af ykkur háa skatta þess vegna. Er það furða þó að fyrirtækin sé að flýja borgina vegna þess hvernig þessi meirihluti starfar? Er það furða? Eins og fram hefur komið þá eru tugir þúsunda bíla sem að fara Suðurlandsbraut á hverjum degi. Og þessi umferð, hún mun ekkert gufa upp við það að við bætum við borgarlínu akreinum og fækkum 2 akreinar. Og okkur mun líka fjölga hérna í borginni á næstu árum og áratugum. Og vinnandi fólki mun fjölga. Og nú þegar er Suðurlandsbrautin sprungin. Nú þegar færist umferðin inn í Laugardalinn, inn á fólk sem er að fara úr Borgartúninu og austur eftir og skirrist við að færa Sæbrautina og kemst ekki Suðurlandsbrautina er að þvælast í gegnum Langholtsveginn og Laugarnesveginn og komið þangað inn í hverfið. Þessi umferð mun bara aukast. Og í áratugi hafa íbúar við Háaleitisbraut verið að vinna í því að minnka umferðina þá götu og fengi borgina til þess að leggja klikki og hraðahindranir á þá götu. Það þarf enginn að efast það að þessi umferð, þessir 20.000 bílar, 25.000 bílar, munu þvælast uppi á Háaleitisbraut líka
og upp í Ármúla. Það er eins og að sé engin veruleika tenging í þessu meirihluta. Stjórnast bara af einhverju óskhyggju. Hvað haldi fólk að gerist? Þegar hindranir eru settar? Eða er mönnum bara sama? Getur það verið? Er meirihlutanum bara skít sama það hvað verður fyrirtækin í borginni? Og það að borgargötur, götur sem fólk býr við, fyllast af bílum. Því að það er það sem mun gerast. Þrátt fyrir alla óskyggjuna, þrátt fyrir allar væntingarnar, þrátt fyrir allar viljan. Þá er ótalið þær beygjuakreinar sem að lagðar verða af Suðurlandsbraut upp á, eða þær vinstri beygjur sem að lagðar verða af. Vinstri beygjan við Faxafen verður aflögð og mun þá auka álag á aðrar leiðir inn í Skeifuna. Grensásveginn og aðrar leiðir. Við Hallarmúla verður beygjan aflögð og mun þá þeir sem að keyra í vesturátt ekki komast þar upp. Og hún verður líka aflögð. Hún verður líka aflögð við Lágmúla. Þannig að fyrirtækin við Lágmúla, fyrirtækin sem eru við Suðurlandsbraut, aðgengi að þeim er skert. Þetta er svo mikil furða hvernig þessi meirihluti hugsar, en það sem að við, í minnihlutanum, getum viljað okkur við, og það sem að fasteignaeigendur og fyrirtækjaeigendur og starfsfólk þeirra fyrirtækja sem að vinna við Suðurlandsbraut geta ylja sig við, er það að það eru bara 5 mánuðir eftir að þessum meirihluta. Bara 5 mánuðir. Þó að fólk þvælist á milli flokka, þá breytir það ekki því að það eru bara 5 mánuðir að þessum meirihluta. Og ég held að við sjálfstæðismenn getum lofað því að þessu verður snúið við þegar að sjálfstæðisflokkurinn kemst í meirihluta. Því get ég lofað. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Hjálmar Már Sveinsson, borgarfulltrúi, sem að óskar eftir því að veita ansvar, hefur forseti getur sett borgarfulltrúan á mælendaskrá þar sem ansvörum Já, ok, það kemur bara eftir mælendaskrá. Þá tekur næst til máls borgarfulltrúan Andrea Helgadóttir. Takk forseti. Kæra borgarstjórn. Mér finnst bara, ég þurfa aðeins að koma upp og tala pínlítið þetta, ég er ekki með neitt mikla punkta, mér finnst fólk vera að tala þessa fyrirhuguðu breytingum af svona allavega á stundum og skjön. Mér finnst eiginlega þetta mikilvægasta í þessu af því það hefur verið talað tafir og samtímis við verið talað bílastæði og pláss fyrir akreinar og jafnvel látið skína í það að það sé af einhvers konar tengingu við umhyggju við gangandi vegfarendur eða öryggi vegfarenda. Mín sýn er dálítið þannig að ég vil horfa lengra til framtíðar og borgir þurfa að vera í endurnýjun og ef að það hefur ekki orðið einhvers konar endurnýjun eða þróun á þessum stað sem er nokkuð augljóst fyrir þá sem þurfa að fara þarna. Ég hef þurft að fara þarna í fyrirtæki víða á Suðurlandsbrautinni á þessum kafla sem er rætt, þar sem að borgin ætlar að taka borgarland undir
hjólastíg og göngustíg og leggja af einhver nokkur bílastæði. Það náttúrulega suma lóðirnar eru nánast að meiri hluta bara bílastæði og ef það hægt að koma þeim betur og haganlegar fyrir af þeim sem eru með ástæðu til þess að þróa sínar byggingar aðeins lengra og þróa þessar lóðir í áttina því sem að borgin þarf að komast, þá verður það til bóta. Punkturinn kannski líka sá að tafir þarna náttúrulega út af bílaumferð og tafir og bílastæða eftirspurn niður í bæ og við stór fyrirtæki í bænum út af því að það verið að flytja allan bílaflota borgarinnar frá svæðum þar sem að íbúabyggðin og niður að svæðum þar sem að bara atvinnufyrirtæki og svo stendur þetta autt meiri hluta sólarhringsins og það náttúrulega veruleikinn þarna við Suðurlandsbrautina. Þar stendur þetta nánast frá klukkan 5 mestu leyti bara autt og mér finnst ekkit megin hnuss að þeirri staðreynd að til þess að komast þarna ef að maður setur nú borgarlínu utan við og inn í Laugardalinn, það fyrsta lagi þá náttúrulega skera stórt stykki af Laugardalnum sem náttúrulega bara grænt útivistarsvæði sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur nú mikið látið í ljósi mikla umhyggju fyrir að ekki eigi að gera undir íbúðir fyrir fólk, en það á hins vegar að gera það eins og ekkert sé þarna fyrir fleiri akreinar sem að þó þekkt og vitað að fleiri akreinar þær auka meiri umferðarrýmd, hún bara eykur bílaumferð. En það svo önnur saga. Það að komast þarna yfir þetta og fara yfir bílastæðin síðan og komast þarna að byggingum, mér finnst alveg vera komin tími til þess að suma byggingarna séu teknar svolítið í gegn og uppfærðar þannig að það sé raunverulega hægt að komast inn í húsin eða ferðast þarna á þess að vera bara skítræddur. Og þar sem ég ferðast þarna mjög og sé þessa umferð þá hún á mótnana, hún eftirmiddaginn, hún bara skapleg. Samt hún umfram það sem að ætti að vera á 2 akrunum í mannrétt og það ekkert sérstakt álag nema bara á þessum helstu og mestu álagstímum. Hins vegar ef að almenningssamgöngur og hjól og gangandi eru settir inn í sömu rýmd af umferðarmannvirkjum að þá flytur margfalt fleira fólk og ég efast það að þó einhverjir hafi áhyggjur af því að það fækki eitthvað viðskiptavinum í sínum fyrirtækjum þarna að það verði þá bara einhver umbreyting og það flytjist til. Það ekkert að því að borg þróist og fyrirtæki færi sig til. Suma daga kvarta mikið yfir því að það sé aukt húsnæði fyrir fyrirtæki í hverfum og svo framvegis. Ég meina það hægt að kvarta yfir öllu sitt og hvað. Ég segi bara, það þarf bara að fara í mjög útpælda skipulagningu á því hvernig maður ætlar að flytja fólk til og frá, hvar maður ætlar að geyma bíla og hvort maður ætlar yfir höfuð að geyma endilega bíla hér og þar. Ég sé fyrir mér, ég bý þarna og keyri þessa götu 2 ef ekki oftar á dag. Mér finnst það bara fínt að geta gert eins og ég gerði í Danmörku, að maður fer kannski á hjóli eða maður fer á, einhverjir fóru á bíl, ég átti náttúrulega ekki bíl, ég þurfti ekki bíl þegar ég bjó í Kaupmannahöfn, að keyra bara að borgarlínustöð og geta farið bara beinustu leið í vinnuna þannig. Það bara fínt og það mun fleira fólk átta sig á því, það að byggjast upp þarna fjölmenn hverfi, það þarf að breyta múlunum líka til þess að taka við íbúum og ég bara sé ekki fyrir mér að það sé einhver framtíð í því að fólk þurfa að labba þarna einhverja fleiri 100 metra yfir malbygg sem ætlað undir bíla þegar það þarf ekki. Það bara skynsamlega að horfa þetta í stóru samhengi hvernig maður ætlar að hafa borgin og hvernig maður vill hafa framtíðar Reykjavík og fólk mun aðlagast, fyrirtækin munu aðlagast, það verður einhver sásugi, það verður tafir á meðan framkvæmdi verða að sjálfsögðu eins og alltaf verður. En til þess að hluti færist áfram að þá þarf að breyta og það nú bara þannig og þá segi ég bara takk fyrir mig. Andrea Helgadóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Alexandra Brím, borgarfulltrúi.
forseti, borgarstjórn og góðir áheyrendur. Fyrir það fyrsta og kannski tekið fram að það kemur auðvitað ekki til grænna greina með leyfi forseta að ákveða svona með tillögu í borgarstjórn og meðan skipulagstillagan er þá í auglýsingu. Það bara myndi ekki ná nokkur átt. En hins vegar þá gleður það mig að heyra aftur staðfest hvað við erum þó öll hér inni sammála að bæta almenningssamgöngur. Og ég tek undir það sem hefur komið fram í ræðum að miðað við hversu við erum sammála það og hversu það er almennt séð bara almenningur er sammála það og bara fólk almennt séð sér að þetta er mikilvægt, þá er það vissulega áhugavert og jafnvel eftir þetta verk hversu vel hefur gengið að búa til átökum jafn sjálfsagðan hlut. En þó mér finnst það svona pínu skringileg sjálfshælni að mæta upp í pontu hjá Sjálfstæðisflokknum og hrósa sér fyrir það, hvað þeim hefur gengið vel að búa til átökum það. En markmiðið með þessum breytingum er auðvitað að búa til betri almenningssamgöngur og besta leiðin til þess að búa til betri almenningssamgöngur er að búa til sérrými og auka tíðni. Og það sem við gerum með betri almenningssamgöngum er að draga úr þeirri umferð sem þarf að vera á vegunum. En besta leiðin til þess að koma fyrir sérrými er að þau séu á miðjunni. Þar sem að því verður við komið. Ég hefði til dæmis haldið að Framsókn hefði skilning á því að framtíðin ráðist á miðjunni. En sleppum því. Sums staðar auðvitað gengur það ekki upp og þá bara finnum við aðrar leiðir. Sums staðar er ekki hægt að koma fyrir sérrými einu sinni, þá bara finnum við leiðir. En þar sem að því er við komið, þá gerum við það. Og ég get alveg séð að fólk sé kannski ekki beinlínis spennt fyrir því að fækka akreinum. En það er samt ekki þannig að það séu akreinarnar þarna sem eru helsti takmarkandi þátturinn. Það sem hægir á er fjöldi bíla og svo þegar fólk þarf að bíða eftir að komast inn á eða út af inn á hliðargötur. En við veitum líka að borgarlínan er með miklu meiri burðargetu fyrir fólk heldur en gata af fólksbílum. Og það að vera með öflugar almenningssamgöngur með öflugri tíðni í sérrými er besta leiðin og raunhæfasta leiðin til að draga úr umferð fyrir þá umferð sem er ennþá á bílum. Suðurlandsbraut er svo heldur ekki ætlað að vera megin umferðaræð og svona til framtíðar er sjálfu sér ekkert óeðlilegt að sú umferð sem vill vera á bíl finni sér frekar á Miklubraut eða Sæbraut nema erindið sé beinlínis á Suðurlandsbraut eða Múlana eða Laugardal. Og svo veitum við það að Sæbraut er að fara í stokk og Miklabraut í göng og það er alveg verið að gera eitthvað fyrir þessar sjálfu raunverulegu umferðaræðar. Mér finnst það svo líka þreytandi aðferðafræði að tala eins og okkar stefna sé beinlínis að ráðast gegn bílnum og þrengja að umferð eins og það sé bara einhvers konar vilji okkar að vera leiðileg við fólk sem að keyra bíla. Mér finnst það fáránlegt og ég er svona orðinn frekari leið á þeirri orðræðu. Fólk hlýtur að sjá að það gæti aldrei verið sjálfbær stefna stjórnmálaafls að bara hata fólk á bílum og vilja eyðileggja fyrir þeim. Þið vitið það alveg. En það sem við erum að gera er að skoða hver sé besta leiðin til þess að hjálpa fólki að komast leiðar sinna sem best. Og það er besta leiðin til þess að búa til þannig aðstæður að hærra hlutfall ferða geti verið gangandi, hjólandi eða í almenningssamgöngum. Og leiðin til þess eru öflugar almenningssamgöngur í sérrými og þéttari byggð. Og að fækka bílunum sem eru í umferðina á hverjum tíma er eina raunhæfa leiðin til þess að gera það mögulegt að draga úr umferðarþunga. Það er eina aðferðin sem mun duga, sem mun hjálpa okkur að takast á við fólksfjölgun í borginni. Fleiri akreinar mun ekkert gera það. Fleiri mislæg gatnamót mun ekkert gera það. Við vitum þetta. Mér finnst það sorglegt að fólk tali eins og akreinar séu það eina sem muni duga til að draga úr umferð. Það er bara einfaldlega að gera það ekki. Það annarkvort er óheiðarlegt eða illa upplýst að tala þannig, eins og það sé það eina sem muni duga, að fjölga akreinum og mislægum gatnamótum og halda því meira segja fram að þau sem eru ekki sammála því hljóti bara að vera beinlínis á móti fólki sem vill vera á bíl og sé bara viljandi að skemma fyrir þeim. Og ég tel að þið viti betur og ég veit að þið ættuð að vita betur. Við erum að vinna í því að draga úr umferðarþunga með þeim aðferðum sem geta virkað miðað við bestu fræði og þekkingu sérfræðinga. Sem hluti af þróun borgarlínu er verið að þétta byggð töluvert meðfram ásum hennar. Fólkið sem þar býr mun hafa þjónustu í göngufæri og hágæða almenningssamgöngur til að komast í aðra borgarhluta. Fyrirtæki á þessu svæði eru mjög meðvituð að í þetta stefni
og þeim þarf ekki að vera nein vorkunn að því. Þegar að kemur að lóðaverði og möguleikum fyrirtækja þá eru þéttari byggð og nánd við öflugar almenningssamgöngur eingöngu til þess að efla þeirra rekstrargrundvöll og hækka veðgildi þeirra lóða og húsa. Ef þau stunda þannig rekstur að það bara hentar þeim þannig séð ómögulega að vera við þær aðstæður, þá eru þau engu að síður með annars vegar góðan fyrirvara það í hvað stefnir og hins vegar í sterkari stöðu til þess að þá selja þar og kaupa sér einhvers annars staðar það sem hentar betur fyrir þeirra tilteknu típu af rekstri. Til dæmis ef við erum með sérvöruþjónustu sem að fólk sækir helst með því að skreppa á bíl, þá bara hafa þau tækifæri til þess að færa sig sitt og þeirra grundvöllur til þess er líka sterkari eftir því sem að svæðið verður eftirsóknarverðara sem þau eru að færa sig frá. Mér finnst það líka óábyrgt að tala eins og það eina sem skiptir máli til að bæta almenningssamgöngur sé einhverjar framkvæmdir hér og þar upp á 10 milljarða. Ég held að fólk sem að leyfir sér að tala þannig getur bara ekki mögulega haft nokkurn einasta skilning á því hvernig hágæði almenningssamgöngur virki eða hvað sé nauðsynlegt til þess að þær gangi upp og það fólk getur bara ekki mögulega hafa verið að hlusta þegar að sérfræðingar í skipulagsmálum og samgöngumálum hafa verið að hjálpa okkur að skipuleggja þetta síðustu árin. Og bara lýsi miklum áhyggjum af því hvað gerist ef að fólk sem að virðir svo fullkomlega að vettugi bestu þekkingu allra helstu sérfræðinga ekki bara á landinu heldur í heiminum á því hvernig er best að gera þetta og þá samninga sem hafa verið unnir til síðustu ára komist til valda. Ég er bara miklar áhyggjur af því. Mér finnst það óábyrgt og mér finnst það sorglegt að fólk skuli stunda þess háttar lýðskrum að lofa því að ætla að bæta umferðarmenningu með því að komast til valda og snúa við þeim aðgerðum sem við höfum verið að stunda sem er ætlað að draga úr umferðarþunga með þeim aðferðum sem best geta virkað til þess. Mér finnst það fáránlegt. Mér finnst það óheiðarlegt. En það er ljóst að tilgangur þess að hafa borgarlínu á Suðurlandsbraut, fyrir utan það náttúrulega að flytja fólk frá austurhluta borgarinnar í vesturhluta borgarinnar og öfugt, er líka að þjónusta annars vegar þau sem eiga erindi í Múlana og fyrirtæki við Suðurlandsbraut og svo líka í Laugardalinn sem er risastórt íþrótta- og útivistarsvæði og kannski sérstaklega með tilkomu nýs þjóðarleikvangs. Þá er ljóst að borgarlínan verður mikilvæg leið fyrir til dæmis áhorfendur að komast á völlinn. Þess vegna er ljóst að ef við hefðum sérrýmið öðru hvorum megin frekar en miðlægt þá þyrftu farþegar að fara yfir töluvert af akrinum þegar þeir væru að fara þangað sem að sérrýmið liggur ekki. Ef við vildum fjölga akrinum þarna þrátt fyrir þetta þá þyrftum við augljóslega annaðhvort að ganga nær grænu svæðunum í Laugardalnum eða fjarlægja töluvert af bílastæðunum við Suðurlandsbrautina. Og mín vegna mætti alveg skoða síðari kostinn og þá kannski með því að kanna möguleika á bílastæðahúsi fyrir gesti og viðskiptavini. En það ber reyndar að taka fram að langflest fyrirtækin við Suðurlandsbraut hafa annaðhvort nú þegar töluvert magn bílastæða baka til í bílastæðahúsum eða heimildir til að koma þeim fyrir. En með því að fara í þá aðgerð þá værum við líka aftur að fjölga akrinum sem fólk þyrfti að fara yfir. Að þessu öllu sögðu þá tel ég að þessi skipulagsbreyting sé mikilvægt framfaraskref til að efla Laugardalinn og Múlana og bara efla samgöngur í Reykjavík. Þetta mun styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækjanna við Suðurlandsbraut og þetta mun vera hryggjarstykki í því að efla almenningssamgöngur höfuðborgarsvæðisins. Bæði þarna á þessu svæði og líka í vesturhlutanum og í austurhlutanum. Fyrir mitt leyti þá kemur ekki til greina að hætta við þetta. Þó auðvitað munum við taka til greina athugasemdir sem koma inn á umsagnartímanum og mögulega þurfum við eitthvað að endurskoða eða skoða eitthvað útfærslur á þessu. Í stóra samhenginu þá verður þetta veruleika. Þetta verður að verða veruleika. En auðvitað kemur bara alls ekki til greina að samþykkja það að falla frá þessu eins og lagt er til meðan skipulagið er enn í ferli. Takk. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mér langar til þess að spurja borgarfulltrúan Alexandru Brím hvort henni finnist ekki vanta inn í þessa deiluskipulagstillögu betri greiningu á því hvað verður umferðina eða hvaða áhrif þessi aðgerð hefur á þá umferð sem er nú þegar á Suðurlandsbraut. Til dæmis er ekki gert ráð fyrir neinum beygjuafleggjara inn í Álfheima.
þar fara 2000 bílar. Þannig að það mun annarkvort auka áhrifin á auka umferð á hringtorgi við Skeiðavog eða enn ofar. Það er ekki gert ráð fyrir, eins og ég sagði áðan í ræðunni minni, beygjuakrein inn í Faxafen. Það 1000 bílar. Það er engin greining á því hvað áhrif, það er engin umferðargreining í þessum deiliskipulagstillögum. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar, svarar það ansvari borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, já, ég ætla svo sem ekki að mótmæla því að það væri alveg áhugavert að sjá umferðargreiningu á því, en ég sé ekki að það breyti niðurstöðun í þessu tilfelli. Þetta er ekki þess háttar megin umferðaræð í borginni og það er þess háttar hagsmunamál að koma borgarlínunni fyrir með góðum hætti til þess að bæta almenningssamgöngur og umferðarþunga í borginni almennt, ekki bara á þessu tiltekna svæði, heldur líka á svæðunum á báðum endunum. Þannig að það væri fínt að sjá, en ég sé ekki að það standi fyrir þessari tillögu fyrir þrifum, þannig séð. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veiti það ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, takk fyrir svarið, borgarfulltrúi Alexandra Briem. Það er náttúrulega áhugavert að heyra það að frekari greining og betri upplýsingar myndu engu breyta. Það að möguleg umferð myndi færast inn í hverfi, það að möguleg umferð myndi hríslast íbúagötur, myndi engu breyta þessar fyrirætlanir. Vegna þess að þessar fyrirætlanir eru ofar öllu. Og það er bara fínt að vita það og það er gott. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, telst á ansvörum lokið undir þessar ræðu og tekur næstu til máls borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, umræðan borgarlínu hérna í borgarstjórn er komin í kunnulegar skotgrafir. Annars vegar meirihlutinn sem að engu vill breyta þrátt fyrir ákaft ákall hagsmunaaðila við Suðurlandsbraut að þarna sé verið að það verði að breyta þessu vegna þess að sé verið að ganga þeirra hagsmuni. Og svo hérna frá Sjálfstæðisflokki tillaga sem er skiljanleg en að mínu viti ekkert sérstaklega góð það að taka borgarlínu sniðið þar sem að borgarlínan er miðjusett og færa hana bara alveg út í kant. Og þá sjáum við hérna bílastæðin þar sem er gata og svona hérna akrein til þess að komast að þreföldu bílastæði og svo 2+2 í aðra hvar átt og svo borgarlína og einhvern veginn á að útfæra hjólastíga og göngustíga óljóst. Mér hugnast hvoru tillaga í raun og veru. Ég held að þessir 38,4 metrar sem er borgarlínu sniðið með eins og gert er ráð fyrir þarna á Suðurlandsbraut, það eru mörg gæði sem að fylgja þessu sniði, og sérstaklega fyrir gangandi og hjólandi og þá sem nota og munu koma til með að nota borgarlínu. Og hérna, ég held að við ættum að reyna að halda okkur við það snið. Ég held að það sé mikil gæði því fyrir íbúa á þessu svæði en líka þá sem að sjá fyrir sér að nota almenningssamgöngur eða aðra virka faramáta. En ég hérna, ef við bara svona aðeins skoðum í hvað er þessi metrafjöld að fara. Þannig að fara í 3,2 metra í göngustíg og svo kemur hjólastígur upp á 3 metra, grænt svæði upp á 1,5 metra, svo ein umferðaræð fyrir bíla í aðra áttina, 4 metrar í biðskýlin, 7 metrar í 2 miðjusetta borgarlínu akreinar og svo eru við komin hinum megin, 4 metrar í biðskýli, 3,5 metri í umferðaræð, 3,7 metrar í grænt svæði fyrir hérna, hjólastæði og fleira og svo hjólastígur upp á 2,5 metra og göngustígur upp á 2,5 metra. Og ég spyr í ljósi þess að það er mikil umferð þarna, akandi umferð og þarna fara 20.000 bílar á dag
þetta ein af lykil samgönguæðum á þessu svæði. Það alveg rétt sem borgarfulltrúi Friðjón Friðjónsson nefndi hérna áðan að umferðin fer eitthvað annað. Bílarnir hverfa ekki. Ég sakna þess að sjá ekki betri greiningu á því hvert umferðin á að fara. Eflaust koma einhverjir til með að nota borgarlínu en ég er ekki viss að hún leysi af alla þessa akandi umferð sem þarna núna. Þannig að ég held að það veri miklu skynsamlegra að í ljósi athugasemda sem við sjáum að eru komnar við málið, fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu, að mæta áhyggjum sem þar eru settar fram, sérstaklega varðandi bílastæðin á svæðinu, að reyna að hnika þessu sniði til norðurs, skoða það af alvöru hvort að það þurfa að vera hjólastígur beggja vegna borgarlínunar. Ég hef ekki heyrt ákall frá hjólreiðamönnum að vera með vera með stíga beggja vegna. Það er líka hjólastígur niðri í Laugardal sem að ég ímynda mér að kannski flestir myndu nýta sér vegna þess að einfallega þar er verið að hjóla í fallegu umhverfi og þá væri hægt að búa til svigrúm fyrir bílastæðin sem eru á svæðinu, jafnvel svigrúm fyrir aðra akandi, þar að segja bílaakrein og reyna einhvern veginn að mæta þeim áhyggjum sem eru uppi af þessum framkvæmdum. Þannig að það er eitthvað svona eins og borgarfulltrúi Alexander Briem nefndi hérna áðan, framtíðin ræðst af miðjunni, það er alveg rétt. Ég held að það sé skynsamlegt að fara með þessa tillögu aftur á teikniborðið og reyna að skoða hana með gagnrýnum augum. En mér leiðist það hvernig umræðan þessi mikilvægu samgöngumannvirki fara alltaf í skotgrafirnar. Það er alltaf annað eða. Og við komumst ekkert áfram með borgarlínu málin frekar en samgöngusáttmálann allan ef að þessi umræða þarf alltaf að vera í efsta stigi lýsingarorðanna. Og öll þessi verkefni eru mikilvæg. Arnarnesvegur, gríðarlega mikilvæg. Fossásbrú, líka gríðarlega mikilvæg. Borgarlínuverkefnin eftir Suðurlandsbraut mun reyna mjög á en er mikilvæg framkvæmd. Og þess vegna ef að þá að nást sátt verkefnin meðal borgarbúa að þá þurfum við einhvern veginn að vera tilbúin til þess að taka skrefið tilbaka og þetta má ekki verða að einhverju svona köld verkefni að þetta sé hinn endanlega lausn og það megi hvergi hreyfa við henni. Að borgarlínusniðið sé svo niður neglt að það megi alls ekki hverfa frá því. Það er ekki heilagt. Það er mikilvægt en það er hægt að vinna með það. Þannig að en það sem er hér til afgreiðslu er tillaga sem að mér finnst ekkert sérstaklega spennandi að hafa borgarlínu akreinarnar bara einhvern veginn til hliðar við fyrirliggjandi akreinar. Ég held að borgarsíði stóttir hafi ágjör af margir og af þessari deiliskipulagstillögu sé ekkert sérstaklega hrifnir af því heldur. Þannig að við munum sitja hjá við afgreiðslu málsins en í framhaldinu óska eftir því að þessi deiliskipulagstillaga verði endurskoðuð með það huga að mæta betur óskum og áhyggjum fyrirtækja og þjónustuaðila á Suðurlandsbrautinni og þetta er fordæmisgefandi fyrir framhaldið, hvernig meirihlutinn hér og betri samgöngur taka athugasemdum frá íbúum af því að við viljum að þetta komist allt til framkvæmda en þá þarf fólk líka að finna að það sé hlustað á það þegar það gerir athugasemdir og að því þegar eru margir svona slægir framöndan. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn, jú það er rétt sem að hér hefur komið fram umræða samgöngur í borginni, hún vill fara í ákveðnar farvegi og það er bara þannig. Þetta er búið að vera alveg ágætis umræða og ég vek þó athygli á því að þú veist það er alveg bara fínt að vera að vekja athygli á því að ýmsir sem eru með rekstur eða fasteigna eigendur atvinnuhúsnæðis við Suðurlandsbrautina hafa áhyggjur en það má ekki heldur glemma því að það er mjög mikið af fólki, bara börnum og unglingum, alls kyns fólki sem býr í Múlum og Hátegi og líka í Laugardalnum og það er eins og hagsmunir þeirra skipta svo litlu máli, það er einhvern veginn hagsmunir þessara sem eru með fyrirtækin skipta öllu máli. Auðvitað verða fyrirtæki áfram, þau munu hugsanlega eitthvað breytast. En ég ætlaði ekki að vera með neina ræðu, ég bara gleymdi því áðan og ég ætlaði að leggja til að þessi tillaga verði felld. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur það til máls borgarfulltrúin Magnús Davíð Norðdahl. Já, forseti, virðulega borgarstjórn. Þetta eru margt áhugaverð umræða sem hér hefur farið fram í dag og ég tel að það sé bara mikilvægt þegar við hlúum að lýðræðinu að við reynum að hlusta hvert á annað, sama hvort við erum andstæðingar eða ekki. Mér fannst margt gott koma hér fram, meðal annars í ræðu sjálfstæðismanna og framsóknarmanna og eins kollega minna í meirihlutanum. En ég er talsmaður vandaðrar stjórnsýslu og nú var þetta afgreitt að því mér best skilst úr umhverfis- og skipulagsráði og nú á næstu vikum, 6 vikum, að þá gefst aðilum og hagsmunaaðilum tækifæri til þess að leggja fram umsagnir og gera athugasemdir við þetta eins og þetta núna lítur út. Þannig að þetta er bara í ferli. Og ég tel rétt að þegar að þær athugasemdir formlegar eru framkomnar, að þá er einfaldlega hægt að taka þessa umræðu aftur upp og fara yfir þetta. Því að auðvitað eigum við að gæta að hagsmunum borgarbúa í heild og standa við okkar stóru plön, meðal annars borgarlínu, en á sama tíma að huga þetta þeim fyrirtækjum og stofnunum sem að þarna eru og hafa áhyggjur af þessum framkvæmdum. Ég rak og var með skrifstofu þarna á Suðurlandsbraut í allt nokkur ár og það eru ekki mörg bílastæði þarna, þau eru að mjög skornum skammti og það háir þessum fyrirtækjum og þessum stofnunum sem þarna eru nú þegar. Þannig að auðvitað þarf að huga að því, en bíðum nú bara eftir þessum athugasemdum og þessum viðbrögðum sem að væntanleg eru og þá getum við tekið umræðuna að nýju. Takk fyrir. Magnús Davíð Norðdahl, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Hér er nokkuð sérstaka umræðu að ræða, eða sérstaka tillögu, þar sem að tillaga að deiliskipulagi, að auglýsa deiliskipulag og kalla eftir athugasemdum íbúa og fyrirtækja á höfuðborgarsvæðinu við tillögu sem byggir á bara heildstæðri og mikilli greiningavinnu og stefnu borgarinnar að hún fái ekki afgreiðslu í borgarráði, heldur að við fellum frá henni og hugum að þessu með einhverjum öðrum hætti. Og mér langar að bara fara í gegnum það, þó að það hafi nú svo sem komið hér fram, að auðvitað vinnur, þessi tillaga byggir ekki á einhverju sem einhverju meiri hluta núna finnst. Þessi tillaga byggir á mótaðri stefnu borgarinnar, frumdagar skýrsla borgarlínu sem var samþykkt 2021 af öllum sveitarfélögum. Þar var gerð svona valkostagreining fyrir legu Suðurlandsbrautar og tekið tillit til fjölda þátta. Þetta kom út sem ákjósanlegasti kosturinn þar. Nú í aðalskipulagi þá er nú gert ráð fyrir því að þarna verði vistvæn borgarvædd endurhönnuð breiðgata. Borgarlína lota 1, Ártúnshöfði Hamraborg, það var umhverfismatsskýrslan sem var samþykkt 2025.
Nú svo erum við með ramma hluta aðalskipulags Reykjavíkur, borgarlína fyrsta lota, borgarlínu, Ártún Forsóksbrú, sem var samt 25 líka. Og svo fór henni borgarlínu á Suðurlandsbraut og svo núna þá þessi tillaga deiliskipulagi. Allt þetta hefur verið í vinnslu árum saman og byggir á sömu sýn og samgöngusáttmála höfuðborgarsvæðisins og nú hefur fólk eftir margra mánaða vinnu ákveðið að þessi tillaga, þessi deiliskipulagstillaga skuli fá á þá afgreiðslu að komast í auglýsingu og komast í þá stöðu að bæði íbúar og þeir sem að reka þarna fyrirtæki fái eitthvað þetta að segja. Ég veit ekki af hverju Sjálfstæðisflokkurinn vill koma í veg fyrir það, kannski telur hann að hann viti betur en almenningur. En við teljum ekki svo vera. Á grundvelli þessarar stefnumótunar þessi tillaga unnin og ég veit að það hefur verið ákveðið samstarf við þá sem að eiga þarna húsnæði, en mér finnst að samstarfið og samtalið þurfa að vera víðara og mér finnst mikilvægt að borgarráð fái að afgreiða þessa tillögu og að við íbúar fáum þetta að segja. Þessi tillaga, hún gengur í rauninni út af það að við auglýsum þetta deiliskipulag sem hefur verið í vinnslu, að við séum að það í rauninni samkvæmt meginforsendum hágæða almenningssamgangna. Stöðvarnar eru aðgengilegar frá báðum hliðum götunnar. Það eru stuttar og einfaldar þveranir fyrir gangandi og hjólandi að borgarlínustöðum sem að við sem að notum Suðurlandsbrautina mikið þekkjum að það er mjög erfitt að komast yfir Suðurlandsbrautina bara eins og hún núna. Þannig það er mikilvægt að huga að þessu. Hún dregur auðvitað úr fjölda akreina sem að gangandi þurfa að fara yfir og þvera. Það eykur öryggi okkar og það er einhver aðgengi okkar sem að ganga þarna og þeirra sem koma til með að vera og ganga þarna Hún tryggir samræmi við aðliggjandi kafla borgarlínu, eins og við Glæsibæ og Kringlumýrarbraut og Laugaveg. Hún krefst þess ekki að við göngum inn í Laugardalinn, sem okkur sem búum í Laugardalnum faktist bara mjög umhugað Það sé ekki gengið inn í Laugardalinn, það sé ekki verið að ganga á grænu svæðin okkar. Við þurfum ekki, samkvæmt þessari tillögu, að fara í umfangsmiklar landfyllingar, við þurfum ekki að byggja einhverja stóðveggi eða annað vegna þess að þarna er breytilegu landhalli sem hefur verið metinn. Þarna er verið að hugsa að hafa þetta breiðgötu eins og upphaflega var lagt upp með. Þarna erum við að færa götuna með gróðri, auka aðgengi sérstaklega fyrir gangandi og hjólandi og þetta að gera borgarlínuna sýnilega í miðju rýminu, það styrkir notkun og skilning á kerfinu og auðveldar okkur notendum að nota borgarlínuna. Ég heyri að það er miklar áhyggjur af bílastæðum. Það eru 1600 bílastæði þarna núna, af þeim eru 180 í borgarlandi nú þegar. Það er mögulegt að þeim fækki eitthvað, en það þarf ekki að vera 100%. En það ræðist bara þeirri útfærslu sem valin verður innan lóðamarka þeirra sem eiga húsnæðið. Ég veit að það er mikið samtal líka það hvernig það verður gert. Okkur er mjög umhugað það að sú niðurstaða sem verður þarna tryggi gott aðgengi að húsunum og að dalnum og við sem að tengja saman þannig að sama hvaða fararmáta þú kemur til með að nota að þú getur það. Eins fólk sem að býr ofar í hverfinu og að sækja þjónustu niðri í dal sem eru nú fjölmargir og þeir sem eru úr Laugardalnum og sækja þjónustu upp í Múlana og yfir í Skeifuna, að við séu góðar og öruggar samgöngur þarna yfir. Lóðarhafar hafa líka allir möguleika á því að fjölga stæðum innan sinna lóða með því að nýta heimildir í núverandi deiliskipulagi til þess að byggja bílastæðahús. Og hún er ónýtt nú, sú heimild í flestum lóðum og þeim hefur verið kynnt það og það er eitthvað sem við getum þá rætt líka frekar. Það er engin gögn sem liggja fyrir því sem benda til þess að þjónustu eða verslunarrekstur muni hætta á þarna vegna þessara breytinga og reynslan faktist af sambærilegri endurhönnun annars staðar sýnir að bætt umhverfi og betri tengingar og öruggara afkomu getur bara haft mjög jákvæð áhrif á rekstur og umferð. Það er samgönguspá fyrir árið 2027 og það er gert ráð fyrir tilkomu borgarlínu og þrengingu Suðurlandsbrautar auðvitað úr 4 akreinum fyrir bílana í 2 og samkvæmt spánni þá dregst daglega bílaumferð niður 30% með við grunnárið sem var 2019 en farþegafjöldi í almenningssamgöngum eykst 200% og þetta er það sem er mat okkar og nú
ef að það tækist þá held ég að við værum, eða það allan í sambandi það sem við höfum hingað til ákveðið hér og ég held að það veri mjög gott. Ef við horfum aðeins á þá tillögur sem hefur verið rætt hér varðandi það að setja þetta allt norður fyrir og bara breikka götuna og halda öllum þessum. Ég ætla ekki að segja ef að það er niðurstaða almennings og verslunareigenda og þeirra sem að koma til með að fá að segja sína skoðun þetta eftir afgreiðslu borgarráðs, vona ég. Þá í rauninni erum við að ganga mjög mikið á gæði svæðisins. Við erum að sjá það að við myndum þurfa að ganga að lágmarki 13 metra inn í Laugardalinn. Við myndum fara yfir á 7 metrar akreinar borgarlínu pluss miðjan, þetta er 13 metrar. Það þyrfti að taka stóran hluta af Laugardalnum, líklega að fara yfir göng og hjólastíginn sem í Laugardalnum. Það sem við höfum lagt áherslu á núna er einmitt að leggja af þær hugmyndir sem áður voru einhverja byggð þarna í Laugardalnum og leyfa þeim sem búa þar að njóta þess, að eiga þessi grænu svæði og standa vörð þau og standa vörð dalinn og þar komi ekki, við séum ekki að ganga þar inn og á gæði okkar sem að búum þarna, hlaupum og hjólum daglega. Og það er svo sem engin eign Laugardalsins, það er fólk sem að kemur og víða að og þetta er mjög fjölfarin leið og mjög vinsæl hjólaleið. Þetta myndi raska trjágróðri, þetta myndi hafa veruleg áhrif á sýn okkar allra og þetta myndi kalla á umfangsmikla landfyllingar, fláa og alls konar stóðveggi og yrði mun flóknara og áhættusamari framkvæmt. Þannig að það er mat sérfræðinga að þessi tillaga, þessi lausn sem við erum að leggja til hér, eða sérfræðingarnir okkar eru að leggja til hér, sé bæði hagkvæmari, hún raski minna borgarlandi, hún stendur vörð þá það græna svæði sem þarna og gefur okkur tækifæri til þess að eiga gott samtal við bæði íbúa og rekstraraðila þarna í kring og fyrirtæki og þá sem að eiga þau hús þarna í kring. Skoða það í sameiningu, hvernig finnst okkur þetta best koma út, hvernig gætum við mögulega gert þetta. En það sem að mér finnst gríðarlega mikilvægt er að muna eftir því að þarna landhalli, þarna fullt af fólki sem fer yfir, þarna mikið af fólki sem að notar þessa götu nú þegar, það verða miklu fleiri sem nota hana eftir breytingar. Það okkar ábyrgð að gera þetta vel, að gera þetta fallega, að gera götuna aðlaðandi og ég sannfærð það að ef okkur tekst án þess að fara í skotgrafirnar, án þess að ásaka einhvern hitt og þetta, ef okkur tekst bara að samþykkja það, íbúar fá þetta að segja, þeir fái á þessu kynningu, það verði samtal við alla hagsmunaaðila og ef að nýrri og betri og farsælli lausn finnst í því samráðsferlið, þá sjálfsögðu við tökum til í þess og við auðvitað förum yfir allar innsendar umsagnir eða tillögur sem koma á þessum tíma. En ég held að borgarbúar eigi það skilið núna, sérstaklega eftir þetta þjóðstarta umræðinu, vil ég segja, því það erfitt fyrir borgarbúa að mynda sér skoðun einhverju sem þeir hafa ekki fengið að sjá. Björg Hilmisdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka fyrir ágæta umræðu hér í dag. Þar sem að margvísleg sjónarmið hafa verið viðruð, sumum maður sammála og öðrum ósammála. Við sjálfstæðismenn leggjum þessa tillögu fram vegna þess að við höfum margvíslegar áhyggjur af því deiliskipulagi sem samþykkt var í skipulagsráði í síðustu viku. Við höfum áhyggjur af stöðu fyrirtækja við Suðurlandsbraut og fyrirtækin sjálf hafa stigið fram og fulltrúar á þeirra vegum og lýst verulegum áhyggjum af áhrifum þessa skipulags á þeirra starfsemi. Það var því sérkennilegt þegar að borgarfulltrúi Alexander Briem kom hér upp áðan og sagði að deiliskipulagið, hið breytta deiliskipulag, myndi styrkja rekstrargrundvöll fyrirtækja við Suðurlandsbraut. Það er sérkennilegt að halda því fram þegar fyrirtækin sjálf hafa lýst því yfir að þau telja nokkuð ljóst að rekstrargrundvöllurinn muni sannarlega ekki styrkjast við breytinguna. Við höfum áhyggjur af áhrifum á umferð í Reykjavík sem að þessi breyting mun hafa í för með sér enda fara brautina 25.000 bílar á degi hverjum. Og við höfum áhyggjur af því að engar mælingar hafi farið fram, engar umferðarmælingar á þessum áhrifum og köllum raunar eftir því að það verði gert tafarlaust. Við höfum áhyggjur af því að umferðin muni þvælast inn í hverfin
Við höfum áhyggjur af því að þegar 2 akreinar eru teknar af almennri umferð á braut þar sem að 25.000 bílar fara á degi hverjum, að þá mun óhjákvæmilega umferðin fara inn í hverfið. Og við höfum séð þetta gerast ítrekað á kjörtímabilinu og fyrri kjörtímabilum að meirihlutinn stígur fram og hann fer á stað með einhverjar umferðaröryggisaðgerðir sem eiga að auka öryggi gangandi vegfarenda víða borgina. En hverjar eru afleiðingarnar? Umferðin fer inn í hverfin. Umferðin fer þar og þangað sem að börnin okkar eru að ganga á leið til skóla og tómstunda. Og það er ekki gott og það er oft vanhugsað. Það sem ég finnst líka svo vont við þetta og við þessa útfærslu er að þetta er svo skýr birtingarmynd af því hvernig almenningssamgöngur, betri almenningssamgöngur, sem hefur komið fram hér í dag, við erum öll sammála að vilja bæta almenningssamgöngur, en við gerum það að þessu risastóra bitbeini með því að útfæra hlutina með þessum hætti, með því að skapa þessa pólariseringu, með því að láta þeim sem eru langflestir, sem ferðast á bíl, líða eins og ráðist sé að þeirra persónulega vali, að þeirra persónulega lífstíl, og það er ekki gott. Það sem við sjálfstæðismenn viljum gera er að bæta almenningssamgöngur en þannig að þær verði betri valkostur. Ekki að fólk þurfa að upplifa það sem einhverja þvingun. Og ég er ekki að halda því fram að það sé þvingun, en þetta er upplifun fólks. Og það sem við sem kjörnir fulltrúar í borgarstjórn Reykjavíkur þurfum að gera er að hlusta á fólkið í borginni. Tala við fólk í öllum hverfum og skilja hver upplifun þess er. Hvernig líður því? Hvernig upplifir það okkar ákvarðanir? Hvernig finnst þeim að búa í þessari borg? Hér var talað það áðan að við sjálfstæðismenn hefðum, það virtist sem við hefðum enga framtíðarsýn. Við höfum sannarlega framtíðarsýn. Okkar sýn í samgöngum er að fólk hafi hér frelsi og val til að velja sinn fararmáta og hér séu frjálsir og fjölbreyttir valkostir. Við viljum bæta almenningssamgöngur og fjölga sérakreinum en án þess að ganga á almenna umferð, og þegar ég tala almenna umferð þá er ég ekki að tala sérakreina umferð, heldur umferð sem er fyrir þessa akandi fararmáta alla en ekki bara almenningssamgöngur eða leigubíla eða eitthvað slíkt. Við viljum fjölga hjólastígum, styðjum hjólreiða áætlun borgarinnar og erum auðvitað stolt af bara uppbyggingu hjólastíga hér í Reykjavík og það er svo fararmáti sem hefur verið í hvað mestri sókn og það er frábært. Við viljum líka skapa gönguvæna borg og höfum oft talað fyrir því að hér verði fleiri upphitaðir stígar. Og eins og Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir borgarfulltrúi kom inn á hér áðan að þá viljum við líka gjarnan færa þyngstu stofnvegina eða nýja stofnvegi neðanjarðar. Teljum mikil tækifæri fólkinu í því að gera það í einkaframkvæmd og geta þá einmitt nýtt landið ofanjarðar betur, skapað mannvænni og öruggari aðstæður ofanjarðar. Í því felst einmitt nokkuð skýr og spennandi framtíðarsýn að okkur mati. Hér hefur aðeins verið rætt það hvort að það sé skynsamlegt að koma akreinum borgarlínu fyrir norðan megin við Suðurlandsbraut eða ekki. Það er í rauninni ekkert höfuðmáli í þessari tillögu fyrir okkur. Við viljum bara að þetta verði útfært með þeim hætti að ekki sé vegið að almennri umferð á Suðurlandsbraut, að sérakreinum fyrir almenningssamgöngur verði komið fyrir með öðrum hætti. Og við ætlum þá því að leggja fram hérna bara einfalda breytingatillögu til þess að miðla málum og til þess að svona megin markmiði náist í gegn. Hún væri þá þannig að við myndum fjarlægja þá setningu sem vísa til þess að koma akreinum fyrir norðan megin við Suðurlandsbraut og bæta inn nýrri sem er svohljóðandi. Deiliskipulagsvinnan verði endurhugsuð frá grunni með það fyrir augum að koma nýjum sérakreinum almenningssamgangna fyrir án þess að þrengt verði að umferð. Þarna mætti vinna aðeins betur með þversniðið. Eins og fram hefur komið hér þá er óþarfi hugsanlega að vera með hjólastíg í báðar áttir sikkvorum megin við akbrautina, það má finna ýmsar útfærslur á þessu. Þetta leggjum við til, þessa breytingatillögu, en megin niðurstaðan er að við viljum gera þetta betur og í sátt við fólkið í borginni. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu, Heiða Björg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur óskað eftir að veita ansvar. Afsakið, 2 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar. Veitir það Heiða Björg Hilmisdóttir? Já, forseti, ágæta borgarstjórn, það er mikilvægt að við virðum það þegar við tölum að við viljum frelsi og að fólk hafi val og geti kynnt sér hluti og haft það að segja og tala við fólki í borginni. Þetta geti ekki verið ég geti ekki talað þetta í rauninni sagt þessa setningu betur sjálf. Ég hef einmitt verið mjög mikið í því að tala við fólki í borginni og við viljum einmitt auglýsa þessa tillögu sem er búið að vinna að í marga mánuði til þess að íbúar fái kynningu á henni, til þess að þeir geti án þess að við séum hér í skotgröfum sem mér finnst sorglegt að Sjálfstæðisflokkurinn sé að setja þetta máli í, án þess að við séum þar, að við getum auglýst tillögu sem er bara að vinna að og íbúar
og fyrirtækin í borginni og allir fái það eitthvað að segja. Í staðan fyrir að við hér reynum að koma í veg fyrir að tillögur fái afgreiðslu, að þær fái kynningu, að þær fái að fara út. Mér finnst það gríðarlega mikilvægt að það sé þannig. Við vitum ekki endilega, þeir sem ég heyri í og þeir sem einhver annar borgarfulltrúi heyra í, það ekki víst að þeir séu allir á sama máli. En ég fegin að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins hafa séð af sér með þessa færslu brautarinn til norðurs. Ég held að séu mörg önnur atriði sem að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins, borgarfulltrúar meirihlutans og íbúarnir eiga eftir að komast að saman. Og þess vegna styðji það að við fellum þessa tillögu hvort sem að hún breytt eða óbreytt. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að veita svara það ansvari borgarfulltrúan Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, í ansvari sínu var borgarstjóra tíðrætt samráð og mikilvægt var að bera tillögur undir íbúa og fyrirtæki og þá vil ég spyrja borgarbúa ef í samráðinu og athugasemdaferlinu kemur í ljós að það mikil andstæða við skipulagið. Mun þessi meiri hluti undir forystu þessa borgarstjóra falla frá skipulaginu? Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Yfirlóki, að svara ansvari veit það ansvari öðru sinni borgarstjóri Heiða Björg Hilmisdóttir. Já, forseti ágæti borgarfulltrúar, ég geri ráð fyrir að borgarfulltrúarnir átt við borgarstjóra en ekki borgarbúa. Ef að borgarbúar hafa mjög málefnilegar og góð rök fyrir því að þetta eigi að vera með öðrum hætti þá sjálfsögðu tökum við til þess eins og alltaf gert. Við erum að þróa borgina samkvæmt lögum með því að eiga samráð við borgarbúa. Þarna stóra breytingu að ræða og mikilvægri samgönguæð, gata sem að liggur nálægt mikilvægri þjónustu og sjálfsögðu munum við taka tillit til þeirra athugasemda sem koma inn á ferlinu. Þetta verður vel kynnt, þetta hefur verið lengi í vinnslu og mér finnst líka ástæða til þess að þakka því frábærs fagfólki sem hefur unnið að þessu og mér finnst þeirra vinna og þeirra samráð, bæði hjá betri samgöngum, hjá vegagerðinni eða hjá okkur hér, samgöngustofunni okkar. Allt þetta fólk hefur lagt sig fram að koma til móts við mismunandi þarfir fólks, standa sterkt við þá stefnu okkar borgarlínu og þær samþykktir sem hér hafa verið gerðar. Nú ef það einhver ástæða til þess að breyta þeim og eitthvað nýtt kemur í ljós, þá sjálfsögðu tökum við tillit þess. Það alltaf þannig. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að veita ansvari öðru sinni svara það ansvari öðru sinni borgarfulltrúan Hildur Björnsdóttir. Forseti ágæta borgarstjórn, það ágætt að eiga þessa heimild að meirihlutinn hyggist breyta þessu skipulagi ef að athugasemdir gefa tilefni til þess, við vitum það þá, en það ekki rétt sem borgarstjóri segir að það sé alltaf gert. Og við þekkjum auðvitað mýmörg dæmi þess að mál hafi farið í athugasemdaferli eða einhvers konar kynningu og sjónarmið íbúa eru ekki höfð að leiðarljósi og við getum talað skólamál í Laugardal til dæmis sem ágætis dæmi þar sem farið var í umfangsmikið samráð við foreldrasamfélagið og skólasamfélagið í Laugardal framtíð skólamál og þar. Það var ákveðið að lenda hlutum í samráði en svo var öllu breytt á miðju kjörtímabili í mikilli andstöðu við niðurstöður samráðs. Þannig að það ekki rétt að það sé alltaf farið eftir vilja íbúa í kjölfar samráðs. Hildur Björnsdóttir, borgarfulltrúi Yfirlóki, að svara ansvari öðru sinni. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Já, forseti ágætu borgarfulltrúar, ég vil bara taka það fram að sú ákvörðun að ganga gegn niðurstöðu samráðs var ekki mín, það var fyrir borgarstjóri sem fór fyrir þeirri ákvörðun. Við höfum hafað okkur svona og við ætlum að gera það fram. Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri Yfirlóki, að gera stutta athugasemd, veitir það ansvar borgarfulltrúan Alexandra Brím. Forseti, já, ég vildi bara nokkrir hlutir kæmu fram. Má ég klára ansvarið eða? Já, ég hef búin að biðja fundarsköp. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, klárar að veita ansvar og að því loknu mun Einar Þorsteinsson. Já, fyrst ætlaði ég bara að segja að ef að það kemur í ljós að þessi fyrirtæki þarna eru tapa á því að hafa þéttari byggð í kringum sig og nálægt aðgengi við hágæða almenningssamgöngur þá væru þau sennilega einsdæmi í skipulagsmálum á heimsvísu. Ég ætla ekki að segja að það geti ekki verið betra fyrir þau að nota rými sem þar myndast til þess að færa sem mögulega eitthvað annað ef þeirra tiltekni rekstur virkar betur annar staðar en það betra fyrir rekstraraðila og þá sem að sækja þetta lóðir hækka í verði við svona breytingar og verða verðmætari og betri og það að hafa fleiri íbúa í göngufæri betra fyrir rekstraraðila. En svo ætla ég líka að taka fram að ég alveg sammála því að má alveg færa meira neðanjarðar og svo vil ég líka koma fram að því að ég vissi það bara ekki að því ég nýkomin aftur inn í umhverfis- og skipulagsráð og kannski bara fara úr því aftur, hver veit, en það var framkvæmd umferðargreining á þessu og hún vinnugagn, þannig að ég get ekki svara nánar fyrir það, en það var framkvæmd. Alexandra Brím, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara þá ansvari borgarfulltrúan Hildur Björnsdóttir.
Við sjáum það sem kom fram í málflutningi borgarfulltrúans gjarnan inn í skipulagsráði að þar einhver hugmyndafræðilegar pælingar að eitt og annað muni leiða til þess að það verði blómlegur rekstur hér og þar. Hér því haldið fram að þetta muni allt saman hafa gríðarlega jákvæðar afleiðingar í för með sér fyrir rekstur á Suðurlandsbraut og það fyrir auðvitað allt saman eftir eðli þeirra starfsema sem í þessum atvinnurýmum. Við sjáum að þessi og fyrri meirihlutar hafa keyrt á stefnu að uppbyggingaraðilar eru þvingaðir hreinlega til þess að vera með atvinnurými á neðstu hæðum og nú hefur komið í ljós hjá fasteignafélögunum að minnsta kosti að það eru 45.000 auðir atvinnufermetrar í Reykjavík í neðstu rýmum sem uppbyggingaraðilar voru þvingaðir til að byggja. En á fundum skipulagsráðs var eflaust talað að þarna þetta blómlegur rekstur og gríðarlega góðar forsendur til að vera með öfluga starfsemi og þetta sjáum við gjarnan. Þannig að ég held að við þurfum bara að hlusta á fólki sem í rekstri, taka tillit til þeirra sjónarmiða og reyna að vinna þetta vandlega með þeim. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já, þetta mikilvægur punktur og ég skil alveg að meðan að ný hverfi og ný svæði í uppbyggingu þá ofboðslega freistandi fyrir uppbyggingaraðila að vera með íbúðarými og jafnvel í skammtímaútleigu á einhverjum háum töxtum á jarðhæðum enda kannski ekki ekstra grundvöllurinn fyllilega farin að skila sér fyrir að hverfið uppbyggt og jafnvel fleiri götur í kring. En hættan að ef við missum jarðhæðarnar í íbúðastarfsemi þá fáum við aldrei tilbaka og það má líka ímynda sér að mögulega séu rekstraraðilarnir að halda ætluðum verðum of háum í þeirri von að ef að það sé standi aukt nógu lengi þá fáið þeir kannski leyfi til að breyta því íbúðarhúsnæði sem við geta verið þá með í skammtímalegu á hærri taxta. En þetta spurning hvernig við sjáum borgina þróast. Við höfum gefið einhverja afslætti einhvers staðar en við megum ekki missa þetta frá okkur í borgargötum og þeim götum sem ætlað að vera miðsvæði á svæðum. Þannig að ég skil þessar áhyggjur en ég held að við verðum svolítið að standa fast á því hvernig við erum að þróa borgina áfram og það verður að vera rekstur og þjónusta líka á jarðhæðum jafnvel þó að það taki tíma að byggja húsnæði. Alexandra Brím borgarfulltrúi hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Forseti minni borgarfulltrúi að virða tímamörkin sem eru gefin og svarar þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, það getur vel átt við í einhverjum aðstæðum að það sé skynsamlegt að gera kröfu atvinnurými á neðstu hæðum. Það sem við höfum hins vegar séð, vegna þess að krafan gríðarlega víðtæk, að við höfum séð það að uppbyggingaraðilar sitja með tóm rými, koma þeim ekki í útleigu, koma þeim jafnvel út leigulaust eða á miklum afsláttarkjörum og hvað hefur þetta í för með sér? Þetta hefur auðvitað í för með sér að íbúðirnar sem eru byggðar fyrir ofan, þær hækka í verði. Hver tekur á sig kostnaðinn af þessari uppbyggingu, af þessum rýmum sem að komast ekki í vinnu? Það eru auðvitað húsnæðiskaupendur, íbúðakaupendur. Þannig að þetta einn liður af mörgum sem Reykjavíkurborg hefur komið hér í kring og komið á fót sem hefur leitt til hærra húsnæðisverðs í Reykjavík og við þurfum að endurhugsa þá stefnu. Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið við að svara ansvar öðru sinni, telst ansvarinu lokið undir þessar ræðu og borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson gerir stutta athugasemd við fundarskap. Forseti, ég vildi bera mig sakir. Hér var borgarstjóri að vísa til mín áðan varðandi ákvörðun skólamál í Laugardal. Ég vil bara minna á það að svo ákvörðun var tekin sameiginlega af meirihluta Samfylkingar, Framsóknar, Pírata og Viðreisnar, studdur í atkvæðagreiðslum af öllum þessum flokkum og það þýðir ekkert fyrir núverandi borgarstjóra að hlaupa frá þeirri ákvörðun. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarskap. Borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarskap. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það skal ég alltaf vera að koma með eitthvað annað allt öðruvísi ótengt mál inn í þetta en það sem það kom fram í ræðu Hildar sem dæmi eitthvað sem við hefðum gert sem ekki hefði farið samkvæmt samráði þá var tekið fram skólamál í Laugardal. Ég sem íbúi í Laugardal og fulltrúi í borgarstjórn vissi ekki af þeirri ákvörðun að ekki ætti að hlíta þessu samráði og virða þær niðurstöður. Það tilkynnti borgarstjóri á opnum fundi í Laugardalnum. Síðan kom það fyrir meirihlutann og vissulega afgreiddi við það en það hefði annað komið skringilega út og þetta veit ég ekki. Ég hef ekki sér þekkingu á mikilvægi safnskóla eða annara skóla en þetta ekki eins og ég hef lagt upp og ekki svo borgarstjórnar meirihluti samstarfsflokkarnir núna hafa lagt upp. Við virðum samráð, við virðum ferla og ég myndi ekki fara sjálf og tilkynna slíkt án þess að vera búin að eiga samtal við allt mitt samstarfsfólk áður. Heiðbjörg Hilmisdóttir borgarstjóri hefur lokið við að gera stutta athugasemd við fundarskap.
Forseti minnir á að til umræðu er annar liður á dagskrá borgarstjórnar sem ber heiti tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að falla frá deiliskipulagstillögu fyrir Suðurlandsbraut. Engin önnur mál eru til umræðu undir þessum dagskrárlið. Er borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson að óska eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp eða að bera af sér sakir? Þá gerir borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Forseti, borgarstjóri er hér að saka mig það að hafa gengið gegn niðurstöðu samráðs án þess að ráðfæra mig við samstarfsflokkana í síðasta meirihluta. Það er alrangt eins og borgarstjóri veit. Þetta voru haldnir fundir og það er ekki á mína ábyrgð að oddviti Samfylkingarinnar á þeim tíma hafi ekki upplýst borgarstjóra eða aðra það. Það voru fleiri borgarfulltrúar Samfylkingarinnar á þessum fundum og það er eiginlega alveg hlægilegt að borgarstjóri skuli firra sig ábyrgð á þessari ákvörðun hér vegna þess að hann býr í Laugardalum. Þessi ákvörðun var tekin af flokkunum öllum og borgarstjóri ber ábyrgð á henni eins og öðru sem gerðist á síðasta kjörtímabili. Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Hefur borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp eða til þess að bera af sér sakir? Bera af mér sakir. Þá gerir borgarfulltrúin Árelía Eydís Guðmundsdóttir stutta athugasemd til þess að bera af sér sakir. Já, kæri, takk fyrir, kæri, forseti, eiginlega forkastaleg umræða, sem er algjörlega á skjön við það sem við erum að ræða Þannig að ég vil bara koma því á framfæri að það er mikilvægt og ég er mjög stolt af því að hafa tekið af skarið með málefni Laugardalsins, sit ekki undir því að við höfum ekki hlustað á samráð eða þá að það hafi ekki verið gert með miklu og ítarlegu samráði bæði á milli okkar flokkana, það var flókið og erfitt og eitt af því sem að þarf að taka á og það er ekki heiðarlegt að við séum að ræða það mál hér sérstaklega þó ég sé mjög stolt af því að hafa leitt það til lykta þó að það sé ekki endilega vinsælasta ákvörðun sem tekin hefur verið. Árelía Eydís Guðmundsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd til að bera af sér sakir, ekki hafa fleiri hvassir hljós undir þessum lið og er þá gengið til atkvæðagreiðslu. Vek athygli borgarstjórnar á því að verið er að senda inn breytingartillögu sem var flutt í ræðu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, þannig að beðið er eftir því að hún berist allri borgarstjórn.
göngum við til atkvæðagreiðslu. Borgarfulltrúum hefur borist breytingartillaga. Maður biðja borgarstjórn að fylgjast vel með. Borgarstjórn hefur borist breytingartillaga frá Sjálfstæðisflokknum við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Óskað eftir því að hún verði lesin upp? Hún svohljóðandi. Borgarstjórn samþykkir að falla frá fyrirliggjandi deiliskipulagstillögu fyrir Suðurlandsbraut vegna fyrstu lotu borgarlínu en tillagan gerir ráð fyrir því að þær akreinar verði teknar af almennri umferð undir sér akreinar borgarlínu og bílastæðum verði fækkað umtalsvert. Deiliskipulagsvinnan verði endurhugsuð frá grunni með það fyrir augum að koma nýjum sér akreinum almenningssamgangna fyrir án þess að þrengt verði að umferð. Tryggt verði gott aðgengi allra faramáta að fyrirtækjum, verslun og þjónustu við Suðurlandsbraut. Áhersla verði jafnframt lögð á góðar og öruggar göngu- og hjólatengingar á svæðinu. Þau sem samþykkja þá tillögu vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það eru 12 borgarfulltrúar samstarfsflokkana sem eru á móti þessari breytingartillögu gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og borgarfulltrúa Framsóknar. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá í atkvæðagreiðslu breytingartillöguna og þá gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna eins og hún liggur fyrir á útsendri dagskrá. Þau sem samþykkja hana vinsamlegast gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Tillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 6 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins og nú kaffihlé tekið til 15:30.
Nei, má ég kannski ekki byrja á fundi er framhaldið í borgarstjórn og göngum við til næstar liðar á dagskrá sem er þriðji liður, ljósasta stefna Reykjavíkurborgar, samanborið 5. lið fundagerðar borgarráðs frá 11. desember að beiðni borgarfulltrúa Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokks Íslands, Flokks fólksins og Vinstri grænna. Og fyrst á mælendaskrá er borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Það er samt ekki villinafni mitt. Jæja, ágæti forseti og borgarstjórn og borgarfulltrúar og áheyrendur. Ég flyt hér úr hlaði umræðu ljósvistastefnu Reykjavíkurborgar. Það var þannig að hún var í rauninni fyrst í höndum starfsfólks vel og lengi þangað til að það var settur saman stýrihópur á síðasta kjörtímabili og með mér í stýrihópnum voru Pavel Bartoszak, borgarfulltrúi Viðreisnar á þeim tíma og Ólafur, nú þarf ég að finna fullt nafn, já, en það er með millinafn, Ólafur K.N. Guðmundsson og hann var, K.R., já, og hann var skipaður, hann satt þarna, hann var nú varaborgarfulltrúi og starfaði á þeim tíma fyrir Sjálfstæðisflokkinn og gerir líklega enn, ég veit það ekki. En
Við settust sérstætt yfir þetta og það hafði, eins og ég nefndi hérna áðan, talsverð vinna þegar farið fram. En það þurfti einhverja svona pólitíska sýn á þetta. Svo kom COVID og við náðum strangt til tekið, við vorum á lokametrunum. Þetta var nánast allt klappað og klárt, en svo kom COVID og þetta einhvern veginn datt upp fyrir. Þangað til að Ársæll Jóhannsson, sem er einmitt sérfræðingur á umhverfis- og skipulagssviði og einmitt í ljósum og þvíumlíku, algjör snillingur, tók þetta einhvern veginn og það var búin til svona verkefnastofa. Þannig að það var farið í talsvert samráð. Það var sem sagt sett saman svona vinnustofa og þetta var allt efni var sem sagt tekið og það var svona forgangsröð. Þannig að það sem við höfum hérna í dag annars vegar markmið og stefna Reykjavíkurborgar og það þarf síðan að fléttast allt saman við aðrar stefnur sem við höfum sett okkur og störfum eftir og svo fylgir aðgerðaráætlun. Og mig langar að þakka öllum þeim sem hafa komið að þessu. Það var ánægjulegt að geta loksins samþykkt þessa stefnu sem hefur tekið talsverðan tíma og margir hafa komið að en bara þessi eini pólitíski stýrihópur. Að öðrum ólöstum í þessari metnaðarfullu og faglegu vinnu þá langar mig sérstaklega að þakka Ársæli Jóhannsyni verkefnastjóra og Guðjóni L. Sigurðssyni hjá Lisku sem var ráðgjafi hjá okkur. Og þeir áttu eiginlega mestan þátt í því að þessi stefna varð að veruleika og að við séum ekki að týnast í myrkrinu. En við getum gengið að því að vísa að borgin verði vel og faglega lýst í framtíðinni á svæðum þar sem sannarlega þarf að vera bjart þegar nóttin skellur á. Þannig að þá þeim þökkum komið hér á framfæri. Já, þetta fyrsta stefna sinna tegundar hérna og hún yfirgripsmikil og mjög mikilvæg og nær utanum fjölmörg verkefni sem að snerta borgarbúa með beinum hætti og hún varðar líka veginn fyrir nútímavædda og fjölbreytta lýsingu í Reykjavík, varðveislu myrkugæða og til að sporna við ljósmengun þá tekur hún einnig mið af mörgum lykilstefnum eins og ég nefndi hérna áðan en allt þetta gert til þess að auka lífsgæði okkar. Þessi stefna sett til 2030 og með henni, eins og ég sagði, ég alltaf að endurtaka mig vegna þess að endurtekningin, hún eykur skilning fólks, mér sagt. Þá sem sagt í aðgerðaáætluninni þessi 4 megin markmið sem að hafa svona yfirheiti, að Reykjavík sé borg fyrir fólk, en líka lífverur, að Reykjavík sé lífleg og skapandi borg, að Reykjavík sé græn og sjálfbær borg og að Reykjavík stuðli að gæðum í hinu byggða umhverfi. Og ég hugsa að við getum öll tekið undir þetta og samþykkt og megin markmiðið sem sagt að bæta lífsgæði og öryggi, vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun og draga síðan fram sérkenni borgarinnar með aðgerðaáætluninni sem að tryggja markvissa innleiðingu. Þannig að þessi stefna kemur til með að móta hönnun og framkvæmd lýsingar í öllu borgarrýminu, lýsa upp kannski fornminjar, lýsa upp listaverk, fara á kortleggja, það hluta aðgerðaáætlunar að fara að kortleggja myrkursvæði en samt þannig að það sé einhvers konar lýsing, það getur verið bara svona einhver sjálfvirk lýsing þegar þú mætir inn á svæðið og þvíumlíkt. Stefnunni líka ætlað aðgerðaáætlunin að kortleggja og bæta lýsingu á samgönguleiðum barna. Þetta talar náttúrulega beint inn í stefnuna sem núna verið að gera gönguvænna borg og líka huga að þörfum eldri borgar og fatlaðs fólks. Strangt tekið þá tekur hún mið að og það verður þá kortlagt þarfir allra hópa í Reykjavík og þá líka varðandi öryggistilfinningu
og sérstaklega þá með þessum kynjaglerugum varðandi öryggi kvenna til dæmis á myrkum stöðum. Þannig að það er ýmislegt í henni. Ég efa ekki að borgarfulltrúar hér hafi sögt sér ofan í þessa stefnu. Hún er ótrúlega falleg, hún er mjög vel unnin og í miklu samráði og ég bara hlakka til líka að heyra hvað borgarfulltrúar hafa að segja hana og hlakka til að tala hana í annarri umræðu sem okkur ber að gera. Bestu þakkir. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar, það er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Já, og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég þakka Líf Magnúsdóttur borgarfulltrúa fyrir þessa kynningu og framlagningu á ljósvistarstefnunni. Ég get verið sammála ýmsu sem hún sagði. Ég efa það ekki að það hefur mikilli vinnu verið varið í stefnuna. Hún er falleg, hún er litrík, hún er vel uppsett og svo framvegis. Og það vantar ekki heldur orðskrúðið fyrir hana og það er mikil svona upptalning á sjálfsögðum hlutum sem ég er auðvitað bara sammála. Ég er ekki síst sammála setningunni við lýsum borgina fyrir fólk en svo er spurning hvernig við erum að þjóna þessu sama fólki og bara svo ég tæpi á svona orðskrúðinu sem er nóg af í þessari stefnu, alls konar svona orðskrúði og fræðilegu orðalagi sem bara ég átti erfitt með að skilja, býst það bara fólkið eigi það sumt líka. En það er talað hér að það er að vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun, draga fram sérkenni borgarinnar með aðgerðaáætlun sem tryggir markvissa innleiðingu og margt fleira hérna sem maður getur svo, og það er þetta lagt áhersla á upplifun og áhrif af fólk, samspil við umhverfi og náttúru, fagurfræðilega og listræna þætti sem og orkusparnað og sjálfbærni. En hvað allir varðandi ljósvistina, upplýsingin, hún var nú, lýsing borgarna var nú eitt af fyrstu sameiginlegu verkefnum bæjarstjórnar á sínum tíma, sennilega árið 1700 og eitthvað og byrjaði, ég las nú söguna, það byrjaði með einum lampa hérna í Aðalstræti, sennilega logaði hann, var lýsið notað þar frekar en steinolía, en síðan hefur þetta undið upp á sig og því verður ekki á móti mælt að þessi lýsing er mjög mikilvæg og þetta er auðvitað bara mjög mikilvægur öryggisþáttur, hluti af grunnþjónustu Reykjavíkurborgar og lýsingin, hún vegur þungt í umferðaröryggi, ekki síst fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Við þurfum að sjá vel frá okkur í myrkasta skammdeginu og umferðaröryggi gangandi og hjólandi vegfarenda ekki síst. Nú síðan er þetta er líka öryggisþáttur bara þegar kemur að fólki sem er á ferðinni seint að kvöldi. Þetta skiptir miklu máli gagnvart þeim hópum, til dæmis konum eða þeim hópum sem eiga á hættu að verða fyrir kynbundinni áreitni og ofbeldi. Og við höfum fengið tilkynningar um það að þessi áreitni og þetta ofbeldi hefur færst í vöxt á götum úti kvöld og nætur, ekki síst hér í miðbænum. Þannig að það skiptir miklu máli að þessi vel staðið að götulýsingunni. Það vekur hins vegar athygli í þessari stefnu að það er nánast ekkert minnst á viðhald í henni. Það er engin áhersla lögð á viðhald, það er engin markmið sett varðandi viðhald.
Það ekki minnst á viðhald. Í ljósvistastefnunni, þar sem götulýsingin hlýtur að vera algjörlega ráðandi þáttur. En mér skilst að þessi stefna hafi verið 12 ár í vinnslu, þannig að ég held að sé ekki hægt að bera við tímaskorti og maður veltir því fyrir sér, allir þessi fræðingar og allir þessi kjörnu fulltrúar, allt þetta fólk sem satt dagana langa og var að ræða ljósvist í borginni, bara hvað var þess valdandi að því datt ekki í hug að fjalla viðhald. Nú, þessi stefna var lögð fram held ég í þessari mynd, eða svipari mynd árið 2022 og það voru því tíðindi í þessu málum því að borgin tók við gatnalýsingu af ON, held ég frekar veitum, og það verður sérstöðu að segja að götulýsingunni hefur hrakað mjög í borginni, henni hefur verið ábótavant í flestum hverjum Reykjavíkur undanfarna vetur vegna ónógs viðhalds og tíðra bilana. Fjölmargir ljósastaurar eru óvirkir og dæmum að þeir hafi verið það vikum, mánuðum og jafnvel árum saman. Sá ljósastaur sem blasir til dæmis við okkur hér út gluggann á fundarsal borgarstjórnar, ljósastaurinn á horni Vonarstrætis og Tjarnargötu, hann hefur til dæmis verið óvirkur árum saman. Ég hef fylgst með því, sko. Við erum ekki að tala daga, vikur eða mánuði, við erum að tala ár. Og fleira ljósastaura gæti ég nefnt. Ég hef flutt fjölmargar tillögur að bæta þetta viðhald og ég vil þakka stjórnendum á skrifstofu Borgarlandsins fyrir það að þeir hafa yfirleitt brugðist vel við tillögum mínum. En það í rauninni fáránlegt að borgarfulltrúi þurfi að taka eins sjálfsagt viðhaldsmál eins og bara peruskipti eða minniháttar viðgerð á ljósastaur upp í opinberu ráði. Þetta eitthvað sem á að vera í lagi og brýnasta verkefni í ljósvistamálum Reykjavíkur núna að koma þessum ljósastaurum í lag. Ég hef haft það fyrir reglu að flytja ekki, þegar ég farið að tala sem ljósastaura þá hef ég fengið margar ábendingar frá íbúum, fólk fréttir þessi að þessu og sendir mér ábendingar. Ég hef samt reynt að forðast að taka einn og einn stakan ljósastaur fyrir en það nóg af þeim. Hins vegar þegar að heilu göturnar eru úti eða heilu götukaflarnir þá hef ég tekið það fyrir og ég hef svo sem haft nóg að gera við það. Fyrir mánuði til dæmis flutti ég tillögu vegna þess að ég labbaði miðbæinn og taldi svona lauslega 200 ljósastaura sem voru óvirkir í miðbænum og heilu götukaflarnir eins og í Austurstræti og við Laugaveg og Skólavörðustíg, Hafnarstræti, Tryggvagötu voru úti. Nú, ég vil þakka umhverfis- og skipulagssviði fyrir að bregðast vel við því þegar ég kom með tillöguna því að það var viðgerðarflokkur sendur út sama dag en samt ætti kerfið okkar að vera þannig að borgarfulltrúar ætti ekki að þurfa að biðja peruskipti á ljósastaurum. Ástandi á göngustígum slæmt í fyrravetur. Þá voru flestir ljósastaurar á kaflanum frá göngubrúnum við Kringlumýrarbraut að Skeljanesi, þeir voru úti, flestir, samt ekki allir og það var reyndar brugðist við því og svo spurði ég hvað hefur verið og þá var mér sagt í flestum tilvikum var nú bara nóg að skipta peru kjartan minn, það var sagt við mig sko. Og núna í síðustu viku var ég að flytja tillögu eftir ábendingu úr Ártúnsholti. Það eru stórir kaflar á göngustígunum í Elliárdal og Víðidal úti á Elliárstíflunni sem nú eins gott að sé sameiginlega upplýst, það er gönguleið. Það var einn ljósastaur virkur og 14 óvirkir. Þannig að þetta er greinilega ólagið, því miður svolítið bara almennt ástand hérna og á þessu að taka. Nú, það er hérna kafli markhópastefnunar. Ég ætla að lesa upp markhópana í þeirri röð sem þau koma, það er ekki stafrófsröð, þeir eru raðað upp. Fyrst eru taldir upp ljósvistar hönnuðir, eins gott að stefnan er að þjóna þeim. Svo koma arkitektar og landslagsarkitektar, síðan skipulagsfræðingar, svo rekstraraðilar lýsingarkerfa, svo verktakar og framleiðendur lýsingarbúnaðar, svo borgaryfirvöld og síðast vonandi ekki sístir koma borgarbúar og gestir borgarinnar. Og hvað er það sem skiptir venjulegt fólk máli? Það er bara auðvitað að logi á staurunum. En nóg þetta gengur á tíma minn og við borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins við erum sammála mjög mörg í stefnunni og viljum gjarnan styðja hana, en við teljum ekkert að styðja stefnu þar sem svona veigamikinn eða mikilvægan þátt eins og viðhald vantar.
Við leggjum því til að eftirfarandi texta verði bætt við kaflann framtíðarsýn í stefnunni, eða þessum drögum. Gatnalýsing mikilvægt öryggismál og hluti af grunnþjónustu Reykjavíkurborgar. Viðhald götulampa mikilvægt enda vegur lýsing tungt í umferðaröryggi, ekki síst fyrir gangandi og hjólandi vegfarendur. Góð gatnalýsing stuðlar einnig að öryggi gangandi vegfarenda sem þurfa að koma leiðar sinni í myrkri kvöld og nætur, ekki síst kvenna, gagnvart kynbundnu áreitni og ofbeldi. Í 4. kafla í þessum drögum í stefnunni leggjum við til að það komi þessi setning. Viðhaldi götulampa skal sinna af metnaði og kostgæfni í borginni í því skyni að lýsing gatna og stíga sé ætíð fullnægjandi og í sem bestu horfi. Og í sjálfa aðgerðaráætlunina 4. kafla leggjum við til að eftirfarandi texti komi. Sett verði skýr viðmið hvernig staðið verði að viðhaldi ljósastaura á götum, stígum og öðrum svæðum borgarinnar. Markviss bilanaleit verði hluta af viðhaldinu. Jafnframt skal fylgjast með ábendingakerfi borgarinnar í þessu skyni. Berist ábendingum óvirkan götulampa skal brugðist við henni innan 3 virkra daga með peruskiptum eða viðgerð ef þörf krefur. Þannig okkur finnst viðhaldið vanta í þessa annars ágætu stefnu og viljum því leggja til að hún verði löguð og viðhald ljósastaura fái þann sess í stefnunni sem það á skilið. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil koma hérna upp til þess að taka meira og minna undir það sem að kollegi minn, borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon, hafði þetta mál að segja. Og helsta ástæðan fyrir því ég kem hér upp er að það er mín skýra pólitíska sýn að á sveitarstjórnarstigi þá séu það aðgerðir, fókus á grunnþjónustu sem að eiga að vera í fyrsta forgangi. Það á að fækka skýrslugerðum, það á að fækka orðum og það á að hafa skýra aðgerðaráætlun. Það á að koma hlutum í verk. Það á ekki að sitja á fundum og tala endalaust. Vegna þess að úr því verður til froða. Froða sem mér sem einstaklingi og sem stjórnmálamanni er afar illa við. Ég vil einfaldlega aðgerðir sem að virka. Þess vegna hefur það komið mér á óvart þegar ég hef verið hér í borgarmálunum í nokkur ár að keyra og labba ýmsar götur borgarinnar og götulýsing í svo mörgum hverfum er algjörlega ófullnægjandi. Algjörlega ófullnægjandi. Og það er ekki tilviljun, það er ekki bara í 1 eða 2 skipti eða eitthvað tilfallandi, það getur verið yfir í langan tíma. Sem dæmi, þá bara núna síðustu vikur og mánuði hefur maður verið að keyra meðfram Miklubrautinni og þar hefur maður tök á að beygja upp ramp og nálgast þá Suðurlandsbrautina og Skeifuna og þar eru nokkrir ljósastaurar sem hafa verið bara svartir. Líka í því hverju það sem ég bý, það er líka svolítið þetta. Það er líka mikið í Breiðholtinu og það er ansi við það. Þetta er bara einföld atriði sem á að vera bara alltaf í lagi. Það er svona þakkavert að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon hefur verið að koma með athugasemdir og tillögur og setja þetta fram opinberlega í umhverfis- og skipulagsráði. Vegna þess að í því birtist skýr forgangsröðun hvað Reykjavíkurborg á að standa fyrir. Hún á ekki að standa fyrir langorðar og þæfnar og flóknar stefnur.
Hún á að standa fyrir úrvalsþjónustu og við komum hlutum í verk. Í þessu samhengi, varðandi ljósvistunarstefnuna, þá ég þetta með færslu sem að birti í Laugarneshverfi hjá vökulum íbúa. Ég veit ekki betur að því ég kannast við íbúan, ég veit að viðkomandi hefur tilhneigingu til að kjósa til vinstri. Og þetta sennilega fyrir svona 1,5 ári. Og með leyfi forseta ætla ég að fá að lesa upp þessa færslu hérna. Ljósastaurar hafa verið óvirkir á Reykjavegi frá Kirkjudeg og upp á Suðurlandsbraut alla vikuna. Svarta myrkur við götuna og gangbrautir yfir hana. Ég hringdi í Reykjavíkurborg snemma á þriðjudagsmorgun og óskaði eftir skyndiviðgerð. Nú dimmasti tími ársins og börn í Laugarnesskóla fara mikið í Reykjavík til skóla og íþróttaiðkunar. Svo ekki sé minnst á að börn í 4. bekk eru með skólastofur í KSÍ og þurfa að fara yfir vegi nokkrum sinnum á dag til að fara í frímínútur og fleira. Og svo kemur lokasetningin sem er mikið gullkorn og lýsandi fyrir áherslu þessa meirihluta. Borgin hefur ekki brugðist við. Borgin hefur ekki brugðist við. Það nefnilega svo, þó að þetta mál ljósvistunarstefnuna sé lítið mál. Og þá hún samt svo lýsandi fyrir ráðslagi og stjórnunarháttum hérna í Ráðhúsi Reykjavíkur. Það tekur 12 ár að búa til þetta plagg. Þetta plagg. Á sama tíma á yfirstandandi kjörtímabili árið 2022 til 2026 hvað eftir annað verið að ganga þannig hlutina að ljósastaurar virka ekki. Þetta svo dæmigert fyrir svo margt hér í stjórn borgarinnar að maður stundum algjörlega orðlaus. Það hægt að borga sérfræðingum af fé skattgreiðenda há laun í langan tíma til þess að koma með skýrslur hitt og þetta en ekki hægt að fókusera peningunum í einfalda grunnþjónustu eins og að halda ljósastaurum í lagi. Þess vegna þetta mál bara enn eitt dæmið það sem mun vera spurt í vor. Kjósandi góður, vilt þú halda áfram með þennan anda, með þessa pólitísku áherslur? Eða viltu öfl hér í Ráðhúsinu sem munu taka til í rekstrinum, sem munu tryggja það að þú fáir örugga, trausta og faglega vel unna grunnþjónustu. Að kjósandi góður að þú hættir að þurfa að eyða peningum í skýrslugerðir og í endalaust tal einhver orð sem hafa litla sem enga merkingu, en að hið opinbera Reykjavíkurborg mun tryggja með verkum sínum að það sé vel farið með þitt skattfé og þú getur lifað lífinu á eigin forsendum. Við þurfum ekki fólk til að segja okkur hvernig við eigum að lifa lífinu. Við þurfum hins vegar að búa til grunninnviði þannig að einstaklingar, fyrirtæki og aðrir geti haft það sem best og hafi tækifæri til þess að vera besta útgáfan af sjálfu sér. Þess vegna þetta mál svo vel lýsandi fyrir vinnubrögð vinstri meirihluta hér í Ráðhúsi Reykjavíkur í allan hennan tíma. Og ég endurtek að borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon á skilið mikið hól fyrir baráttu sinni, ekki bara í ljósamálum, heldur líka í brotnum gangstéttarhellum, til þess að minna fólk á, til þess að minna embættismenn á og til þess að minna borgarfulltrúa og kjörinna fulltrúa á að þetta eru þau verkefni sem eiga að vera í fyrsta forgangi en ekki skrauthús eða skrauttorg eða annað eins klúður eins og til dæmis við gerð leikskóla. Það ekki það sem skiptir máli. Heldur það að skattgreiðandinn fái sem mest fyrir peningin
og að sé alltaf tryggt að Reykjavíkurborg sé í fararbroddi að veita úrvalsþjónustu á sem hagstæðustu kjörum. Til þess hefur borgin alla burði. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, já, þetta var athyglisvert. Ég engu nær það hvað Helga Ás Grétarssyni borgarfulltrúa finnst þessa stefnu, nema hún bara eitthvað prump og þvaður og bara á ekki að vinna svona. Allt í lagi. En við skulum nú aðeins fara yfir þetta. Mér langar að halda því til haga 2024 og 2025 þá voru engir peningar settir í LED-væðingu í Reykjavík. Það er ekki ákvörðun sem ég tók. Við skulum líka halda því til haga að það er mjög mikilvægt að ráðast í þessa LED-væðingu í Reykjavík vegna þess að við erum að fasa út glóperur samkvæmt Evróputilskipunum sem eru mengandi og ekki góða fyrir umhverfið. Þannig að það var mjög mikilvægt að halda vel á spöðunum þessi 2 ár sem hafa þá farið forgörðum í að endurnýja lampa og skipta út perum. Það er staðan sem við stöndum frammi fyrir. Þetta kostar 100 milljóna. Í þessari aðgerðaáætlun þá stendur til að nota 1,6 milljarð á næstu árum einmitt til þess að gera það sem að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hefur sannarlega bent á. Það er að endurnýja götulampa og þá sömuleiðis fara eftir þessari stefnu varðandi það að kortleggja myrkursvæði, kortleggja gönguleiði barna, kortleggja fyrir íbúa og svo vinna áætlun og framkvæmdir því tengdu. Þannig að það er af og frá að þetta sé eitthvað þvaður. Þessi stefna var samin af helstu sérfræðingum Íslands, ætla ég að leyfa mér að halda hérna fram, meðal annars. Og það er óþolandi að borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins komi hérna upp og gefi frat í okkar besta starfsfólk í Reykjavík. Frat með yfirlæti og dónaskap, hæðni og afvegaleiðslu. Algjört. Þetta er fyrir neðan virðingu borgarstjórnar hvernig er talað hérna starfsfólkið okkar sem að rýkur af stað þegar Kjartan Magnússon borgarfulltrúi hringir í það og bendir á 6 ljósastaura í Árbænum, 7 í Vesturbænum, 2 við Reykjavíkurveg eða hvað það er. Mér finnst þetta ekki boðlegt. Hérna í aðgerðaáætlunni, að því að Kjartan Magnússon borgarfulltrúi minntist á það, að það væri ekkert viðhald, ekkert. Það væri ekki stefna sem hægt að vera að færa eftir. Að þá er þetta til dæmis hérna í áætlunarkaflanum númer 3, þá komið nú viðhald. Kortleggja og mæla ljósmengun í Reykjavíkurborg. Bregðastu því. Það er í kafla 4. Viðhald, endurskoða tæknikröfur og viðmiðum lýsingabúna árlega. Þetta verði lifandi skjal sem uppfærist árlega. Þetta er ekki bara viðhald, heldur þetta þjónusta við borgarbúa. Reykjavíkurborg þróar heildstætt leiðbeiningarrit fyrir hönnuð og verkefnastjóra og það skal þá byggja á viðmiðum ljósvistastefnunnar, innihalda skýrar verklagsleiðbeiningar, gæðaviðmið, tæknilega kröfur og dæmi góðar lausnir. Þetta á að vera hagnýtt verkfæri í hönnunarferli þeirra sem að koma að lýsingaverkefni í Reykjavík. Þetta er auðvitað líka bara þjónusta við borgarbúa og ákveðið viðhald. Þróun stýringarkerfis. Reykjavíkurborg mun þróa einlega stýringarkerfi fyrir borgarlýsingu í samræmi við skilgreind viðmið með það að markmið að bæta ljósvist, draga úr ljósmengun og hámarka orkunýtingu. Og verkefni sem við stöndum frammi fyrir núna, það er einmitt að fara í þessa LED-væðingu. Það þýðir að við þurfum að skipta út staurum á sumum stöðum, staurum sem ekki kannski hefur verið talið þörf á að skipta núna, en núna erum við búin að tryggja fjármagnið til þess að gera það og fara í þá þessar breytingar. Þannig að mér finnst það ansi aumt að starfsfólk Reykjavíkurborgar fái þessa gagnrýni.
Varðandi fólk í Reykjavík og sinna því, þá það megin stef ljósvistastefnuna að setja fólk í forgrunn. Gangandi, hjólandi, fólk sem út að hlaupa í myrkrinu, bæta lýsingu fyrir það, meðal annars fyrir börn á leiðinni í skóla á morgnana þegar níðamyrkur, fyrir eldra fólk, fyrir konur, fyrir alls konar hópa. Bæði til þess að bæta öryggi okkar og tilfinningu af öryggi en líka til þess að vernda myrkurgæði. Nú veit ég ekki hversu miklir sérfræðingar Kjartan Magnússon og Helgi Ás Gretarsson eru, en ég sannarlega með alls konar mælingar sem þeir geta rýnt í varðandi lúks og hvernig þessu er ljósastýrt í Reykjavík. Þannig að velkomið að spyrja ef svo er. Þá borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og 2 borgarfulltrúar óska eftir að veita andsvar og fyrstu til að veita andsvar er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að maður þurfi ekki að vera sprenglærður til þess að hafa vita á gatnalýsingu í Reykjavík. Þeir sem ganga, hjóla og aka götur borgarinnar, þeir sjá að, og það þarf ekki annað en líta bara hérna á gluggann og næsta ljósastaur, þeir sjá að þetta er ekki lagi. Og það er skrítið að svara bara réttmætum ábendingum okkar sem fáum mjög margar ábendingar frá íbúum, svaraði þannig að við séum að ráðast á einhverja sérfræðinga, bestu sérfræðinga landsins í skyni. Ég tók það fram að það verið margt gott í þessari stefnu sem ég gæti samþykkt og virðist vera vel unnið. Það hefur bara gleymst, sem er þá vantilega þeim að kenna sem stjórnar verkinu, það hefur bara gleymst að fjalla viðhald og leggja einhver áherslu á viðhald sem er það brýnasta sem við þurfum að leggja áherslu á núna. Og ég verið að segja minnst að lélegt, og þetta er ekki fyrst eins sem það gerist, að þegar einhver pólitíkus verður uppvísað vinnu sem gæti verið betri, svo sannarlega, að hann skuli þá fela sig á bakvið starfsmenn borgarinnar, skjóta sig á bakvið starfsmenn borgarinnar, með því að vera að ásaka þá sem gagnrýna hann, kjörna fulltrúan, fyrir að vera ráðast af starfsfólkið. Því fyrir fjarri, ég þakkaði starfsfólkinu hér áðan fyrir að bregðast við ábendingum mínum og ég stend við það. En ég er að gagnrýna kjörna fulltrúan og það er ekki sæmandi honum að hann saki okkur þá það að vera ráðast af starfsfólkið þegar við erum í rauninni að gagnrýna hann. Forseti minni borgarfulltrúa að verða tímamörk. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Kjartan Magnússon borgarfulltrúi, ágæti forseti, fór upp hérna í ræðu og sagði að það veri ekkert minnst á viðhald, ekki neitt. Ég las upp fyrir borgarfulltrúan aðgerðaáætlun sem varðar viðhald yfir höfuð og það er í aðgerðaáætlunarpakka númer 3. Fyrsta aðgerðin skilgreina og innleiða leddvæðingu á götum og opnum svæðum, gerð verið 5 ára framkvæmdaáætlun útskipting á gömlu lýsingabúnaði með leddlömpum með forgangsröðun byggðri á orkusón og viðhaldskostnaði. Og það fór ég líka yfir hér í ræðunni minni, af hverju kannski ástandið er með þessum hætti, en við erum nú þegar búin að tryggja fjármagn til þess í fjárhagsáætlun fyrir næsta ár, en við gerðum það líka þegar við tókum við hérna og tryggðum fjármagn fyrir leddvæðingu til þess að fara af stað með verkefnið. Þannig að þetta er áhersla þessa meirihluta. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvari og veitir þá andsvari öðru sinni borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég held að borgarfulltrúinn sé að leggja mér orð í munn þegar hann fullyrðir að ég hafi sagt að ekkert væri minnst á viðhald. Ég sagði að lítið sem ekkert væri minnst á viðhald í þessari stefnu og ég stend við það. Miðað við hvað stefnan er löng, og ég sagði að það er afskaplega lítil áhersla lögð á viðhald, lítil sem engin og engin sérstök markmið og stend fullkomlega við það. Og það má endalaust fabuleiri hér og vitningarstefnuna var í ljóstækni og endurskoðun og eitthvað svoleiðis, en það sem skiptir fólkið í Reykjavík máli, af því það er sagt þessi stefna að vera til fyrir fólkið, það sem skiptir fólkið í Reykjavík megin máli er það logi ljós á ljósastörunum. Og þegar þeirri framistöðu hjá borginni stórlega ábótavant, þá er þetta aðalatriðið að stefnan taki mið af því að bæta þann þátt, ekki að einhverjir spekingar sitji að spjalli mánuðum og árum saman
og setjast svo að einhver enn frekara spjalli til að útfæra stefnuna. Það þarf bara að koma þessi lag og kveikja á perunni í mjög mörgum tilvikum. Þá hefur borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst að andsvörum undir þessu liði lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er kunnugt stef hérna í borgarstjórnarsalnum, bæði hjá borgarstjóra og svo Líf Magnúðardóttur sem að ganga hérna út úr salnum, að þegar er verið að gagnrýna stefnur, þegar er verið að gagnrýna áherslur, þegar er verið að gagnrýna pólitíska forgangsröðun, þá er farið að reyna að lita málflutning þeirra sem er að gagnrýna þessa pólitík sem árás á starfsfólk. Árás á starfsfólk Reykjavíkurborgar. Þannig er alltaf verið að spila með það að þegar verið að gagnrýna sóun á opinberu fé, sóun á opinberum kröftum og rangri forgangsröðun, óheilbrigðri forgangsröðun, þá sé það árás á það fólk sem er að vinna eftir þeirri forgangsröðun sem að meirihlutinn ákveður hverju sinni. Þetta er svo ótrúlega ómerkileg pólitík sem að borgarstjóri tíðkar hvað eftir annað og svo núna líka Líf Magnúðardóttir að það er með ólíkindum. Svo ég taki það fram, þá hef ég ekkert nema gott langflest starfsfólk Reykjavíkurborgar að segja og er stoltur á störfum þess á hverjum einasta degi og stendur sig oft og tíðum með mikilli prýði við erfiðar aðstæður. Þannig það er ekki vandamálið. Vandamálið er bara stjórnleysið sem kemur frá pólitískum kjörnum fulltrúum vinstri meirihlutana hérna á hverju sinni. Og svo birtingamynd sem að stjórnleysið lýsir þegar það er verið að búa til stefnur og stefnur og stefnur einhverja einföldustu hluti sem hægt er að útfæra bara með því að gera, með því að framkvæma. Eins og það að kveikja á perum í ljósastólum. Og tryggja það að þeir ljósastaurar sem eru hér í borgarlandinu, að þeir virki. Þeir virki. Ég las upp hérna áðan, svo allir nákvæmlega sé gætt, færslu frá íbúa sem heitir Sóley Kaldal í Laugarneshverfi frá 9. janúar á þessu ári. Þar sem að hún er að lýsa aðstæðum sem að telja verða hættulegar fyrir gangandi vegfarendur í því tiltekna hverfi. Ég get vísað í fleiri færslur á íbúasíðum sem að sambærilegum toga. Það sem að við hér í Sjálfstæðisflokknum að gagnrýna varðandi þessa stefnu, vegna þess að hér er til dæmis skjal hérna, hluti af stefnunni, markhópar stefnunar og það er lýsandi. Það er lýsandi fyrir áherslunar að neðst eru borgarbúar og gestir borgarinnar. En það er hérna ljósvistahönnur, arkitektar, skipulagsfræðingar og ýmsir aðilar hérna á undan, en ekki stefnan sem á að vera hugsuð til þess að þjóna fólkinu, þjóna fyrirtækjunum, þjóna gestunum. Nei, það er ekki sett á oddinn í þessum pappír. Nei, það er ekki þannig. Svo að það sé alveg á hreinu að pólitísku átökin í vor munu snúast það vilja kjósendur, þessa forgangsröðun, þessa áherslur, það sem að árangurinn er sá að grunnþjónusta er hvað eftir annað, sett niður í svaðið, virt að vettugi og ekki sinnt, vegna þess að pólitíska áherslan er allt og mikið á málum sem eru aukaatriði, gæluverkefni og svo satt best að segja almennt blaður.
Ég vil ekki þessa pólitík. Ég er á mótinni og þetta mál er bara ein birtingarlýsing. Þetta er lítið mál, þetta er ekki stórt mál. Ég held að flestir getur verið sammála mjög mörgu sem kemur fram í ljósvistunarstefnunni út af fyrir sig. Aðalatriðið er að hafa þjónustu, vegna þess að við erum þjónustufyrirtæki fyrst og fremst, við erum hérna til þess að þjónusta fólkið, við erum hérna til þess að þjónusta fyrirtæki, við erum hérna að taka fullt af peningum úr vösum þessara aðila og Reykjavíkurborg á að standa fyrir góða, trausta, faglega unna þjónustu og það sé ekkert rugl í rekstri Reykjavíkurborgar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita andsvar. Það er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Forseti, hvar á maður að byrja? Ég held, sama hvað ég segja, þá tali ég fyrir daufum eyrum. Fólk er komið í þvílíkan kosningagýr hérna að það hálfa væri nóg. En borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson, hann talar sóun á opinberu fé. Hvaða sóun er þetta sem hann ræðir? Er það sóun að borgin leiti sér ráðgjafa til sjálfstætt starfandi sérfræðinga á einkamarkaði? Er það sóun til þess að búa til mjög tæknilega, strangt að tekið ljós er eitt af flóknustu viðfangsefnum eðlisfræðinnar, svo ég segi það. En er það sóunin sem hann einblínir á? Eða er það sóunin að hafa ekki sett neitt pening 2024 og 2025 í LED-væðingu í Reykjavík? Er það sóunin? Hvar liggur sóunin? Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Kjarni málsins er einfaldur. Reykjavíkurborg ber ábyrgð á rekstri ljósastaura. Þegar þú ert með ljósastaur og þér ber að skylda að sinna rekstrinum, þá átt að tryggja að það sé alltaf ljós á ljósastaurnum. En ekki að það sé myrkur hálfu heilu dagana eða vikuna eða mánuðina. Það þarf engin einar skýrslu sérfræðinga til þess. Það skiptir ekki heldur neinu sérstöku máli hvaða tegund þessi ljósapera er. Þá bara einfaldlega að vinna því að tryggja að það sé kveikt á ljósastaurunum. Nú ef það er ekki kveikt á þeim, þá þarf að upplýsa fólk hvers vegna og hver er ástæðan, í staðan fyrir að fólk sé að velta vöngum og hafa áhyggjur. En í staðan fyrir að þetta sé þessi einföldu grundvallaratriði, veita grundvallarþjónustu, grunnþjónustu, þá fer peningur inn í að búa til skjal eins og það sem við erum að ræða hér sem tekur 12 ár að semja eða hvað það er, 12 ár eða 10, mér er alveg sama. Til hvers? Þegar það er ekki kveikt á ljósastaurum en peningum og orku sóað í annað, þá vil ég frekar þessi kveikt á þeim. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson lokið við að svara andsvari og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir. Já, forseti, þetta er því líka kirsuberja tínslan líka hérna hjá Helga Ás Gretarssoni borgarfulltrúa og svo er þetta náttúrulega bara þvættingur sem framkemur. Ég efast að hann hafi lesið þessa ljósvistastefnu, bara yfir höfuð. En framtíðarsýn stefnunar er að Reykjavíkurborg byggja upp borgarlýsingu sem setur manneskju, með leyfi forseta, sem setur manneskjunni í forgrunn, vernda myrkurgæði, minnka ljósmengun og bæti lífsgæði. Þetta er framtíðarsýnin fyrir þessa stefnu og að nefna það hér í ræðustól að að það sé ekki verið að hugsa fólk. Ég hef nefnt það áður hér núna undir þessum lið í þessum umræðum hérna að 2024 og 2025 var engin peningur settur í LED-væðingu sem gildir, sem skiptir höfumáli fyrir einmitt þessa götulampalýsingu sem okkur er tíðrætt um. En ljósvistastefna hér sem við erum að ræða, hún er líka miklu meira. Þannig að borgarfulltrúinn gat ekki fært rök fyrir því hverju sónu liggur. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúðardóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá andsvari Helgi Ás Gretarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn.
Það er alltaf gott að fá svona umvandanir hjá borgarfulltrúum meirihlutans. Kjarni málsins er frekar einfaldur. Ég vil að grunnþjónustan sé í lagi og það sé minna tal og minna falleg eitthvað rosalöng orð í endalausum skýrslum og stefnum hjá Reykjavíkurborg. Og ef það sé verið að tala markhópa í stefnu, þá á það alltaf að vera þannig að það sé fólkið, fyrirtækin og íbúarnir og gestirnir sem eru númer 1, 2 og 3. En það er ekki hér. Þannig að það snýst ásýnd, hver sé forgangsröðunin og það er það sem ég er að gagnrýna og við hér í Sjálfstæðisflokknum og við höfum fullt leyfi til þess að gera það í ljósi þess að það er ekki hægt að kveikja ljós á ljósastaurum hvað eftir annað hér í borginni. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og svara andsvari öðru sinni og telst þá andsvarum þessa liði lokið og næsta mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, borgarstjórn, góðir áheyrendur, afsakið að mig vantaði í salinn fyrir hlutanum af þessum umræðulið. Það er aldrei þessu vant nóg að gera hjá mér í dag. En hér er til samþykktar ljósvistarstefna Reykjavíkur. Hún hefur verið í mikilli og góðri vinnslu og niðurstaðan af henni er bara mjög góð. Og ég held að við viljum bara þakka þeim sérfræðingum sem hafa unnið að þessari skýrslu og þessari stefnu. Og þakkum þeim bara fyrir góð störf. Ég held að við getum öll verið mjög stolt og ánægð með þessa niðurstöðu. Og bara þakka líka formanni umhverfis- og skipulagsráðs fyrir góð yfirferð hérna áðan. En megin markmiðið með stefnunni er eitthvað sem við getum öll verið sammála. Að Reykjavík sé borg fyrir fólk, að Reykjavík sé lífleg og skapandi borg, að Reykjavík sé græn og sjálfbær borg, að Reykjavík stuðli að gæðum í hinu byggða umhverfi. Og mér finnst líka gott að aðgerðir í stefnunni eru kostnaðarmetnar, ábyrgðaraðilar skilgreindir. Skulum sjá. Mér finnst mikilvægt að ljósastefna Reykjavíkurborgar, hún mótar skýra stefnu og markmið borgarlýsingu. Þetta snýst að bæta lífsgæði, bæta öryggi. Við viljum auðvitað að sé nógu góð lýsing, en við viljum líka vernda ákveðin myrkurgæði sem er mjög fallegt orð. Ég veit ekki með ykkur, en ég er einn af þeim sem finnst gaman að labba og horfa á stjörnurnar eða á norðurljósin á veturna og horfa bara á himinin, og of mikil lýsing þar sem hún á ekki við er ekki endilega jákvæð heldur, þó þetta þurfi hún að vera næg þar sem hennar er þörf. Mér finnst það mikilvægt að í þessari stefnu eru til dæmis aðgerðir að innleiða lýsingarviðmið fyrir leiksvæði, íþróttasvæði og skólalóðir, þar sem að tryggt er að lýsingin sé hvorki of mikil né of lítil. Mér finnst það mikilvægt að við erum að forgangsraða úrbótum á lýsingu við gangbrautir og gatnamót. Við erum að kortleggja og bæta lýsingu á samgönguleiðum barna, eldri borgara og fatlaðs fólks. Við erum að leggja áherslu á LED-væðingu. Við erum að taka þátt í markvissu alþjóðalegu samstarfi og með þá skýrslugjöf og skuldbindingum sem að styðja við þróun lýsingarstefnu, miðlun þekkingar og innleiðingu alþjóðalegra viðmiða. Og ég verð að segja, mér finnst það pínu áhugavert að hafa komið inn í salinn og heyrt borgarfulltrúa tala eins og þetta skipti ekki máli. Það sé bara eitthvað kjaftæði og það er bara skipt ljósaperur. Mér finnst það ofboðslega furðuleg nálgun á þetta mál. Að það bara skipti ekki máli að forgangsraða hvar liggi mest á. Að lýsingarviðmið fyrir leiksvæði og íþróttasvæði og skólalóði skipti bara engu máli. Að það skipti engu máli hvort það sé kannski of mikil lýsing, eða ekki nóg lýsing, eða lýsing á vitlausum tímum, eða bara ótrúlegustu hlutir sem skipta máli. Mér finnst það áhugaverð og frekar fyrirlitleg pólitík að fussa og sveigja yfir faglegum stefnum. Þar sem að bara mjög faglega er búið að vinna hvaða þessi þarf að vera í lagi, hver okkar markmið með ljósvist eigi að vera og hvernig er best að ná þeim markmið. Hvernig við nýtum svo fjármagnið sem best til þess að ná markmiðunum sem við erum búin að skoða að við ættum að reyna að ná. Við verðum að passa að borgin sé vel upplýst og öll viljum við vera vel upplýst. Við verðum líka að passa að lýsa ekki of mikið, við viljum ekki ljósmengun. Og
ég eiginlega skil ekki það að koma hérna upp og tala eins og þetta sé bara eitthvað röfl og kjaftaði og peningasóun sem skiptir engu máli. Ég svona valla trúi því að borgarfulltrúar sem að sögn vilja að taka sig alvarlega skuli leyfa sér að tala svona. Og að leyfa sér að tala eins og röðin sem notuð að telja upp hagsmunaaðila sé til marks forgangsröðun á þeim hagsmunaaðilum líka mjög skrítin pólitík og ég veit ekki til þess að það hefur nokkuð tímann gilt. Auðvitað eigum við að ákveða hvar skiptir mest máli að lýsa, hversu mikið við eigum að lýsa, á hvaða tímum við eigum að lýsa, hvernig við ætlum að ná markmiðum okkar, hvernig við náum sem bestum rekstri í því, hvernig við notum peningana okkar sem best. Þetta á endanum góð ljósvistarstefna. Hann búin að vera þörf lengi, hún vel unnin og hún nær vel utan þau markmið sem við ættum að hafa. Það búið að, eins og ég segi, raða þeim upp, það búið að kostnaða með það búið að stilla þeim upp hver eigi ber ábyrgð á þeim. Þetta bara virkilega góð vinna og ég held að við eigum bara svolítið að ekki hátíð ljós og friðar. Hvernig væri að fagna ljósinu og kannski mögulega leyfa þess að vera í smá friði? Ég segi bara gleðileg jól. Þá hefur borgarfulltrúin Alexandra Brím lokið máli sínu og næsta á mælendaskrá borgarfulltrúin Líf Magneuðdóttir. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Ég ætla bara að ljúka þessari umræðu hér. Ég tek undir með Alexandru Brím borgarfulltrúa, bara frábær ræða, allt satt og rétt sem að borgarfulltrúin sagði. Mér langar að halda kannski tvennu hérna til haga. Annars vegar varðandi ljós yfir höfuð og lýsingu. Það þannig að það kviknar, þetta allt sem sagt hérna, það eru svona ljósnemar sem að mæla dagsbirtuna og þegar dagsbirtan fer niður fyrir 50 lux þá hérna kviknar á gatnalýsingunni. Og gatna- og stígalýsing, hún gefur birtu á bilinu 5 til 25 lux. Og kannski til viðmiðunar að þá svona almenn meðal birta heima hjá þér, svona almenn heimilislýsing, hún 50 lux. Þannig að þetta líka allt mælt. Þegar sem sagt veðráttans strangt tekið mæld og ljósinu stilt við hana. Og það LED-væðingin. Glóperuna glóa bara alveg eins alla daga og það þarf vegagerðinni reyndar að huga að miklu meira heldur en við. Þetta auðvitað kostnaðarsamt og við höfum náð núna að og við erum sem sagt með þessa stefnu. Við þurfum að gera áætlanir og við þurfum að marka okkur stefnu. Af því að fólk þarf að vita hvað það á að gera, hvað pólitíkin vill. Þess vegna eru svona stefnur ekki óþarfi og mér finnst svo sorglegt að kjörnir fulltrúar sem eiga að vita betur tali þetta svona svakalega niður og gefi skít í sérfræðinga. Mér finnst það bara alveg fyrir neðan allar hellur. En mér langar að halda því líka til haga hér að það gert ráð fyrir því í þessu skjali og við þurfum að halda vel á spöðunum að þessi LED-væðing meðal annars henni sé lokið 2030. Nú þegar þá áfallið kostnar við þetta 1,6 milljarður rúmlega og við höfum þegar endurnýjað 2/3 hluta lampana. Þannig að eftirstöðunar eru 1,2 milljarðar sem að við þurfum að tryggja að fara í þetta verkefni og ef að einhverjum borgarfulltrúa finnst það sóun, þá held ég að sá borgarfulltrúa þurfa að fara aftur á skólabekknum og hérna skoða í hvað peningarnir fara. Vegna þess að þetta eru auðvitað peningar sem fara í þjónustu við borgarbúa og gesti borgarinnar. Og það þannig. Þannig að eins og ég sagði áðan, það ekki rétt að þessi stefna hafi eitthvað verið í vinnslu í 12 ár. Það auðvitað bara vitleysa. Það bara verkefni borgarstarfsmanna eru mýmörg og þarna einn okkar besti sérfræðingur sem að tekur þetta upp og fer að vinna að þessu og átta sig síðan á að það þurfi kannski líka að pólitíkin þurfi að koma að þessu. Af því að það pólitíkin sem tryggir fjármagn
til þess að fara í framkvæmdir. Og ég bendi líka á að 2024 og 2025 þá er ekkert gert fyrir en að við tókum við, breyttum fjárfestingaráætlunu og settum þetta verkefni aftur af stað. Þetta er mjög mikilvægt vegna þess að þetta er umhverfisvænna og þetta er líka sparnaður til lengri tíma litið, leddvæðingin. Þannig að hér er engin sóun á almannafé, heldur við farið mjög vel með það. Þetta eru krónur sem við sitjum í þessa leddvæðingu og ljósvist almennt. Og það er svona mikilvægt að hafa stefnu sem skilar sem margfalt, bæði til borgarbúa í betri ljósgæðu og myrkugæðu, en líka fyrir borgarbudduna í spartnæ. Þannig að þetta er fagnaðarefni og eitthvað smásmygli og útúrsnúningar, ég bara frábið mér það. Ég held við ættum öll að sameinast þessa stefnu. Þá hefur borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið máli sínu og einn borgarfulltrúi er óskað eftir að veita andsvar og það er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúinn fór hér að tala eitthvað sem að varðaði fjárfestingu í sérfræðingum og ætti ekki tala fólk niður og stefnunar og svo framvegis. Ég vil bara leggja áherslu á eftirfarandi grundvallaratriði í pólitíkinni. Á sveitarstjórnarstigi þá skiptir gífurlega miklu máli að farið sé eftir lögum og að fókusinn í rekstrinum sé á grunnþjónustuna. Meðal annars að tryggja það ávallt að kveikt sé á öllum ljósastaurum nánast allan sólarhringinn, þar að segja þar sem við á, alla daga ársins. En ef að það er komið mýmörg dæmi það að í stærsta sveitarfélagi landsins, þar sem er mikið myrkur, að sé hvað eftir annað slökkt á ljósastórum í mikilvægum hverfum, á mikilvægum stöðum, þá er eitthvað að. Á sama tíma og sama sveitarfélag er að setja pening og orku í meðal annars að semja hennar langa skýrslu og stefnu ljósvistunarstefnu og svo framvegis, en þetta er svo dæmigert og svo dæmigert sýnishorn af því hvernig vinstri meirihlutinn hefur starfað hér í öll þessi ár. Sýndarmennska en ekki aðgerðir til þess að koma hlutum í lag. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir. Forseti, já, heyrðu, það var eitt sem ég glemdi. Ég ætlaði að halda því til haga að ég undir ræðu Helga Ás Grétarssonar borgarfulltrúa áðan, þá skrapp ég svo þurr í hálsinum og ég skrapp til þess að fá mér vasklas og hann hafði eitthvað orð á því að ég væri að víkja úr salnum. En sjálfur var borgarfulltrúinn ekki í salnum þegar ég hélt mína þriðju ræðu. Ef við erum að fara í svona talningar þá vildi ég bara halda þessu til haga. Þá er borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir lokið við að svara andsvar og veiti þá andsvar öðru sinni borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, það er mjög gott að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir hafi aðgang að vatni, en ég vil leggja á áherslu að sem flesti borgarbúar og gestir hafi aðgang að ljósi, þar á meðal á ljósum á ljósastöðrum. Þá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og telst þá andsvörum undir þessar ræðu lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti góðir borgarfulltrúar, ég bara vænti þess hér eftir að í hver sinn sem ég biðjum orðið þá verði hringt bjöllunni áður en tekið til máls, styð forseta eindregið í þessu. En varðandi þetta umræðefni sem við höfum verið að fara yfir, að þá þykir mér leitt að gagnrýni okkar hafi orðið til þess að borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir, hún hefur bæði orðið þurr í hálsi og þurr á mannin við okkur félaga sína í borgarstjórninni, þó
þó að mér finnst að hún þurfi ekki að vera það. Mjög gott að hafa aðgang að vatni, en hvað myndum við borgarfulltrúarnir segja ef að það væri bara slatti á krönum, segjum bara hinn í borgarkerfinu sem virkuði ekki. Það væri kannski 50 að 10 hver krani hér í Ráðhúsinu sem virkaði ekki, eða bara í skólum borgarinnar. Við myndum að ætlast til þess að það er farið yfir það og hringt á viðgerðarmann og það er bara gert við þetta helst bara sama dag. Og ég verð að segja mér fyrst þessi gagnrýni sem við höfum haft í frammi, vissulega nota hressilega orð, en samt ekkert, mér finnst ég ekkert hafa farið við stríki í þessum efnum. Við bara höfum vakið hressilega athygli á þessu eins og ætlast til okkar. Og að kalla það ástand sem er hér upp í borginni varðandi gatnalýsingu, að kalla það smásmygli, að kalla þessa gagnrýni okkar útúrsnúninga og að við séum jafnvel að gefa skít í fólkið, ég bara skil ekki svona orðbragð. Og Líf er nú orðin formaður umhverfis- og skipulagsráðs og við höfum tekið þetta áður en hún kom sem formaður, þá áttum við alls konar umræðu þessi mál og ég verð að segja að ég var ánægður með meirihlutann þar vegna þess að bæði embættismenn sem urðu fyrir svörum, við fórum nú að tala þessi, ég held að ástandi fór að versna svona á ekkert tímann árunum 2024, ég held að borgin hafi tekið þessu 23 og síðan fór ástandi að versna 2024 og þegar við komum fram með okkar gagnrýni sem var líka hressileg en notuðum ekkert svona orð, að þá voru embættismenn sem þökkuðu fyrir hana, sögðu að þetta var rétt og hún þetta átti rétt á sér og það voru líka pólitískir fulltrúar í umhverfis- og skipulagsráði sem viðurkenndu að þessi gagnrýni ætti við rök og styðjast og sögðu að auðvitað yrði að laga þetta. Og ég fer ekki ofan að því að þetta er allir bara sem ganga hér götur borgarinnar að kveldi til, þeir sjá þetta og ég fer ekki ofan að því að þetta er brýnasta úrlausnarefnið í ljósvistarstefnu borgarinnar, ljósvistarmálum borgarinnar að koma þessi lag og þegar þetta er í ólagi þá finnst mér að þessi ljósvistarstefna og tala ekki að því það á endurnýjana reglulega, hún á að taka mið af því. Sem betur fer þá hefur yfirleitt hefur verið brugðist við tillöguflutningi okkar sjálfstæðismanna í umhverfis- og skipulagsráði að þegar við höfum flutt tillögur heilu göturnar eða götukaflana sem eru óvirkir og ég vil aftur þakka fyrir það en líka segja að mér finnst þetta vera svona mál bara eins og ljósin bara í borgarstjórnarsalnum, við bara ætlumst til að þessu í lagi að það þurfi ekki að flytja tillögur þessi mál og bara eins og eitthvað tæki er bilað þá bara verið lagi, þá ekki að flytja tillögum að þurfa að laga það sérstaklega og þetta kann eitthvað hafa með það að gera að þessi verkefni fluttust frá yfir til borgarinnar árið 2023 held ég og ég held að það hefur verið tilflutningur á því, ég held að það hefur verið það ár sem tilflutningur var 2023 þó kann maður mismunni þeim efnum en það má vera vinnubröðin í Orkuveitunni hafi dregið dáma vinnubröðum hjá Rafmagnsveitu Reykjavíkur en þessi þáttur var til fyrirmyndar hjá Rafmagnsveitu Reykjavíkur meðan hún var og hét og fyrirverandi starfsmaður þar sem var í þessari deild, hann sagði mér það og það var engin stefna, það voru ekkert fengnir spekingar til að ræða þessi mála árum saman eða sérfræðingar, það var bara eitthvað svona vinnuregla sem Rafmagnsveitustjórinn setti að það var virk bilanaleit, það var maður sem ókum og fann hérna óvirka ljósastöra og það var líka tekið bara við ábendingu þá í gegnum síma og það var vinnuregla að ef það kom ábending þá átti að bregðast við henni innan sólarhrings. Ef það var hringt síðdegis sama dag þá var reynt að bregðast við henni daginn eftir og þetta fannst engum erfitt og yfirleitt þurfti bara að skipta peru, stundum þurfti að gera við og þá var bara að fara með verkvarakassan og skipta eitthvað sem þurfti að skipta en þetta var ekkert stórmál og ætti ekki að vera stórmál núna árið 2025. Og við leggjum það til í okkar breytingatillögu að þetta veri gert aftur og tölum ekki einu sinni sólarhring þar heldur 3 virka daga. Ég vona bara að þessar breytingatillögur okkar fái góða viðtökur hjá meirihlutanum og fari inn í þessa stefnu því að og stefnan er ekki slæm fyrir en þá heldur hún verði ennþá betri. Þá er borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon lokið máli sínu og ekki hafa fleiri hvatt sér hljóðs undir þessum lið og þá göngum við til atkvæða. Borist hefur breytingatillaga frá Sjálfstæðisflokknum. Breytingatillagan hefur borist borgarfulltrúum í tölvupósti og þeir
kynnt sér breytinguna þar og óska borgarfulltrúa eftir því að ég lesi upp þær breytingar eða tillöguna sem að Sjálfstæðisflokkurinn leggur til. Eða hafa borgarfulltrúi kynnt sér tillöguna þannig við getum greitt atkvæði breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins. Ok, þá göngum við til að atkvæða breytingartillöguna. Þau sem samþykkja vilja breytingartillögu Sjálfstæðisflokksins vinsamlegast gefi þess merki. Jú, það vantar einhvern í salinn. Ég held að bjallan hefði tósað ykkur öllin inn á hana. Andri. Þá göngum við til atkvæða breytingartillögu sem barst borgarfulltrúum. Þeir sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Breytingartillaga Sjálfstæðisflokksins er felld með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna. Þá göngum við til atkvæða upprunalega tillöguna á útsendri dagskrá og þeir sem samþykkja vilja tillöguna vinsamlegast gefi þess merki. Já. Já, bíddu nú við. Já. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Nú þarf ég að reikna. 5, 17. Þeir sem á móti kunna vera vinsamlegast gefi þess merki. Já, ok. Telst tillagan þá samþykkt með 12 atkvæðum samstarfsflokkanna, 4 atkvæðum Framsóknarflokksins og 1 atkvæði frá Viðreisn. Og forseti hefur ákveðið að taka stutt fundarhlé fyrir næsta dagskrárlið.
Kæru félagar, þá fundi framhaldið og næst á dagskrá tillaga borgarfulltrúa Framsóknarflokksins Reykjavíkurflugvöll og fyrstur á mælendaskrá Einar Þorsteinsson. Forseti ágæta borgarstjórn. Við leggjum hér fram tillögu þess efnis að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að gert verði ráð fyrir rekstri Reykjavíkurflugvallar út gildistíma aðalskipulagsins eða til 2040 og að samhliða verði starfsleyfi flugvallarins framlengt því til samræmis. Nú þá voru líflegar umræður á Alþingi nýlega sem tengjast samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar eða innviðaráðherra og það gert ráð fyrir að það verði reist flugstöð ný enda löngu tímabært og mig langar að hrósa ríkisstjórninni fyrir það að áætla fjármagn til þeirra framkvæmdar og megin þungi framlaga til flugstöðvargerðarinnar verður 2029, 30, 31 og en strax á næsta ári á að hefja þarfagreiningu og undirbúninga þessari vinnu. Nú það má þá gera ráð fyrir því að þessi flugstöð verði tilbúin 2031 kannski og en það stefna hér í skipulags í okkar aðalskipulagi að flugvöllurinn fari og starfsleyfið nær ekki lengur en til 2032. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að ráðast í þá vinnu að breyta aðalskipulaginu og leita að annarri staðsetningu fyrir Reykjavíkurflugvöll hefur ekki borið árangur og það verkefni að gera flugvöll einhvers staðar annars staðar náttúrulega algjörlega á byrjunarreit eftir að jarðhræringar á Reykjanesskaganum settu Hvassahraunvegferðina í algjört uppnám og það fullkomlega eðlilegt að aðalskipulag Reykjavíkur taki mið af þeirri staðreynd að Reykjavíkurflugvöllur mun verða í rekstri í Vatnsmýrinni í að minnsta kosti til 2040. Nú, það þarf ekki að halda langa ræðu það að Reykjavíkurflugvöllur gegnir lykilhlutverki í flugsamgöngum í landinu og þjónar innanlandsflugi, sjúkraflugi, auk þess að vera varaflugvöllur fyrir millilandaflug. Og þarna fer líka fram mikilvæg starfsemi á sviði einkaflugs, æfinga og kennsluflugs og svo sjálfsögðu þyrluflug Landhelgisgæslunnar. Við leggjum til að starfsleyfinu verði líka framlengt, þar að segja ekki bara fyrir innanlandsflug og sjúkraflug, heldur líka einkaflug, æfinga og kennsluflugs. Enda ekki auðsótt að flytja þá starfsemi annað á meðan annar flugvöllur ekki í sjónmáli. Þetta helst bara í hendur og Framsókn þeirrar skoðunar að nýtt starfsleyfi eigi ekki hins vegar að heimila flug einkaþota enda höfum við orðið og heyrt skýrt ákall frá íbúum að það sé bara mikill hávaði og ónæði af einkaþotufluginu og samkvæmt upplýsingum frá Ísafía þá ekki miklar tekjur af því að hafa og þetta ekki miklir hagsmunir fyrir Reykjavíkurflugvöll að sinna því, þannig að við erum þeirrar skoðunar að það geti jafnvel farið bara til Keflavíkur og nema þá með einhverjum sérstökum undantekningum ef hér verið að halda mikilvæga fundi þar sem að þjóðarleiðtogar koma saman eins og hér var í fyrra Evrópu ráðsfundur og þá væri hægt að leyfa einkaþotuflug með af einhverju svoleiðis sérstöku tilefni en almennt verði það annar staðar. Nú
svo teljum við að það sé mikilvægt að finna þyrluflugi fyrir ferðaþjónustu fyrirtækin, nýja staðsetningu, en Landhelgisgæslan að sjálfsögðu hafi áfram sína aðstöðu í Vatnsmýrinni, enda mjög brýnt að sjúkraþyrlur geti lent í nálægð við Landspítalann. Og þetta í grunninn bara mjög einföld og skýr tillaga að okkar mati. Það allir löngu búin að átta sig á því að flugvöllurinn ekki að fara neitt á næstu 15, 20, 25 árum og Hvassahraun sem líklegasti kosturinn fyrir út frá svona flugfræðilegum rannsóknum, ákjósanlegasti kosturinn í staðinn fyrir Reykjavíkurflugvöll. Hann einfaldlega, stjórnvöld einfaldlega ekkert að fara að gera flugvöll á þeim stað á meðan enn óvissa með jarðhræringarnar á Reykjanesskaganum og þá eigum við hér sem stjórnvöld í Reykjavík einfaldlega að uppfæra okkar áætlanir og þess vegna leggjum við þetta til og við styðjum það eindregið að það verði byggð flugstöð og vilji stjórnvalda sem við höfum nú gert samkomulag flutning flugvallarins og leita nýrri staðsetningu og líka samkomulag æfingakennslu og einkaflugið en þessi samkomulag einfaldlega í uppnámi vegna stöðunar. Og þá þýðir ekki að vera hér í borgarstjórn og berja höfðinu við steininn og láta eins og þetta hann getur bara samt farið þessi flugvöllur. Hagsmunirnir hins vegar miklu meiri og við erum höfuðborg Íslands, við erum þjónandi fyrir landið allt. Allir Íslendingar eiga Reykjavík, ekki bara Reykvíkingar og hér miðstöð stjórnsýslunnar, hér hátækni sjúkrahúsið, hér hingað þarf fólk að komast og innanlandsflug algjört lykilatriði í samgöngum til Reykjavíkur og frá Reykjavík. Þannig að við getum ekki nálgast þetta mál með neinni léttúð, öxlum okkar ábyrgð og tryggjum flugvöllinn í sessi. Takk fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Björn Gíslason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Það hefur mikið verið rætt Reykjavíkurflugvöll hér í þessum sal undanfarin ár og það alveg tillitslegt að taka þetta upp núna og ég vil nú segja það við í Sjálfstæðisflokknum erum bara hrifnir af þessari tillögu Framsóknarflokksins og styðjum hana. En við þekkjum það nú að hann eins og borgarfulltrúi Einar Þorsteinsson kom inn á og þetta eiginlega eini staðurinn hér á suðausturhorninu sem kemur til greina allavega í bili að hafa flugvöll, innanlandsflugvöll og það í Vatnsmýrinni eftir að þessar jarðhræringar byrjuðu í Reykjanesi þá eiginlega kemur ekkert annað til greina og þá verðum við að tryggja þennan rekstrargrundvöll flugvallarins og þess vegna tekum maður undir það verði alveg tryggt til allavega út 2000 eða til 2040 sem aðalskipulagið gildir. Nú við vitum það að Landspítalinn var eiginlega endanlega staðsettur þar sem hann núna út af veru flugvallarins í Vatnsmýri og skiptir miklu máli og við höfum áður rætt hér að við megum alls ekki þrengja af flugvellinum því þá minnkar bara notkunarstöðu vallarins og eins og þeir hafa sagt þannig í flugmálafélaginu að auðvitað hægt að setja byggja nálægt flugvöllunum þá fækkar alltaf þeim tilfellum sem hægt að nota völlinn. Við þurfum að hafa þetta í huga. En og svo auk þess þetta gríðarleg samgöngumiðstöð fyrir landsbyggðina og það nú nánast bara trúnaðarbrestur að fara með völlin eitthvað annað ef það sem búið að taka ákvörðun að Landspítalinn verði það sem hann Þetta skiptir máli. Nú,
Flugvöllurinn náttúrulega eins og kom fram hjá borgarfulltrúanum Einari Þorsteinssyni, þetta milli varaflugvöllur fyrir millilandaflug og það fyrir mikið sjúkraflug þarna á hverju ári. Ég held að það var komið skýrslu innviðaráðuneytisins fyrir 2 árum. Þá var sagt frá því að á 5 ára tímabili 2015 til 2019 voru 6.500 hreyfingar sjúkraflugvéla á Reykjavíkurflugvelli. Og á þessum tíma, þessu 5 ára tímabili, voru 1555 lendingar með sjúklingar sem voru í forgangi. Þetta er töluvert og eins og sagt var líka, það ávallt reynt að halda sjúkraflugi gangandi eins lengi og kostur og því má gera ráð fyrir að sjúkraflugi sé oftar tekist á við erfiðari aðstæður en í áætlunarflugi. Án þess að þessi fari yfir viðmið öryggis. En starfshópurinn sem vann þessa skýrslu fyrir innviðaráðuneytið var ræddi það að það þyrfti að skoða sjúkraflugi betur. Það var ekki alveg búið að klára það dæmi en þetta náttúrulega lykilatriði að sjúkraflugi geti verið þarna og þetta miðað við þetta þá eru 12 til 1300 sjúkraflug á ári á miðað þessa tölu frá innviðaráðuneytinu og þá sirka 250-300 forgangsflug. Það þarf svo sem ekkert að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi fór vel yfir þetta og eins og ég sagði, við styðjum þessa. Við könnumst við heilmikið við sjálfstæðismenn úr þessari tillögu. Við erum oft búin að fara yfir flugvöllinn en ég bara, eins og ég segi, þetta er bara flott. Við erum bara að tryggja rekstrargrundvöllinn til 2040. Það er bara algjört skilyrði eins og staðan er núna. Takk. Þá hefur borgarfulltrúinn Björn Gíslason lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Já, forseti og ágæta borgarstjórn. Það er þannig að það er ekki borgarstjórn sem að veitir flugvellunum starfsleyfi, heldur það á hendi Heilbrigðiseftirlits Reykjavíkur. Og það er byggt á lögum númer 7/1998 hollustuhættu og mengunarvarnir og ákveðin reglugerð sem að varðar atvinnurekstur. Og það er mikilvægt að hafa það í huga að Heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur er sjálfstæð stofnun og lítur ekki pólitískum fyrirskipunum ef svo má segja. Og nú komið að því að það þarf að endurnýja, eða það er rauninni verið að sækja það að endurnýja starfsleyfi fyrir flugvöllinn í Reykjavík, Vatnsmýri. Og það er verið að vinna því að hendi heilbrigðiseftirlitsins. Heilbrigðiseftirlitið hefur sent frá sér ákveðna tillögu það með hvaða hætti það er gert og Isavia og þau yfirvöld hafa fengið þessar tillögur og að fara þær. Og það verður væntanlega komið niðurstaða úr því í einhvern tímann í janúar, miðjan janúar eða seinnipartinn í janúar. Þannig að þessi leyti eftir því sem ég best fæ séð þessi tillaga ótæk að því að þarna verður að stinga upp á að borgarstjórn gerir eitthvað sem hún rauninni ekki á hennar hendi. Þannig að svona út frá því hefði ég ályktað að það væri rétt að vísa þessari tillögu frá. Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, kæri forseti og borgarfulltrúar, ég var að freista þess að sýningu nokkra myndir. Enda
flugvallarstæðið einstaklega fallegt. Ég kannski byrja á að segja það, ég tek undir mat Hjálmar Sveinssonar á því að þessi tillaga, hún auðvitað ekki tæk, en við skulum endilega samt ræða flugvöllinn eins og við gerum hér oft. Þetta hefur auðvitað verið baráttumál borgaryfirvalda í 70 ár að flugvöllinn verði fundinn annar staður. Það er reyndar almennt þannig í borgum að flugvellir eru almennt ekki svona alveg inn í borgum, bæði út frá hagkvæmni og sjálfbærni en líka þess að fólk vil nýta land og fjárfestingar sem best og svona landfrek starfsemi eins og flugvöllur er jafnaði svona staðsett í útjaðri með góðum og öruggum samgöngum. Þannig að og þetta hefur auðvitað oft verið rætt hér og verið metið og verið skoðað og margar skýrslur og ég skal gjarnan fara yfir það. En það er augljóst að þetta er mikið hagsmunamál fyrir borgarbúa. Við eigum í rauninni 55% af því landi sem fer undir flugvöllinn. Við viljum auðvitað standa með samgöngum allra landsmanna til og frá Reykjavíkurborg. Við viljum að sjálfsögðu sjúkraflug og landhelgisgæslan hafi greiðan aðgang að borginni og höfum raunar verið að leggja meiri áherslu á það núna að skoða með Landspítalanum betri aðgengi að flugvöllinum heldur en að nú er og pláss fyrir þyrluflug. Þannig að svona fyrirfram þá vil ég biðja ykkur að ásaka okkur ekki að standa ekki með því. Það er hins vegar þannig að fólk hefur og það eru hér íbúar sem kalla eftir því að við hlustum á þeirra raddir það ónæði sem hlýst af flugvöllinum og eins mengun sem hlýst af flugvöllinum og eins áhættu og svona. Og það er líka eitthvað sem við þurfum að hlusta á. Nú hér í borgarstjórn fyrir á þessu ári lagði borgarfulltrúi Viðreisnar Þórdís Lóa Þórðardóttir fram tillögu sem fól mér að ræða við innviðaráðherra það að leita allra leiða til þess að semja við við ríkisvaldið það að efna gerðarsamninga einmitt til þess að stuðla því að það náist sátt sjúkra- og innanlandsflug. Þannig að það sé alveg ljóst fyrir borgarbúa meðan ekki er komin annar staður að þá sjáum við að við verðum með það þarna áfram en hins vegar er það þetta kennslu og enga og flug, þetta ferðaþjónustuflug, enga æfinga og kennsluflug sem að veldur kannski hvað mestu ónæði. Og ég gerði það, átti þann fund og þetta er eitthvað sem að hefur í rauninni líka verið barist fyrir í einhver 30 ár og ég treysti þessari ríkisstjórn til þess að taka þar góð skref. Þarna eru þetta einstök tækifæri fyrir okkur til þess að þróa borgin okkur áfram. Nú, það var auðvitað horft til Hvassahrauna, það var samkomulag framtíðarathuganir tengt því svæði 28. nóvember 2019. Það er í sjálfu sér ekki útúrinni, ekki sem hefur komið í ljós í því áhættumati sem er líka til grundvallar núna að sá staður sé útilokaður. En hins vegar þykir rétt að bíða eftir frekari áhættumatum og sérstaklega meðan að jarðhræringar eru í gangi á Reykjanesinu. Þannig að það er alveg óþarfi að við hér einhliða lýsum því yfir að við viljum ekki standa við þetta samkomulag eða þá vinnu sem þarna var unnin. En áfram leggjum við auðvitað áherslu á gerð samkomulag og við þeir verði staðið. Nú, hvað er ég að segja? Þetta er í rauninni mjög langur tími sem að þetta hefur átt sér stað. Þannig að Samfylkingin var því miður ekki allan þennan tíma við stjórnvölinn. Það má segja að tíð Davíðs Oddssonar sem borgarstjóra 1990 til 2010, hann var nú kannski ekki allan tíman borgarstjóri, en þarna fyrst. Þá er byrjað að vinna þessu, Ingibjörg Sólrún síðar og Sturla Böðvarsson. Það voru Steinunn Valdís og Sturla Böðvarsson og Hanna Birna Kristjánsdóttir og Kristján Möller og ég veit ekki úr hvaða flokkum fólk er ekki sem hefur undirritað hin ýmsu samkomulag flugvöll. Það er eðlilegt af því að þetta er stórt og mikilvægt mál fyrir okkur og það hafa auðvitað margir starfshópar verið skipaðir, framtíðarstaðsetning, hagkvæmni greiningar, öryggisúttektir, mengunarúttektir. Ég veit ekki hvað við erum ekki búin að leggja í það að reyna að ná einhverju sátt og framtíðarsýn varðandi flugvöllinn.
Hér eru bara nokkur af þeim skjölum sem að ég vildi svona rifja upp að við eigum. Hér eru svona niðurstöður úr Kassahrauni. Þetta er auðvitað í ákveðnu uppnámi en ekkert sem að vert er að afgreiða með einu pennastriki engu síður. Þarna liggur mikil greining að baki og það er verið að vinna núna á vettvangi Almannavarnanefndar og Veðurstofu Íslands bara mjög merkilegar greiningar sem að koma í upphafi næsta árs og en það er auðvitað skýrt að við höfum ekki kannski lagt á þetta jafn mikla áherslu núna meðan að þessar jarðhræringar eiga sér stað á Reykjanesi. Og við sjáum þetta hérna það þarf að skoða þetta út frá áhættumati og það þarf í rauninni alltaf að skoða svona líka út frá fjárfestingargetu hins opinbera og forgangsröðun og við höfum lagt fyrst og fremst áherslu á það að við séum að horfa á einkakennslu og æfingaflugið að þessu sinni en það er svo sem starfsleyfi flugvallarins ekki í okkar höndum og aðalskipulagið ekki að renna út. Þannig að við hefum svo sem ekki kannski lagt meiri áherslu á það. Það er hér allra síðasta mynd sem ég ætla að sýna ykkur sem er hérna bara að við hugsum aðeins þetta, að við hoppum ekki til þegar að eitthvað kemur í fréttir að það eru þetta hérna 1934 til 1940 þá er farið í þetta staðarval innanlandsflugvallar, þarna er auðvitað stríð, það gekk mikið á. Það var stefna að færa flugvöllinn strax 57, aðalvalkosturinn var það Álftanes, það var skoðað 78 til 82, skoðuna fýsileika og að leggja niður flugvöllinn, stórhæfa stjórnmálamenn sem voru þarna að störfum líka. 88 til 91 eru hérna tillögur að loka þriðju flugbrautinni og flytja enga- og kennsluflugið eftir hræðilegt flugslys sem átti sér stað á því ári. Og síðan hefur aðalskipulagið í rauninni tekið mið af því að það sé framtíðin. Þetta er sameiginleg framtíðarsýn ríkis og Reykjavíkurborgar og í rauninni sameiginleg framtíðarsýn höfuðborgarsvæðisins og við erum nú íbúar, ekki síður íbúar í Kópavogi sem eru farnir að kvarta yfir ónæði af flugvellinum og mengun. Þannig að ég held að það sé mikilvægt að við stöndum það vörð og þetta er skýr framtíðarsýn og hefur verið síðan nánast síðan að seinni heimsstyrjöldinni lauk og fólk hefur vandað sig þarna og að mínu skapi hefði við getað gert þetta auðvitað miklu fyrr. Það sem að núna er gleðilegt er að ríkisstjórn Kristrúnar Frostadóttur hefur forgangsraðað því að byggja hér samgöngumiðstöð sem við fögnum. Það er auðvitað í samræmi við áðurgerð samgöngulög og skipulag flugvallarins. Ég held að skipti máli að þegar að íbúar landsins lenda í Reykjavík eða eru að fara til frá Reykjavíkur að þar sé góð aðstaða. Ég heiti alveg hana langdölum sjálf og finnst alveg komin tíma að flíka upp á hana en það þýðir ekki að flugvöllurinn verði þarna eilífu eða fólks hafi einhvern veginn yfirgefið þær framtíðarsýnir sem hafa verið hér og leiðið til grundvallar áratugum saman. Ég vona einhver hafa átt gaman að þessari söguskýringu hér. Þetta er skemmtilegt mál sem að kannski er gaman að ræða svona á síðasta fundi fyrir jól. Þetta er mikilvægt mál, en þetta er ekki mál sem að hastar á við þurfum að hoppa upp til handa og fóta á ákveði dag. Flugvöllurinn er í Vatnsmýri og hann fer ekkert á þess að það fari fram hjá okkur, hann væri á förum. En það væri óskandi að við næðum þarna stórum og öruggum skrefum, sérstaklega var það Skerjafjörðinn og framtíðarsýn fyrir flugvöllinn, þannig að við vitum og bæði borgarbúar og höfuðborgarsvæðisbúar, landsmenn allir geti vita hvert ferðinni heiti þegar flogið er til Reykjavíkur. Hér er mikilvæg þjónusta, hér er mikil menning og hér eru margir sem eiga ættingi og vini og eiga hingað erindi. Við viljum að samgöngunum séu greiðar en það má gera það með mörgum öðrum hætti heldur en að flugvöllurinn sé akkurat staðsettur í Vatnsmýri á því dýrmæta landi og þeim fallega stað. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir, borgarstjóri, lokið máli sínu og óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson eftir að veita andsvar.
Forseti, ég þakka borgarstjóra fyrir þessa söguskýringu en hefði kosið að borgarstjóri væri að tala einmitt framtíðina frekar en fortíðina og það fer ekki alveg saman hljóð og mynd af samskiptum borgarstjóra við ráðherrana þegar þeir segja í umræðu á Alþingi bara fyrir skömmu síðan að það eigi að festa flugvöllinn í sessi, það sé sjálfsögð ákvörðun að byggja flugstöð og varla það gert til þess að hún sé í notkun í 2-3-4 ár. Innviðaráðherra frá Flokki fólksins talar að það sé augljóst mál að það þurfa að eyða óvissu framtíð Reykjavíkurflugvallar. Hann verði festur í sessi og rekstraröryggi hans tryggt. Ég spyr hvar sér borgarstjóri fyrir sér eftir þessi samtöl við ráðherrana að æfinga og kennslu og einkaflugið verði ef að það á að leysa það til skemmri tíma og af hverju ekki hægt að breyta aðalskipulaginu til þess að skýra þessi mál? Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið við að veita andsvar og svara þá andsvari Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég sammála því að það væri betra ef við værum með ákveðna dagsetningar í framtíðinni þar sem við vissum að eitthvað væri að fara að gerast. Þetta hefur auðvitað tekið mjög langan tíma og ég held að við getum gert betur og ég hef trú á þessa ríkisstjórn til þess að gera betur. Þessi samgöngumiðstöð hefur auðvitað, ég held að fyrst hafi verið gert samkomulag hana 2005. Svolítið mikið löngu fyrir mína tíð í þessum sal. 2007, 2016 er sett skipulag þar sem kemur svona samgöngumiðstöð, einhver flugstöð í hliðina á núverandi flugstöð í staðinn fyrir þessa samgöngumiðstöð sem upphaflega var talað Það er í sjálfu sér ekkert nýtt að hér komi ný flugstöð. Það er alveg í samræmi við þau samkomulag sem við höfum gert. Við höfum vandað okkur við að standa við þau samkomulag. Mér finnst það ekki ábyrgt að mér að fara að kasta fram hér einhverju staðsetningum. Þetta er í vinnslu með ríkisstjórninni og ég hef mikla trú á þessari ríkisstjórn að hún klári þetta mál betur en fyrir ríkisstjórnir. Þá hefur borgarstjóri Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að svara andsvari Óskar borgarfulltrúinn eftir að veitir þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson andsvar öðru sinni. Forseti, mér langar að endurtaka spurninguna í ljósi þess hver staðan að megin þungi starfsemi Reykjavíkurflugvallar ekki að fara neitt á þessu skipulagstímabili til 2040. Það hefur forsætisráðherra staðfest, það hefur innanríkisráðherra staðfest og það vitum við öll í þessum sal. Hvers vegna vill borgarstjóri ekki beita sér fyrir því að aðalskipulaginu verið breytt þannig að það tæki mið af því að flugvöllurinn verður í fullum rekstri til að minnstakosti 2040. Þá svarar Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri andsvari öðru sinni. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er því miður ólíklegt að flugvöllurinn verði farin úr Vatnsmýri 2040. Það hins vegar algjörlega óþarft að útiloka slíkt komi ríkisstjórnin með eitthvert nýtt svæði og kjósi að fjárfesta í því. Það líklegt að hann verði áfram. Hins vegar ekkert sem hastar í því að við breytum aðalskipulagi hér og nú í dag. Þetta eru samningsatriði. Við leggjum áherslu á ákveðna þætti, ríkið leggur áherslu á aðra. Borgarstjóra almennt falið að eiga í þeim samskiptum. Ég hef átt þau og þau ganga ágætlega. Það eru varðandi samgöngumiðstöð, það góður áfangi á þeirri leið. En tillagan sem hér liggur fyrir annars vegar starfsleyfi sem ekki í okkar höndum, hins vegar framlengingu og breytingu aðalskipulagi sem starfsleyfið tryggt, eða staðsetningin tryggt 7 ári viðbót, þannig að við höfum þá nokkur ári viðbót í borgarstjórn til þess að afgreiða það og það ekkert úr myndinni að það verði gert ef að samkomulag næst það. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Magnea Jóhannsdóttir.
Forseti, ágæta borgarstjórn, ný flugstöð verður ekki byggð á rekstrarlausum flugvelli eða hvað? Af samgönguáætlun ríkisstjórnarinnar 2026-2040 má ráða að ríkisstjórnin gerir ekki ráð fyrir að flugvellurinn sé á förum á næstunni. Þvert á móti á að ráðast í uppbyggingu á nýrri flugstöð. Áætlunin gerir ráð fyrir því að byrja verða fjármagna nýja flugstöð árið 2029 og verkið standi til 2040. Á sama tíma gerir aðalskipulag Reykjavíkurborgar þó ráð fyrir að flugvallarstarfsemi í Vatnsmýrinni leggist af árið 2032. Með öðrum orðum, borgin miðar við rekstur flugvallarins hætti árið 2032 en ríkið miðar við að klára uppbyggingu á nýrri flugstöð árið 2040. Ég endurtek, en ríkið miðar við að klára uppbyggingu á nýrri flugstöð árið 2040. Þarna blasir því við djúpstæð mótsögn á milli ríkis og borgar. Það byggir engin flugstöð á rekstrarlausum flugvelli. Reykjavíkurflugvöllur gegnir lykilhlutverki fyrir samgöngur innanlands. Hann er tenging á milli landsbyggðar og höfuðborgar, lendingarstaður fyrir sjúkraflug og varaflugvöllur fyrir Keflavíkurflugvöll. Árabil hefur þó tilvist hans verið ógnað. Fólk skiptist í fylkingar, vini eða óvini flugvallarins eftir því hvort það vilja hann fara úr Vatnsmýrinni eða ekki. Þannig hefur jafnframt myndast skjá milli ríkis og borgar og landsbyggðar. Staðreyndin er þó sú að ekki liggur fyrir önnur staðsetning á innanlandsflugvelli á höfuðborgarsvæðinu og þó svo væri ljóst að uppbygging á flugvelli tekur langan tíma og nýr flugvöllur verður ekki tilbúinn árið 2032, þó dreyma megi það. Árið 2019 gerðu Reykjavík og ríkið samkomulag að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar þar til nýr flugvöllur á jafngóðum eða betri stað væri tilbúinn. Sá staður hefur ekki verið fundir og jarðhræringarnar á Reykjanesskaga hafa skapað verulega óvissu Hvassahraun sem mögulegt flugvallarstæði og því er ólíklegt að fjármagni verði varið í það að byggja upp þar flugvöll. Þetta þarf þó ekki að vera togstreita, aðalskipulag Reykjavíkurborgar er mannanna verk og því má breyta. Þess vegna leggjum við í framsókn til að rekstur Reykjavíkurflugvallar verði tryggður út gildistíma aðalskipulagsins með breytingu á því. Það er algjörlega óraunhæft að nýr flugvöllur verði byggður fyrir 2032. Aðalskipulagið er því í raun fallið sjálft sig. Ég hvet borgarstjórn til að tryggja rekstraröryggi flugvallarins út aðalskipulagstímann með því að samþykkja tillögu Framsóknar. Annað er vitleysa. Og ég verð að segja að það er algjörlega galið að vísa tillögunni frá. En hér kjarnast kannski enn og aftur óraunhæf stefna meirihlutans sem vill losna við flugvöllinn strax. Í mótsögn við sína eigin flokksfélaga í ríkisstjórninni sem vilja byggja upp flugstöð og tryggja flugstöðinni og Reykjavíkurflugvöll í sessi í Vatnsmýrinni. En kjósendur vita þó líka það að meirihlutin ætlar ekki að breyta óraunhæfu aðalskipulagi til þess einmitt að standa vörð rekstraröryggið og samkomulagið sem var gert við ríkið rekstraröryggi flugvallarins þangað til að nýr staður hefur fundinn og hann hefur ekki fundist og það verður engin flugvöllur byggður fyrir 2032. Það er bara algjörlega óraunhæft. Og mér langar bara að vita það og fá svar frá meirihlutanum hvort þau telja það virkilega raunhæft að nýr flugvöllur verði byggður fyrir 2032 eins og borgarstjóri ýjaði áðan. Hver byggir flugvöll á stað sem er ekki fundinn á 6 árum? Mér langar bara að vita hvar það er hægt og hvað staður það á að vera með veðurrannsóknum og hvar það fjármagn á að finnast. Ríkissjóður er rekinn með halla og ég er ekki að sjá fram á það að ríkisstjórnin fara að setja fjármagn næstu 6 árin í að byggja nýjan flugvöll. Þetta er bara þvílíkt bull. Þá hefur Magna Gná Jóhannsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúi Hjálmar Sveinsson óskað eftir að veita andsvar.
Já, forseti, og geta borgarstjórn, ég ætla kannski að fá að koma hér upp á eftir líka og segja eitthvað meira, en ég ætla bara að minna á það að núna í vor, í apríl, að þá samþykti meirihlutin í borgarstjórn tillögu Viðreisnar það sem fól það í sér að farþegaflug og sjúkraflug verður hér áfram, eitthvað áfram, hins vegar fari æfinga- og kennsluflug, þyrluflug og einkaþotuflug burt. Og ég spyr þá á móti, er þessi tillaga gerð til þess að tryggja hér kennslu, æfingaflug og þyrluflug, það flug sem hefur valdið borgarbúum, Reykvíkingum og Kópavogsbúum mjög miklu áreiti og því hefur verið mótmælt harðlega og það hafa hrannast upp hér mótmæli til dæmis hjá Heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur. Er það tilgangurinn með þessari tillögu að tryggja okkur að þetta ónæðisamasta flugið í sessi? Þá hefur borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson lokið við að veita andsvar, svarar þá andsvar Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt ansvar. Tillagan er lögð fram vegna þess að aðalskipulag Reykjavíkurborgar gerir ráð fyrir að flugvöllurinn fari úr Vatnsmýrinni eftir 6 ár. Það er algjörlega óraunhæft að nýr flugvöllur verði byggður á höfuðborgarsvæðinu á næstu 6 árum. Hann verður ekki tilbúinn árið 2032. Jafnvel þótt að sumir hér inni láta sig dreyma það. Hvað varðar hina spurningana þá stendur það í greinargerð með tillögunni að við teljum að starfsleyfi eigi að ná til einkaflugsæfinga og kennsluflugs enda ekki auðsótt að flytja þá starfsemi á meðan ekki annar flugvöllur er tilbúinn. Það stendur líka að nýtt starfsleyfi eigi ekki heimila flug einkaþota. Þannig að það stendur í greinargerðinni og við teljum þetta að vera raunhæft. Við þurfum að hugsa raunsætt á þetta, að við verum ekki að fara nýjan flugvöll árið 2032 og einhvers staðar verður æfingaflug að vera og einhvers staðar verður innanlandsflug að vera og sjúkraflug og það verður ekki fært á næstu 6 árum nema nýr flugvöllur eða einhver stórkostlegt komið til framkvæmda sem ég sé ekki fyrir. Borgarfulltrúi Magnea Gná hefur lokið við að svara andsvari og þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir og borgarstjóri óskað eftir að veita ansvar. Já, forseti, kæru borgarfulltrúar. Mér þykir leitt að þurfa að segja það, en hér í þessari ræðu borgarfulltrúans kom í ljós bara einlægur vilji til þess að koma máli eins og þessu sem að reynt hefur verið í borgarstjórn leynt og ljóst að leysa í sameiningu í skotgrafirnar. Að það sé fólk með og á móti og fólk sé annarkvort gott eða vont, réttsýnt eða einhverju baráttu. Borgarfulltrúi, Heiða Björk Hilmisdóttir, íjaði bara alls ekki að því að það væri búið að byggja nýjan flugvöll eftir 6 ár. Bara alls ekki. Ég sagði að það væri bara mjög líklegt að þessi flugvöllur yrði fastur í sessi út þetta tímabil. Það er bara ekkert ólíklegt, en það er hins vegar ekki í hendi í dag og það er ekkert samkomulag slíkt. Við höfum hins vegar gert fjölmörg samkomulag flugvöllinn og hvernig starfsemi þar á að vera hættað og það er mikið áherslu atriði hjá okkur að hlusta á íbúa borgarinnar sem kalla eftir því að við stöndum í lappirnar og við tryggjum það að ónæði af flugvöllinu minnki, sérstaklega varðar kennsluflug, einkaflug og að við í rauninni, þetta er ekki bara ónæði, þetta er loftgæði, þetta eru friðhelgi, þetta er það að ákveða núna af því að Framsóknarflokknum langar að fara í átökum flugvöllin einu sinni enn að festa flugvöllin í sessi til 2040 án allrar umræðu við ríkið, án allra skilmála sem að við höfum samþykkt hér í 70 ára sögu borgarstjórnar. Það segir mér að það eina sem að Framsóknarflokkurinn vill fá út úr þessu umræðu, þannig að þið getið sagst fyrir að bjargvættir flugvallarins og allir aðrir séu á móti. En það er bara hreinlega ekki rétt. Hér er fólk af öllum flokkum í borgarstjórn að vinna lausn málsins eins og við samþykktum í 1. apríl tillögu Viðreisnar og höfum verið að fylgja eftir frá þeim tíma. Og við höfum átt samtöl við borgarfulltrúa og við höfum átt samtöl við íbúa og við erum bara að reyna að sjá til þess að við höldum áfram á þeirri braut sem hefur verið mörkuð hér í Reykjavíkurborg í borgarstjórn áratugum saman. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir veitt
andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Svarar hún þá andsvar? Forseti, ég vil fyrst bara gera athugasemd við það að þetta var miklu lengra andsvar en 1 mínúta. En til þess að svara því þá er þetta ekki lagt fram vegna þess að Framsókn elskar flugvöllinn svona mikið og allir aðrir hata hann. Það er einmitt það sem ég kom inn á ræðinu minni, að við eigum ekki vera að karpa flugvöllinn. Heldur eigum við bara að fylgja þessu samkomulagi sem segir það að við eigum að tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar þar til að nýr flugvöllur hefur verið fundið svo komin í gagni á jafngóðum eða betri stað. Það hefur ekki gerst, það mun ekki gerast næstu 6 árin, það mun sennilega ekki gerast út þetta tímabil aðalskipulags, annað er bara óraunhæft. Og borgarstjóri íhugaði óbeint af því að mögulega yrði komið eitthvað annað fyrir 2032 og ég veit ekki hvað þetta annað ætti að vera komið, ekki nema við ætlum að flytja alla starfsemi til Keflavíkurflugvallar, það myndir örugglega þurfa að kalla okkur breytingar þar og skapa ósætti meðal annars á Reykvíkingum sem vilja líka hafa flugvöllinn í Reykjavíkurborg. Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari og svara þá andsvari að öðru sinni borgarfulltrúinn Heiða Björk Hilmisdóttir. Já, þakka fyrir forseti og kæri borgarfulltrúar. Á þar síðasta kjörtímabili var hér flokkur, Framsóknarflokkur, sem tóku með sér flugvallarvini, Framsókn og flugvallarvinir, þannig að það er nú ekki lausu lofti gripið að Framsóknarflokkurinn elski flugvöllin, enda hefði ég haldið að Framsóknarflokkurinn væri stoltur af því. Það er alveg í góðu lagi, en það þýðir ekki að allir aðrir séu á mótunum. Hér er verið að ræða flugvöll, við erum að tala hagsmuni okkar Reykvíkinga og hvort sem að okkur finnst eitthvað líklegt eða ekki, þá er það ekki ábyrgt að afgreiða slíkt bara með einhverju tillögu í borgarstjórn. Hér erum við að gera samkomulög við ríkið, við viljum að ríkið standi við gera samkomulög, við ætlum að standa við þau sem við höfum gert, sé ástæða til að breyta þeim, þá komum við til með að breyta þeim og þá komum við til með að leggja það fyrir borgarstjórn að vel athuga máli eftir samgöngu og eftir samkomulag við ríkið og samningafunda það. Ég vona innilega að kennsluflug og einkaflug fari úr borginni fyrir 2040 og ég sé faktist trúa því vegna þess að það er löngu tímabært. Farþegaflug og sjúkraflug mun hins vegar ólíklega verða að fara þá. Já. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir andsvar öðru sinni. Já, forseti, það er ekkert leyndarmál að Framsóknarflokkurinn styður við Reykjavíkurflugvöll í Vatnsmýri allavega þangað til að nýr flugvöllur hefur verið byggður annars staðar. Það er bara ekki staðan. En núna segir borgarstjóri að við eigum ekki ákveða hér í þessum sal að breyta aðalskipulagi. Hvar eigum við þá annars staðar að breyta aðalskipulagi Reykjavíkurborgar? Það er ekki hinum megin við götuna. En ég meina það var kannski bara, þú veist, ef það er það sem er að leggja til að taka skipulagsvaldi á Reykjavíkurborg, þá er það bara ákveðin umræða sem við þurfum að eiga. En hérna inni er það sem við breytum aðalskipulagi, hérna tökum við ákveðin skipulagsmál í Reykjavíkurborg, hvar annars staðar? Hvar á ég að leggja fram þessa tillögu annars staðar? Þá hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir lokið við að svara andsvari öðru sinni og hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Gretarsson óskað eftir að veita andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég er að gera hér athugasemdir við fundarsköp. Það er fyllilega óeðlilegt, forseti, með fullri virðingu að leyfa borgarstjóra að tala hér í 2-3 mínútur þegar tíminn er 1 mínúta. Ég ætla að biðja forseta og eftir atvikum aðra sem að hér koma máli að reyna að gæta þess að tíminn fyrir ansvara sé virtur og það sé þá ýtt og bjöllu gagnvart öllum, ekki gagnvart öllum þeim sem hér taka til máls. Takk fyrir ábendinguna. Var einhverju óska borgarfulltrúinn Birgir þá er næstur þá er þessum andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Já.
ég fæ meir en mínútu. Ég tala hratt. Forseti, mér langar til þess að þakka Framsóknarflokknum fyrir að hafa komið fram með þessa tillögu. Er ekki svolítið komin tími til þess að við horfumst í augu við stöðuna eins og hún er? Því að nógu oft hafa borgarfulltrúar meirihlutans barið hausnum við steininn á þessu kjörtímabili. Við höfum staðið hérna og talað ólík mál, hvað varðar aðalskipulagið, hvað varðar vaxtarmörkin og hvað varðar málefni borgarinnar mánuð eftir mánuð, núna í vor, fyrir haust, fyrir ári síðan, vorið 24 og alltaf hefur þessi meirihluti þráast við og sagt nei, hér á næstu 15 árum verða byggðar 7500 íbúðir í Vatnsmýrinni. Aftur og aftur. Þrátt fyrir að það viti það allir hérna inni að það verði ekki gert. Ég einn af þeim sem komu hingað í þetta hús fyrir 24 árum síðan á degi heilags Patreks og tók þátt í flugvallarkosningunum svokölluðu. Og ég kaus með því að flugvöllurinn færi. Enda trúði ég því þá og geri það reyndar enn að í Vatnsmýrinni felist framtíðar svæði fyrir borgina. En ég er líka raunsær maður og horfist í augu við stöðuna. Og þess vegna töluðum við hérna og bentum á að vegna jarðhræringanna á Reykjanesi væri staðan orðin gjörbreytt. Og þá stóð þáverandi formaður borgarráðs og núverandi varaformaður fjárlaganefndar og andmælti mjög og sagði víst væri Hvassahraun valkostur bara á allra næstu árum. Og nýjasti liðsmaður Samfylkingarinnar var þar líka á svipuðum slóðum. Og því miður er hún ekki hérna í salnum. En við sjáum þess líka að formaður Samfylkingarinnar er mun raunsæri heldur en borgarfulltrúar Samfylkingarinnar. Hún hefur sagt, ítrekkað í fjölmiðlum, að ekkert bendi til þess að flugvöllurinn fari á næstu 15 árum. Það muni taka ár og áratugi, sagði hún fyrr á þessu ári og svipaða hluti bara fyrir nokkrum dögum síðan. Það má líka benda á það að Flokkur fólksins, bæði á þingi og hér í borgarstjórn, ár eftir ár eftir ár, hefur verið eindregnir talsmenn þess að flugvöllurinn sé áfram í Vatnsmýrinni. Er ekki bara komin tími til þess að við horfumst í augu við þann raunveruleika sem við stöndum frammi fyrir? Hættum þá leið líka að fela okkur á bakvið einhverjar tölur í húsnæðisáætlunum og skipulagsáætlunum það að hér muni rísa 1000 íbúða á næstu örfáum árum, því að við vitum að það mun ekki gerast. Og tölum skýrt
felum okkur ekki bak við ykkur meint samkomulög, ferla og sögu, heldur tölum hreint út og segjum næstu 15 árin fer flugvöllurinn ekki neitt á meðan að þetta aðalskipulag í gildi. Og eins og ágætur borgarfulltrúi Magnea Gná benti hérna á, að við höfum þetta skipulagsvald. Það eru við sem tökum þessar ákvarðanir. Þær ákvarðanir verða ekki teknar upp í stjórnarráði og þær ákvarðanir verða ekki teknar hinn megin við Vonarstrætið. Þannig að ég hvet meirihlutann til þess að standa með raunveruleikanum og styðja þessa tillögu frekar heldur en að hafna henni eða vísa henni frá eða með einhverjum öðrum tækniatriðum þannig að meirihlutinn geti hangið saman í nokkra mánuði í viðbót. Þá hefur borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við fjöllum hér tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins Reykjavíkurflugvöll. Kjarninn í tillögunni sá að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að gert verði ráð fyrir rekstri Reykjavíkurflugvallar út gildistíma aðalskipulagsins en sá gildistími til 2040 og það í raun og veru þetta kjarnaatriði sem verið að fjalla önnur atriði sem varða kannski starfsleyfi og önnur tæknilega atriði eru svona auka atriði. Þannig að með því að samþykkja þennan kjarna í tillögunni þá væri verið að lýsa yfir pólitískum vilja til þess að fara í aðalskipulagsferli og að aðalskipulaginu sé breytt þannig að gert sé ráð fyrir starfsemi Reykjavíkurflugvallar út tímabilið til 2040. Hér hefur verið að vísa í einhver mál sem varða heilbrigðiseftirlit Reykjavíkur og þess háttar. Að mínu mati kemur það kjarna tillögunnar lítið sem ekkert við vegna þess að þetta snýst að fyrirmæli í aðalskipulagi séu ótvíræð til hvers langan tíma gert ráð fyrir að Reykjavíkurflugvöllur sé það sem hann og sé notað með þeim hætti sem hann hefur verið gert hingað til. Þannig að þetta í raun og veru skipulagsmál, pólitískt mál sem full ástæða að taka efnislega afstöðu til, fella eða samþykkja. Ég ætla að minna í þessu samhengi að 4. febrúar hér í borgarstjórn, 4. febrúar 2025, þá lögðu borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins til að atvinnustarfsemi yrði tryggð á flugvallarsvæðinu í Vatnsmýri og þá var sagt að borgarstjórn samþykki að vinna breytingar á aðalskipulagi Reykjavíkur 2040 þannig að flugvallarstarfsemi og tengd atvinnustarfsemi í Vatnsmýri verði tryggð út skipulagstímabilið og svo var rætt fleiri atriði varða rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar. Í sjálfu sér blæbrigðamunur einhver á þessum tillögum en í öllum aðalatriðum þetta sama tillagan og það mjög ánægjulegt að Framsóknarflokkurinn sé að taka upp góð mál frá okkur í Sjálfstæðisflokknum. Bara svona til þess að rifja upp sögulega staðreyndir að þegar við lögðum þetta til 4. febrúar í borgarstjórn
þá voru áhrifin svo mikil að daginn eftir var birt frétti á mbl.is, hriktir í meirihlutanum í borginni, og það var þá viðtal við þáverandi borgarstjóra, Einar Þorsteinsson, og ég held að degi síðar hafi þeim meirihluta verið slitið. Þannig að þetta málefni sem að tengist flugvöllunum hefur verið mikil gullnáma pólitískt, ef svo má komast, fyrir ýmsa stórviðburði. Og í því samhengi, þegar við erum að fjalla efnislega kjarnatillöguna sem að lítur bara að því að breyta aðalskipulaginu í samræmi við þann veruleika sem að blasir við að flugvöllurinn ekki að fara neitt annað út þetta aðalskipulagstímabil, að það er bara verið að segja við viðurkennum veruleikann eins og hann í dag og fyrirsjáanlegur til 2040. Vegna þess að það vill svo til að ríkisstjórn sem situr núna við völdum, og í henni forsætisráðherra Kristrún Frostadóttir formaður Samfylkingarinnar. Og hún hefur stýrt þeirri ríkisstjórn sem í samstarfi við Viðreisn annars vegar og Flokk fólksins hins vegar. Og þessir ágætu flokkar voru að leggja fram hérna bara fyrir stuttu tillögu til þingsályktunar samgönguáætlun fyrir árin 2026 til 2040 ásamt 5 ára aðgerðaáætlun fyrir árin 2026 til 2030. Og ef að borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson vill koma hérna upp og halda ræðu, þá honum velkomið, en það væri kannski alltaf í lagi að leyfa mér að tala á meðan að ég hérna í pontu, en það alltaf gaman að hafa fleiri í ræðustól á sama tíma. Það að sjálfsögðu alltaf til bóta, en mér alveg sama það. En hvað kemur fram í þessu plaggi hérna frá ríkisstjórninni sem hefur stutt af formanni Samfylkingarinnar og forsætisráðherra? Það kemur meðal annars fram: rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar verður tryggt á meðan annar jafngóður eða betri kostur ekki fyrir hendi. Þetta mjög góð setning, vegna þess að þetta setning sem hefur verið stefna Sjálfstæðisflokksins í næstum í 20 ár. Mjög ánægð með að ríkisstjórn undir forsæti formanns Samfylkingarinnar skuli leggja fram svona mál á Alþingi þar sem að kjarninn í stefnu Sjálfstæðisflokksins dreginn fram með afdráttarlausum hætti. Og til þess að bæta betur, þá vitum við það að ríkissjóður hann á í rekstrarerfiðleikum, borgar háa vexti. En hvað stendur hérna í þessu sama plaggi? Reykjavíkurflugvöllur, flugstöð, hann hluti hérna helstu framkvæmdir, og það stendur, með leyfi forseta: lagt til að byggja nýja flugstöð á Reykjavíkurflugvelli sem verði samvinnuverkefni. Áætlað að árið 2026 verði unnin þarfagreining með flugrekendum og flugafgreiðsluaðilum ásamt hönnunarundirbúningi. Gert ráð fyrir að framkvæmdatími gæti verið 24 mánuðir. Heyrið þessi orð. Verkstjórnin mikla, hún hefur talað. Hún ætlar að byggja byggingu hér í Reykjavík fyrir flugstarfsemi. Já, drottin minn dýri, ekki formaður Samfylkingarinnar að segja við sína fínu, flottu kollega í borgarstjórnarhópnum: kæru vinir, Reykjavíkurflugvöllur ekki fara neitt. Við ætlum að eyða nokkrum milljörðum í byggingu og það verður flott bygging og hún mun standa þar í nokkra áratugi. Mikið þetta nú skemmtilegt fyrir okkur sem að hafa viljað að það sé heilbrigð skynsemi í málefnum skipulagsvalds hér í Reykjavík, og meðal annars það á meðan að það sjúkrahús sem stærsta sjúkrahús landsins hérna á Hringbraut, að þá það knýjandi hagsmunir mjög margra landsmanna að flugvöllur sé það rétt hjá. Ég vonast til þess að það sé alveg ljóst að tillaga Framsóknarflokksins verði gerð það skýr
hér síðar á fundinum að það er verið að fara fram á það að borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að rekstur Reykjavíkurflugvallar að sé heimild fyrir honum til ársins 2040. Sá kjarni er sá sami og við lögðum til í fundi borgarstjórnar 4. febrúar 2025. Og mér er það mjög mikið gleðiefni að verkstjórinn í verkstjórni Valkyrjana, Kristrún Frostadóttir, er búin að gefa það út að svo verði einnig af hálfu ríkisins. Þetta þykir mér vera stórtíðindi og gleðitíðindi vegna þess að það er gott að til sé fólk í öllum flokkum sem býr að heilbrigðri skynsemi. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið máli sínu og hefur Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, óskað eftir að veita andsvar. Nú er klukkan örugglega vitlaust. Já, stilla. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er vissulega urðu tíðindi í borgarstjórnarflokk Samfylkingarinnar í dag þegar við hana bættist fulltrúi. Það er gleðilegt að mér heyrist að það séu fleiri hér sem eru jafn ánægðar með Samfylkinguna. Í það minnsta ef ég fæ að vitna hér orðrétt í stefnu Samfylkingarinnar sem er samþykkt á landsfundi, þá er talað það að Samfylkingin vill standa vörð öflugt og öruggt innanlandsflug ásamt sjúkraflugi Reykjavíkurflugvöll þar til annar jafngóður eða betri valkostur er tilbúinn. Það stendur líka að á sama tími þurfa að standa vörð lífsgæði þeirra sem búa í nágrenni við flugvöllinn. Því verður að vinna gegn hávaða og loftmengun samfara notkun kennsluvéla, einkaþotna og þyrluflugs. Takmarka þarf alla óþarfa notkun svo komið verður í veg fyrir hávaða og loftmengun og spillingu lífríkis í nágrenni við flugvöllinn. Haldi verði áfram athugunum nýtt flugvallarstæði við Reykjavíkurflugvöll á grundvelli samnings ríkis og borgar og svo skal áfram haldið. Þannig ég býð Helga Ás Grétarsson bara velkomin í Samfylkinguna því að þetta er vissulega góður texti og góð stefna. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri, lokið við að veita andsvar og svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég held að ansi margir myndu svelgjast á morgunkaffinu ef að það væri frétt morgundagsins að bæði Helgi Ás Grétarsson og Dóra Björt Guðjónsdóttir væri gengin í Samfylkinguna. Ég sé ekki alveg fyrir mér að ég geti verið í sama flokki og Dóra Björt Guðjónsdóttir, borgarfulltrúi, eins ágætt og hún er. En við erum að tala hér flugvöllinn og stefnu Samfylkingarinnar og það er frábært að heyra borgarstjóra lesa upp stefnu sem hefur verið stefna Sjálfstæðisflokksins að minnsta kosti í 20 ár ef ekki lengur. Þannig að þá erum við öll sammála. Þá skil ég ekki hvers vegna einhver ástæði til þess að vera á móti kjarnatillögu Framsóknarflokksins sem er sú að viðurkenna veruleikann eins og hann er og að flugvöllurinn sé festur í sessi til 2040 út tímabil aðalskipulags Reykjavíkur. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson svarað andsvari og veitir þá andsvar öðru sinni Heiða Björk Hilmisdóttir, borgarstjóri. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við skulum aldrei segja aldrei, það er ýmislegt sem kemur óvart í borgarstjórn. Mér langaði að fá að halda áfram að lesa úr góðri stefnu Samfylkingarinnar og hefst þá lestur. Taka skal ákvörðun nýjan innlandsflugvöll á höfuðborgarsvæðinu fljótt og undir, þangað til annar jafngóður kostur eða betri tilbúin verður í heiðri hafður samningur aðila viðhald og endurnýjun á flugvöllinum í Vatnsmýri. Samfylkingin vill skapa sátt nýtt flugvallarstæði á höfuðborgarsvæðinu. Það er því alveg óþarfi að hafa áhyggjur af því að Samfylkingin í borgarstjórn eða Samfylkingin í ríkisstjórn séu ekki á sama máli eða við séum ekki að vinna í sömu átt. Og við fögnum bara öllum sem eru tilbúin til þess að koma með okkur í það að vinna sátt þetta mikilvæga málefni, þessa mikilvægu samgönguæð til og frá Reykjavíkurborg sem að við getum öll búið við og nýtt okkur. Ég held að fáir hafi nýtt flugvöllinn í Vatnsmýri jafn mikið og ég eða beðið í þessari biðstöð.
ég held við séum flest öll ánægð með það að þar komi, annarkvort tímabundi hús, hversu lengi sem það tekur að vinna þessari framtíðarsýn, en framtíðarsýnin til staðar og hún samþykkt, held ég af öllum fulltrúum allra flokka. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og svarar þá borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson andsvari öðru sinni. Forseti, ágæta borgarstjórn. Í umræðum framtíð Reykjavíkurflugvallar hér í borgarstjórn í mörg ár allan þau ár sem ég hef sittið hér, þá verður ekki annað ráðið á málflutningi margra innan Samfylkingarinnar að flugvöllurinn eigi að fara. Það hefur allavega verið mín túlkun á orðum margra framámanna hjá Samfylkingunni. En það gott að borgarstjóri sé að lesa upp stefnuyfirlýsingar flokksins og í raun og veru segja nákvæmlega sama, meira og minna, og það sem að Sjálfstæðisflokkurinn hefur sagt í marga áratugi. Það gott að við séum samstíða þar. Ég ætla bara að benda á, kannski kem ég aftur upp til þess að ítreka þann punkt. Reykjavíkurflugvöllur hefur verið það sem hann hefur verið í meira en 80 ár. Fasteignareigendur og skipulagsyfirvöld hafa vitað af þeim veruleika og fólk verður að gera hefur þá væntingar til þess veruleika, líka með tillit til með háa og þess háttar. Þá hefur borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég hef náttúrulega margsinnis komið hérna upp og tjáð ykkur ást mína á flugvellinum sem að mér finnst vera absolutely brilliant og frábæru stað. En það sem ég ætla að gera í dag að kannski ekki endilega rekja allt það góða sem hefur komið fram hérna í ræðum kollega minna, heldur svona aðeins að tala með þetta í öðru samhengi, það svona þema mitt í dag. Og það svolítið áhugavert að einhvern tíma var ég að glugga í sögubækur, svona eins og ég geri gjarnan, og hjó eftir því að eitt af svona aðal þrætuefnunum í bænum, eitt svona stórt deilumál sem að fólk skiptist alveg í tvennt yfir, það var hvort að það ætti að fylla upp í tjörnina eða ekki, vegna þess að tjörnin, þetta væri frábært byggingarland og það þyrfti að auka byggingarland miðsvæðis og svo væri hægt að gera úr þessu gott beitiland líka og þetta rifust bæjarbúar harkalega í ykkur 50 ár þangað til að það var endanum svona samhugur það að tjörnin myndi bara vera eins og hún væri. En þetta var eitthvað sem var hart tekist á hérna í bæjarstjórnarsalnum og sem og út í bænum. Þetta með hvort þetta fylla upp í tjörnin eða ekki. Og svo linnir þessum deilum upp úr aldamótunum 1900, sirkabát, virðist fjara út þá. Svo nokkrum áratugum síðar kemur hér flugvöllur á ættarlandi kollega okkar, Einars Þorsteinssonar og jafnvel hann ekki einu sinni að tala fyrir því að flugvöllurinn fari, sem segir nú mikið og allavega og við fáum hann gefins og núna erum við hér í dag svona gott sem í síðustu áratugi búin að vera að rífast það hvort að þessi flugvöllur eigi að fara, hvort eigum að byggja í Vatnsmýrinni eða ekki. Ég veit hins vegar að það sem við höfum verið að byggja hafa menn sagt mér frá því að það hafi þurft pumpur og eitthvað ýmislegt í kjallarana á þessum húsum vegna þess að þetta vissulega mýri og mýrar eru blautar og reyndar eru mýrar líka frábærar í að fanga gróðurhúsalofttegundir þannig að í dag eru menn að reyna í staðan fyrir að ræsa upp mýrar og breyta þeim í byggingarland eru menn nú reyndar að tala fyrir því að endur gera mýrarnar. Þannig að þetta svona ýmislegt í þessu og ég sagði, eins og hefur komið hér í ljós
ekkert bara komið í ljós eins og blasir við og borgarfulltrúar hérna í minnihlutanum hafa bent á. Það fer ekkert saman hljóðmynd og það er augljóst mál, allir vita það að þessi flugvöllur er ekki að fara neitt. Það vil enginn borga fyrir nýjan flugvöll, það nennir enginn að finna nýjan stað fyrir nýjan flugvöll, þú veist, það á enginn pening til þess að byggja nýjan flugvöll, þetta er bara svo gagnslaust, hann er ekki að fara neitt. En þar fyrir utan að þá langar mér líka að tala sko tækifærin sem að felast í því að vera með þennan flugvöll hana, ekki bara vegna þess að það er svo ótrúlega þægilegt fyrir fólk eins og mig sem og borgarstjóra vor sem getur þá bara stokkið beint úr vélinni og keyrt í svona kannski 5-10 mínútur og er komin heim til sín. Það er alveg gríðarlegur lúxus sem ég langar alls ekki að missa. Heldur var ég nefnilega að sjá frétt rafmagnsflugvélar og við vorum aðeins að ræða þetta hérna í Reykvilda bakherbygginu hér fyrir aftan borgarráðssalinn að núna er að koma flugvélar sem eru algjörlega rafknúnar, hafa drægni einhverja 400 til 800 kílómetra sem sagt getur flogið tvisvar sinnum legginn frá Akureyri til Reykjavíkur væntanlega, mun hljóðlátari og enn frekar mun ódýrari í rekstri en núverandi flugvélar. Og þetta myndi þýða það að stökkva til Akureyrar er bara eins og að kaupa sér rútumiða, nánast. Þetta er að fara að gera innanlandsflug svo miklu aðgengilegra venjulegu fólki, það mun ekki þurfa að greiða með þessu eða neitt, sem þýðir að við getum verið að horfa á það í næstu áratugi að fólk getur verið að vinna búsett á Akureyri og unnið í Reykjavík. Þetta mun breyta rosalega miklu fyrir bara til dæmis aðgengileika heilbrigðisþjónustu að geta bara stokkið hann á milli. Og þetta er bara, þú veist, eitt dæmi það sem að tæknin er að segja okkur og fréttir er að segja okkur að er bara hérna handa við hornið og möguleikana sem að felast á í því að vera með innanlandsflugvöll í Reykjavík við hliðina á BSI sem á líka að vera samgöngustöð. Þetta er í raun og veru brilljant staðsetning. Og af því þá erum við líka kannski að fara að horfa á það að þetta verður miklu fjölbreyttari notkun á þessum flugvelli. Við munum í raun og veru stytta vegalengdirnar eða helling á milli staða hérna á landinu. Og í staðinn fyrir að hugsa alltaf út í, að minnum í svona rörsýn það bara, já, hvað væri hægt að gera ef að flugvöllurinn fer, þá myndi ég vilja hvetja borgarfulltrúa hér að hugsa hvað er hægt að gera með flugvöllinn hérna. Og hvernig getum við í raun og veru nýtt fjárfestinguna sem er fyrir hendi þannig í Vatnsmýrinni. Fyrirgefðu Hjálmar, ég sé þetta er erfitt að hlusta á þetta. En þú veist, hvað gætum við gert til þess að frekar, nýta bara það sem er í hendi frekar að vera alltaf að rífast einhvern fugl í skógi, Þannig að þetta er innleggið sem ég vildi koma með í þessa umræðu hérna rétt fyrir jólin. Og hef ekki meira að segja, en segi bara takk fyrir mig. Þá hefur borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Alexandra Briem. Forseti og borgarstjórn, góðir áheyrendur. Það er náttúrulega þannig að borgarstjórn gefur ekki út starfsleyfi og við getum ekki mögulega gripið þannig fram fyrir hendurnar á heilbrigðiseftirliti Reykjavíkur sem er sjálfstætt stjórnvald, svo þessi tillaga kemur bersýnilega ekki til greina, bara algjörlega 0%. En það er samt ekki eina ástæðan fyrir því að mér þykir þetta vond tillaga og ég ætla bara að gefa vinum mínum í Framsóknarflokknum þá gjöf að fara aðeins í ræðu það sem að ég veit að þeim langar. Það er orðið langt síðan. Við höfum heyrt svona margar ræður frá Framsóknar flugvallavinum og ég óskaði þeim til hamingju með endurkomið í borgarstjórn þó ég voni reyndar að þetta sé eina hjartansmálið sem flokkurinn ætlar að tileinka sér frá þeim forverum sínum. Við viljum standa við flugvallarsamkomulagið. Það er alveg skýrt, ég hef alltaf sagt það. Samt er ég örugglega hvað allra heitust fyrir því að losa okkur við flugvöllinn úr Vatnsmýrinni.
Það þýðir ekki að ég ætla að hrekja hann í burtu án þess að það sé búið að finna nýtt stæði. Reykjavíkurborg hefur látið ýmislegt yfir sig ganga til þess að virða samkomulagið, þrátt fyrir, og ég segi það bara, að mér hefur á tímabili virst sem að Samgöngustofa, Ísavía, jafnvel samgönguráðuneyti séu að stilla hlutunum upp þannig að það sé hægt að saka okkur að vera að brjóta samkomulagið til þess að þeir geti fellt það úr gildi án þess að þurfa að beinlínis brjóta það sjálfir að fyrrabræði. Mér hefur stundum liðið þannig. Við höfum samt lagt okkur í lima við að láta þetta ganga upp og við viljum virða þetta samkomulag. Við ætlum að standa við það. Nú samt virðist það ljóst af orðum ráðherra að ráðuneyti hefur engan áhuga á því að standa við samkomulagið sem við gerðum. Mér finnst nýjustu yfirlýsingar ráðherra í málaflokknum kenna okkur frekar hrikalega lexíu og borgarfulltrúi Ragnhildur Alda Vilhjálmsdóttir fór ágætlega yfir það í rauninni hérna áðan í ræðu sinni. Það nennir enginn að finna nýtt flugvallarstæði, það nennir enginn að borga fyrir þetta, það nennir enginn að pæla í þessu, af hverju erum við að halda þessu til streitu? Vegna þess að við erum hérna sem málsvarar Reykvíkinga, vegna þess að við höfum gífurlega hagsmuni af því að nýta betur landið í Vatnsmýrinni, vegna þess að við erum með samkomulag sem var gert í góðri trú og ég hlýt að trúa því að ríkisstjórn Íslands standi við sín samkomulag. Mér finnst það fáránlegt að það sé ekki bara rofið, að það sé rofið með einhverju svona þarf maður eitthvað að standa við samkomulag ef maður vill það ekki. Ég trúi því varla. Bara nenni því ekki. Mér finnst þetta að vera að kenna okkur það að þýða ekkert að semja við ríkið svona mál. Jafnvel þó að þessi gert í góðri trú þá bara líða nokkur ára þá kemur annar ráðherra sem hefur ekki þessa góðu trú lengur. Mér finnst þetta hrikaleg lexía. Og þetta ekki fjárskortur, þó að það hefur verið hérna í einhverju ræðu áðan. Það ekki fjárskortur sem veldur því að enginn vill byggja nýjan flugvöll. Við vitum það alveg að verðmæti landsins í Vatnsmýrinni mun auðveldlega borga fyrir nýjan flugvöll og gott betur til. Þannig að það ekki eins og þetta strandi á því að þetta sé dýrt. Ég ætla ekki að hrekja flugvöllin burtu án þess að nýr flugvöllur sé kominn, eins og samkomulagið segir til En þið hljótið að sjá að væri fáránlegt að gefast upp fyrirfram. Ríkið þarf að standa við sinn hluta samningsins og finna nýtt flugvallarstæði. Það er bara sanngjarnt. Persónulega þykir mér reyndar augljóst að Hvassahraun gangi bara mjög vel upp. Allar hraunflæðisrannsóknir sem hafa komið fram sýna það að Hvassahraun sé á í rauninni bara einstaklega öruggum stað miðað við hugsanlegar hættur. Bara öruggari heldur en Reykjanesbraut og öruggari heldur en hlutar á Hafnarfirði og öruggari heldur en bara mjög stóri hlutar á svæðinu. Og mér þykir í rauninni að fólk sem einfaldlega vill ekki færa flugvöllin hafi gripið þessa eldgosavirkni á Reykjaneska á lofti sem afsökun fyrir því að slá hana kost út af borðinu. En gott og vel, ef að fólki líður þannig að íbúum bara líður ekki vel með það og fólk ekki í rónni með að byggja þetta flugvöll, þá er það svo sem í lagi mín vegna, ef það er gert af góðum hug. En fólk sem myndi slá hana kost út af borðinu í góðum hug og af góðri trú, það myndi fara í það að leita heilshugar að nýju flugvallarstæði. Og ég sé enga viðleitni af hálfu ríkisins til að virða þann hluta samkomulagsins. Það verður ekki verið nokkur einasta viðleitni til þess að fara í það að leita nýju flugvallarstæði. Þess utan má nefna það að það er ekki teknar niður girðingar sem eru nauðsynlegar til að koma uppbyggingu í Skerjafirði. Það eru sífellt öfgafyllri kröfur skógarhögg í Öskjuhlíð og raunar víðar sem við þurfum að verða við. Og við höfum orðið við þessum kröfum og við bíðum spök eftir þessum girðingum. Og virðist bara, ok, sleppum þessu. En við erum að standa við samkomulagið. Meira að segja þegar að kröfurnar sem eru settar fram virðast bara hannaðar til þess að setja okkur í erfiða stöðu. Ég vil standa við þetta samkomulag. En það hlýtur að vera skilningur á því hér inni að það er ekki hægt að skilgreina það þannig að við tryggjum rekstraröryggi þangað til nýtt flugvallarstæði finnst þannig, og að það sé flugvöllur reistur, þýði það í rauninni að það sé hægt að framlengja það fram út í hið óendanlega einfaldlega með því að slá alla möguleika út á borðinu og neita að leita fleiri möguleikum. Og þar með séum við bara bundin til þess að viðhalda honum endalaust. Við hljótum að krefjast þess að ríkið standi við sinn hluta. Ég trúi ekki að nokkur manneskja muni líta á það sem einhverja ósanngjarna kröfu.
Við getum vissulega leyft honum að vera þarna meðan að vera að leita að nýju stæði og ég viðurkenni það alveg að það mun taka tíma að finna út úr þessu og ég veit það alveg að við gætum þurft að framlengja þetta viðveru hans þarna í skipulagi. En ég sé bara einfaldlega enga ástæðu til að gefast upp fyrirfram til ársins 2040. Því að mér finnst útséð að ef við gerum það, þá getum við gleymt því að það verði leitað að mögulegu flugvallarstæði fyrir í fyrsta lagi þá. Þannig að af hverju í ósköpunum ættu við að gefa alla okkar samningsstöðu eftir þangað til þá fyrirfram án þess að gera áfram kröfu að ríkið standi við sinn hluta. Og ég veit ekki í dag hvers vegna ég ætti að hafa nokkra einustu trú á ráðherra samgöngumála eða samningum sem gerðir eru við ráðuneytið ef að það er ljóst að það er engin vilji til þess að efna gerða samninga. Við efnum okkar hluta. Ég vil að við stöndum áfram á þeirri kröfu að ríkið standi við sitt. Finnst fólki þetta óeðlileg krafa? Gott og vel. Framsókn og Sjálfstæðisflokkurinn vilja koma hérna upp og halda ræður, getum við kallað það, sem merkja þau sem flugvallarvini. Það er þeirra réttur. Ég er hér sem málsvari Reykvíkinga. Við Reykvíkingar höfum gífurlega hagsmuni af því að flugvöllurinn víki fyrir eða síðar og að landið verði nýtt til uppbyggingar. Það myndi hjálpa gífurlega við að leysa úr húsnæðisvanda, draga úr umferð, þétta byggð og bara einfaldlega losa mikil verðmæti fyrir borgarbúa, efla háskólasvæðið. Við höfum staðið við samkomulagið sem liggur fyrir og við munum gera það. Að minnsta kosti þangað til að ríkið segir að berum orðum að það ætli að rifta því. En við hljótum að gera kröfu á ríkið að standa við sinn hluta. Ég trúi ekki að fólk sem að dirfist að kalla sig málsvara Reykvíkingar skuli koma hérna upp og leggja til að við leggjumst á hliðina og segjum þeim að við höfum ekki einu sinni áhuga á því að halda þessu til haga lengur. Við ætlum bara að gefa þetta eftir fyrirfram og þau þurfum ekki svona að pæla í þessu. Við erum borgarstjórn Reykjavíkur. Auðvitað verðum við að gera kröfu það að ríkið standi við sinn hluta samningsins. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Brím lokið máli sínu og hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir óskað eftir að veita andsvar. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sitt andsvar. Ég held að þurfi enginn efast það að við erum öll hérna í þessum sal til þess að vinna fyrir hag Reykvíkinga og halda öðru fram með vitleysa. Borgarfulltrúinn sagði að þetta væri hrikaleg lexía en mér langaði þá að koma kannski aðeins að ríkisstjórnum til varnar og fyrrum ríkisstjórnum að því að það hefur verið leitað að nýju flugvallarstæði. Það er búið að vera að kanna Hvassahraun en eins og við vitum þá var jarðhræringar og Reykjanesskaga sett þá þann kosti í uppnám og borgarfulltrúinn segir að það sé öruggt miðað við hættuna. Hættan er hver? Jú, það er hætta og hraun á flugvelli þar sem að farþegar koma. Það hlýtur að vega þungt í því hagsmunamati. Auðvitað viljum við öll að við stöndum að þessi stað við samkomulagið. En ég velti líka fyrir mér hvað hefur bent til þess að ríkisstjórnin hafi ekki staðið við samkomulagið þegar kemur að því að finna nýjan flugvöll. Ég veit ekki betur til þess að það er búið að vera að rannsaka annar flugvallastæði sem er í Hvassahraun þó að jarðhræringar hafi sett það í uppnám. En hvað hefur við gert þess að tryggja þetta samkomulag? Núna ætlum við ekki að breyta aðhaldsskipulagi vegna þess að við viljum tryggja að samkomulagi standi eftir. Þarna fer ekki saman hljóð og mynd. Af því að samkomulagi gerir ráð fyrir að flugvöllurinn sé áfram í rekstri Vatnsmýrar þangað til en annar staður sé komin í gagnið. Og það verður ekki fyrir árið 2032. Forseti vill benda borgarfulltrúum að virða tímamörk. Borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Forseti, já, eins og ég segi, það eru búin að fara fram ýmsar rannsóknir á hugsanlegu hraunflæði, til dæmis fyrir byggðarfélagið Voga og það var gerð rannsókn á Reykjanesskaga öllum fyrir einhverju síðan og svo veit ég að það eru fleiri rannsóknir á leiðinni fyrir almannavarnir og fleira og á þeim öllum þá virðist Hvassahraun vera á alveg einstaklega öruggum stað og auðvitað búum við á landi þar sem ekkert er öruggt og eitthvað gæti mögulega gerst en í rauninni þá er byggt á landi þar sem að er meiri hætta á mögulegu hraunflæði og
Ég held ekki að hvassahraun sé sérstaklega hættulegt, en ég tek samt fram, mér er í rauninni alveg sama það. Ég vil þá bara fá alvöru rannsókn að leita fleiri flugvallarstæðum og ég sé ekki að ráðuneyti hafi farið neins konar slíka vinnu eftir að það ákvað að slá hvassahrauns möguleikann út af borðinu. Aðili sem að væri í góðri trú myndi hafa gert það. Þannig að já. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að svara andsvari og veitir þá ansvar öðru sinni borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég get nú ekki setið hér og sagt það að ríkisstjórnin sé að vinna að þessu af því ég veit það ekki, en ég gerir nú ráð fyrir að samstarfsfélagar borgarfulltrúans gætu veitt þau svör og rauninu þykir mér einkennilegt að borgarfulltrúar meirihlutans sem er í samstarfi við flokka sem að sitja í ríkisstjórn og með þessa málaflokka tali með þessum hætti. Ekki það að það má auðvitað gagnrýna og rýna til gagns, en þetta eru auðvitað samstarfsfélagar og flokksfélagar samstarfsflokkana. En það sem við erum auðvitað að leggja til er að við efnum okkar samning sem felst í því að tryggja rekstraröryggi flugvallarins á meðan að ekki hafi fundist ný staður, og til þess að gera það þá þurfum við meðal annars að breyta aðalskipulagi. Það er mjög skrítið að vera með aðalskipulag sem gerir ráð fyrir að flugvöllurinn fari árið 2032 en samkomulag sem segir annað. Þannig að auðvitað er það bara skynsamlegt að við tökum það til skoðunar og framlengjum starfstímabilið sem aðalskipulagið gerir ráð fyrir. Þá hefur borgarfulltrúinn lokið við að veita ansvar öðru sinni. Óskar, þá svarar borgarfulltrúinn Alexandra Briem ansvari öðru sinni. Forseti, já, það vill svo heppilega til að það að vera ekki í flokki sem er í ríkisstjórnarsamstarfi gefur mér kannski aðeins lausari taum til þess að segja skoðun mína hreint út. Þannig að ég tek mér bara það besta leyfi og ég vona það sjálfsögðu að flokkarnir sem ég er í samstarfi með og vinir þeirra upp á þingi og í ríkisstjórn muni sjá sóma sinn í því að standa við gerða samninga. En við höfum nægan tíma til ársins 2032 og ef að ég sé eitthvað raunveruleg merki þess að þetta ráðuneyti að næsta ætli að standa við samninginn, þá augljóslega er ég opinn fyrir því að gera breytingar, en akkurat núna þá sýnist mér engin vilji til þess að vinna raunverulega að því að finna nýtt flugvallarstæði. Þannig ég sé ekki ástæðu til þess að fara í það núna að breyta því. Það er ekki eins og við séum í mjög mikilli tímaþröng með að gera það ef árið 32 fer að nálgast. Og við sjáum það bara til eða þau sem að taka við af okkur eftir í hvernig hlutinni rakslast þegar hann dregur. En ég sé enga sérstaka ástæðu til þess að drífa okkur í því að breyta þessu þegar að við höfum ekkert í hendi sem að segir okkur að verið sé að leita nýju flugvallarstæði. Þá hefur borgarfulltrúinn Alexandra Briem lokið við að svara andsvörum öðru sinni og telst þá andsvörum lokið undir þessari ræðu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúinn Líf Magneudóttir. Forseti og ágæta borgarstjórn, ég ætla ekki að lengja þessa umræðu mikið en mér finnst rétt að halda til haga hérna nokkrum atriðum sem virðast hafa gleymst í umræðunni og þá ætla ég ekki að taka undir greinargerð þar sem að stendur með tillögu Framsóknarflokksins að verkefni sé eiginlega komið á byrjunarreit. Það er bara af og frá. Það er alveg galið að segja þetta. Það hefur nefnilega ótalmargt gerst og það er ennþá vinna í gangi. Og þegar borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins kemur hérna upp og segir meint samkomulög, þá eru þau auðvitað ekkert meint samkomulög. Þetta eru samkomulög sem eru í gildi og það er algjörlega ótímabært að framlengja veru flugvallarins með þessari breytingu og aðalskipulagi sem að Framsókn og flugvallarvinir eru að leggja til og minnst að vera algjör uppgjöf. Vegna þess að mér finnst bara fínt að hafa þessa pressu. Það er eitthvað sem við verðum að miða við til þess að halda okkur við efnið. Og það hefur komið fram hérna í þessum ræðustóli að hver er það sem að dregur lappirnar? Jú, það er ríkið. Og ég man það í tíð Sigurðar Inga Jóhannessonar, formanns Framsóknarflokksins og þáverandi innviðaráðherra, hann stóð bara í vegi fyrir því að halda gerð samkomulög og þar stendur hnífurinn í kúnni.
Það er ríkið sem dregur lappirnar og það er algjörlega óþolandi. Við eigum að halda okkar striki hérna í Reykjavík. Það er búið að liggja yfir þessi mörg ár og þetta eru hagsmunir Reykvíkinga að þessi flugvöllur fari á betri og öruggari stað. Heldur en í hjarta höfuðborgarinnar. Hann á að víkja eins og hefur komið fram hérna 2032 og því verður ekki breytt án samkomulags við borgina. Að það kom einhver og ræði við borgina og þá hefur kannski borgin einhver svör en það hefur bara enginn beðið þetta samtal. Enginn. Og þar fyrir utan, sem er náttúrulega bara ótrúlegt í þessari samgönguáætlun þarna, að öll mannvirki sem eru byggð, samkvæmt samkomulagi síðan 2013, að öll mannvirki sem eru byggð á svæðinu eftir 2015, þau skuli vera hönnuð þannig að það sé auðvelt að fjarlægja þau. Þannig að það hlýtur þá að vera, auðvitað þurfum við að hafa góða farþegamiðstöð, en það á að vera auðvelt að fjarlægja hana. Það stendur alveg. Þannig að þau mörk sem við erum að miða hérna við í dag, núverandi deiliskipulagsmarka flugvallarins, þau miða við nýja íbúabyggð í Skerjafirði. Algjörlega stórkostlega frábært deiliskipulag. Frábært. Og þetta eru íbúðir sem eiga að rísa þarna, þetta eru heimili fólks sem að bæði Sjálfstæðisflokkurinn og Framsóknarflokkurinn hafa staðið í vegi fyrir að verði byggð. Og ég ætla að leyfa mér að gerast svo frökk að segja að flokkur fólksins standi líka í vegi fyrir því hinum megin við götuna. Þannig að það eru komin 10 ár, cirka 10 ár, sem ríkið afsalaði sér landi til borgarinnar í kjölfar lokunar á stuttubrautinni og þetta hefur enn ekki verið efnt. Það er ekki ennþá búin að færa þessa girðingu svo við getum hafið uppbyggingu á íbúðum fyrir fólk. Félagsstofnun stúdenta, búseti, fjölbreyttar íbúðir og ríkinu ber að efna gerðarsamninga. Þannig er það. En það sem nú er yfirstandandi vinna í gangi, borgin hefur aðkoma henni, það er að ljúka við gerð skipulagsreglna flugvallarins í samræmi við loftferðalög frá 2022 og þá verður meðal annars í þeirri vinnu tekið á stærð og staðsetningu svæðisins, flugvallarsvæðisins og svæðið í Skerjafirði er út fyrir þau mörk. Þannig að þetta er bara, ég vil halda þessu líka bara hér til haga. Við mættum líka bara fjalla aftur þetta frábæra skipulag sem hefur langt síðan að vera samþykkt og við ættum að vera byrjuð að byggja. Þannig að þessi starfshópur innanríkisráðherra sem er að störfum við gerð þessara nýju skipulagsreglna, hann hefur bara dregið lappirnar. Þetta gengur allt of hægt og borgin hefur ýtt á að hann klári þessa vinnu sem fyrst vegna þess að það er löngu búið að ákveða að finna flugvellinum annan og betri stað og það er hægt að flytja innanlandsflugi strax til Keflavíkur. Þá væri búið að leysa þetta. Það væri bara frábært. Vinnan við Hvassahraun, hún er líka yfirstandandi og þetta greindu bæði Eyjólfur og Kristrún, eða forsætisráðherra og innviðaráðherra eftir að hafa kynnt nýju samgönguáætlun og ég ætla kannski að fara út í það síðar. En málið er með þessa Hvassahraunslausn að niðurstaðan á þeirri vinnu, hún var að nýtingarstöðullin er bara mjög góður, en það sem er í skoðun eru hættur sem stafa af náttúruvá. Það er vinnan sem er í gangi. Þá eftir að botna hana. En þegar þú skoðar síðan kortið og hvernig eldsprunguna liggja undir þessu, þá er auðvitað Hvassahraun á ágætum stað, en Keflavíkurflugvöllur er á enn betri stað. Þannig að það væri mikil samlegð í því að færa þetta flug, innanlandsflug, beint til Keflavíkur, vegna þess að notkun innanlandsflugsins, hún er að dragast saman og þannig væri kannski hægt að auka við hana. Ég skal ekki segja. En
svo ég komi aftur að forsætisráðherra og innviðaráðherra í fréttum málið, að þá var innviðaráðherra spurður Reykjavíkurflugvöll og hvort hann yrði nú festur í sessi í andstöðu við fyrirheit borgarstjórnar, og þá sagði Eyjólfur að Hvassahraunið væri náttúrulega ennþá til skoðunar, eins og satt og rétt og að ekki sé hægt að leggja niður Reykjavíkurflugvöll án þess að hafa annan valkost. Þetta náttúrulega bara alveg hárrétt. Þetta það sem við vitum öll hérna inni í þessum sal. Kristrún Frostadóttir, hún sagði, með leyfi forseta, að ríkisstjórnin hafi ekki rætt þetta með þeim hætti að festa í sessi eða ekki. Þetta bara mjög skýrt. Það ekki komin ákvörðun annan flugvöll. Það verið að vinna að henni, allt of hægt. Það andstaða við það að leyfa Reykjavíkurborg að fá þetta land og auka öryggi íbúa Reykjavíkurborgar. Hvenær höfum við metið áhættuna af því fyrir íbúa sem að búa nálægt flugvellinum, fyrir íbúa Reykjavíkurborgar? Hvenær höfum við metið áhættuna af flugi fyrir þá? Nei, við erum alltaf að meta áhættuna út frá fluginu, að það sé góður lendingarstaður. Og auðvitað þurfum við að gera það, ég ekki að segja það. En þetta þarf líka að skoða og þetta myndi ég gjarnan vilja láta skoða. Sem sagt, það engin breyting þarna. Það ekkert sem að gaf til kynna einhverja vendingar í þessu máli, hvorki í orðum forsætisráðherra, né innanríkisráðherra eða innviðaráðherra. Mér fannst reyndar innanríkisráðherra alveg ágætur titill, en innviðaráðherra. Og ég held að við þurfum bara að leyfa að hafa þessu sinn gang. Þannig að þetta algjörlega ótímabært, þessi tillaga kjánaleg, þetta bara framsókn og flugvallavinir banka upp á aftur að því að þau vilja festa flugvöllin í Vatnsmýrinni, sem eru ekki hagsmunir Reykvíkinga, nota bene. Ég held að séu hagsmunir landsmanna að færa innanlandsflugið til Keflavíkur og hafa varaflugvöllin á Egilsstöðum. Svo geti mikils misskilning hérna í þessum sal hvað varaflugvöllur en ég hef ekki tíma til þess að fara út í það. Þannig, til þess að draga þetta saman, aðalskipulag Reykjavíkur til 2040 gerir ráð fyrir að flugvallarstarfsemi í Vatnsmýri verði lögð af á skipulagstímabilinu, mögulegt verði að reka flugvallarstarfsemi á flugvöllunum til ársins 2032. Aðstæða til þyrlulendinga vegna þjónustu landhelgisgæslunnar verður þó áfram heimil á svæðinu samkvæmt ákvörðun í deiluskipulagi, og þetta allt hægt að lesa í öllum þessum gerðum meintu samkomulögum eða hvað þetta var. Þannig að þetta tómt mál að tala og ég held við ættum bara að fella þessa tillögu. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, bara 2-3 punktar og til að styðja það ágæta ræðu borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttir, og það það að ríkið hefur ekki staðið við gerða samninga. Og það alveg ótrúlegt, líka ótrúlegt að tala meinta samninga og ótrúlegt að hugafar að það sé í lagi að gera samninga en standa svo ekki við þá. Og þá það auðvitað þannig að 2013, hvað 12 ár síðan, 13 ár síðan, að þá kaupir borgin 15 hektara af landi í Skerjafirði og bæði ríki og borg gera samning það að eftir lokun 3. flugbrautarinnar að þá skuli þetta land nota til uppbyggingar íbúða. Að því bæði ríki og borg voru sammála það að það væri áreiðandi að byggja fleiri íbúðir á miðlægum svæðum í Reykjavík. Stytta veglendir, þetta besta mögulega byggingaland. Til suðurs við ströndina og hérna, það ekki orðlengja það fremur, en ekki nóg með það, því að sama ár var undirritað samkomulag að Isavia og innanríkisráðuneytið eins og það hét þá, að það taki að sér að finna nýjan stað fyrir æfingu og kennsluflug nálægt borginni. Og í samningum stóð að hefja skyldi framkvæmdir eins fljótt og auðið væri
Og það svo sannarlega ótt að segja að Isavia hefur svikist það. Á 13 árum hefur Isavia gert allt til þess að leggja stein í götu þessa samnings og ekki lyft litlafingri til þess að þetta yrði að veruleika. Og það liðu alveg heil 10 ár áður en þessi eldgos hófust og það var ekkert gert og það er mjög dapurt. Síðan 2016 að þá kærir borgið innanríkisráðuneytið fyrir að standa ekki við gerðarsamning og að loka þriðjubrautinni sem áður var getið og afhenda Skerjafaralandið. Og hvað gerist? Þetta var einstakt, borgin kærir ríkið. Og hver niðurstaðan? Innanríkisráðuneytið tapaði málinu bæði í hérað og Hæstarétti. Og þá fyrst árið 2016, 3 árum eftir samningana 2013, þá gátu þau formlega gengið í gegn, sem sagt dómstólar neyddu ríkið til að standa við gerðarsamninga. Og þannig að þetta er rauninni ótrúlega dapurlegt hvernig á þessu hefur verið haldið og ég fegin að heyra það að borgarstjóri núna í samtali við innviðaráðherra og það ráðuneyti. Ég ætla líka að segja það að ég efast ekkert það að það var góður hugur hjá þáverandi innanríkis eða innviðaráðherra Sigurði Inga, en ég ætla að setja fram þá tillögu að hann hafi ekki neitt ráðið við Isavia eða samgöngustofu og ég hef heimildi fyrir því að í samgöngustofu sé svokallað flugráð og þar hafi sérhagsmuna aðilar flugsins, ekki síst kennsluflugs, gríðarlega sterk ítök. En þannig að svo ég kom aðeins inn á það sem að borgarfulltrúinn Líf Magnúsdóttir kom inn á það náttúrulega stjórnsýslugur skandall að það skulle ekki vera búið að fjarlægja þessi girðingu og byrjaði að byggja þessa frábæru byggð sem hlaut skipulagsverðlaun, alþjóðleg skipulagsverðlaun fyrir nokkrum árum, þar sem að verkalýðsfélögin ætlaði að byggja 100 íbúðir og Félagsstofnun stúdenta annað eins, 690 íbúðir allt í allt. Og það er mjög dapurt og líka í öllu þessu tal skort og íbúð að einhvern veginn ótrúlega mörgum meðal annars hér í þessum sal virðist standa bara nákvæmlega sama þetta mál og að lokum að þá sýna talningar að Reykvíkingar nota þennan flugvöll sama og ekki neitt. Sama og ekki neitt. Og en ég ætla ekki að fara frekur út í það. Ég tek undir það líka að það stendur ekki til, það er engin ástæða til þess að rjúka til núna og fara að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls borgarfulltrúinn Birkir Ingi Bjartsson. Ágæta borgarstjórn og borgarfulltrúar. Þetta er búið að vera góð umræða hérna. Víða komið við. Til að byrja mig langaði mig kannski að koma inn á sjálfa tillöguna. Einhverju leyti finnst mér í henni felast ákveðin verkfælni við að ganga í verkin. Að það sé svo erfitt að byggja flugvöll og þess vegna eigum við bara að sparka þeim bolta áfram á undan okkur út í hið óendanlega. Þetta er smá eins og jólaskáldi segir, af því að við erum nú í svona jólaborgarstjórnarfundi, ef ég nenni. Í mínum huga er það algjörlega, í fyrsta lagi algjörlega ótímabært að lengja í heimild fyrir flugvöllunum lengurinn til 2034 fyrir en einhver skýr framtíðarsýn hefur verið mörkuð til lengri tíma þar sem það er skýrt hvernig flugvöllinum verður fasað út skref fyrir skref. Svo áætlun hefur legið fyrir og samningur þá vinnu er í fullu gildi milli ríkis og borgar. Og við eigum bara að halda þeirri vinnu áfram. Fyrst eigum við að færa einka- og þyrluflugið eins og borgarstjórn hefur samþykkt að knýja á Svo eigum við að færa kennsluflugið og loks innanlands og sjúkraflug.
Nú, borgarfulltrúi Helgi Á. Skretason kom inn á það áðan að húsnæðiseigendur í nágrenni flugvallarins mættu vita af því að það væri ónæði af flugvallinum enda hafa hann verið á sínum stað í 20 ára. En þá á móti vil ég einmitt segja að flugvallurinn hefur verið víkjandi í skipulagi Reykjavíkur 20 ára. Þannig að það á ekki að koma neinum á óvart að Reykjavíkurborg sé að kalla eftir því að það verði flugvöllurinn fari annað. En ég langa aðeins að hætta að tala sjálfan flugvöllinn og tala í rauninni bara Vatnsmýrina sjálfa. Ef við myndum horfa á 102 Reykjavík sem sjálfstætt bæjarfélag, þá væri það eitt af 20 fjölmennustu bæjarfélögum landsins. Íbúar í Vatnsmýrinni í dag rétt tæplega 4.000 og íbúafjöldinn hefur tvöfaldast á síðustu 5 árum. Mikil uppbygging hefur átt sér stað við Hlíðarenda og við rætur Öskjuhlíðar, þar sem aukning íbúa hefur verið mikil og sér ekki fyrir endan á. Það eru enn til íbúðir til sölu á svæðinu, það eru enn fleiri íbúðir í byggingu á svæðinu og svo eru líka reitir sem eru bara rétt að byrja í framkvæmdum. Þegar áætlað eru uppbyggingu við Hlíðarenda og í nágrenni Öskjuhlíðarinnar lýkur, gæti íbúafjöldi í 102 Reykjavík hæglega nálgast 5.500 íbúa. Það myndi skila Vatnsmýrinni í topp 10 ef það væri fjölmennustu sveitarfélögum landsins eða það væri sjálfstætt bæjarfélag. Nú við horfum til nýja Landspítalans, þá í mínum huga augljóst að það rísi einn af hornsteinum framtíðar borgarinnar í Vatnsmýrinni. Meðferðarkjarninn sjálfur var lengi í uppsteypu og stóð tíma eins og stórt og einmanna flugmóðurskip neðan við gamla Landspítalann. En nú hafa aðrar byggingar spítala borgarinnar risið hratt í kjölfarið. Bílastæði á Tæknihúsið, Spítalans, Rannsóknarhús Spítalans og hús heilbrigðisvísindasviðs Háskóla Íslands við Læknagarð. Þetta eru öll hús sem að mæta skala meðferðarkjarnans og ramma hann inn. Ég fagna því að spítalinn rísi í Vatnsmýrinni og ég hlakka til þegar starfsemi hans verður komin þar á fullt skrið. Starfsemi spítalans mikilvæg og á einmitt að vera partur af lífinu í borginni, ekki aðskilinn hluti eða skorinn frá sem staðsettur í útjaðri borgarinnar. Nú ef við horfum á Háskólana 2 í Vatnsmýrinni, þá þarf vart að kynna Háskólann Íslands og Háskólann í Reykjavík. Þá þarf vart að kynna eða þá starfsemi, það mikilvæga starfsemi innan veggja þeirra fer fram. Kampusar Háskólanna 2 í vaxandi mæli að verða öflugir þekkingarkjarnar þar sem starfsemi skólana og fjölbreyttum fyrirtækjarekstri flétta saman. Vísindagarðar Háskóla Íslands eru vissulega komnir lengra af stað og þar að finna mörg að þekktari þekkingarfyrirtækjum landsins, svo sem Íslensk erfðagreining, Alvatek og svo þetta frumkvöðlasetrið í Grósku. Svo nýlega var samþykkt nýtt deiliskipulag fyrir nágrenni HR, tengslu við borgarlínu, en þar einnig heimiluð uppbygging á þekkingarklasa við skólan, þar sem byggingamagn í nágrenni HR tvöfaldað með það sem það í dag. Nú innan svæði Háskólans í Reykjavík eitt af vinsælustu útivistarsvæðum borgarinnar í Nauthólsvík. En innar eru framkvæmdir við Fossvogsbrúhafnar, þar sem borgarlínan og hlaupandi og hjólandi borgarbúar munu senn streyma yfir. Fossvogsbrúin mun þannig breyta Vatnsmýrin úr botnlanga og verða nýlífað inn í þennan öfluga borgarhluta. Þá má ekki gleyma fyrirhuguðu uppbyggingarsvæði í Nýja Skerjafirði sem borgarfulltrúar Líf Magnúsdóttir og Hjálmar Sveinsson kom ágætlega inn á hér áðan. Það liggur utan skilgreins flugvallarsvæðis og þar gert ráð fyrir alltaf 1.000 íbúðir geti risið á næsta árum. Ef við tökum það inn í þetta litla sveitafélag eða bæjarfélag sem eru búið til í Vatnsmýrinni, þá erum við kannski komin í 8. sæti. Það sem þessi samantekt á kannski að sýna að það heilmargt í gangi í Vatnsmýrinni. Slagkrafturinn í hjartan í Vatnsmýrinni verður sterkari og sterkari og þá ég ekki að tala flugvöllinn, enda fer flughreyfingum þar fækkandi ár frá ári.
Flughreyfingum hefur fækkað alltaf 40% frá 2015 en á sama tíma hefur þó leiguflug sem ég held að sé megnun til þyrluflug tvöfaldast og í rauninni orðið 30% af öllum flughreyfingum. Því ekki furða að kvartanir vegna ónæðis frá flugvellinum hafi margfaldast á sama tíma og öll þessi fækkun í flughreyfingum hefur orðið. Að lokum vil ég bara segja það heilmikið í gangi í Vatnsmýrinni. Vatnsmýrin rís sama hvað okkur finnst og því verður ekki breytt með því að byggja þar hvorki nýja flugstöð eða fella fleiri tré. Takk fyrir. Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næst til máls Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Afsakið, hefur einn borgarfulltrúi óskað eftir að veita ansvar, borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, ég lyfti spjaldinu þarna áðan og veifaði til þín. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Borgarfulltrúin Birkir Ingibjartsson sagði að tillaga Framsóknar byggði á verkleysi, ef ég nenni. Hvað óttast Samfylkingin í borginni varðandi það að breyta aðalskipulaginu? Er það óttalegt að breyta til þess að tryggja flugvöllinn í sessi? Í raunverulega verkleysi eða verkkvíði er að breyta ekki aðalskipulaginu sem fallið sjálft sig. Vegna þess að flugvöllurinn, hann ekki að fara árið 2032 og ólíklegt að verði farin eins og við erum öll sammála 2040. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar, svara það ansvari borgarfulltrúin Birkir Ingibjartsson. Ég vil þakka borgarfulltrúnum fyrir spurninguna. Eins og ég fór bara ágætlega yfir í minni ræðu að þá kannski vil ég bara vísa einmitt í það að borgarhlutinn 102 Reykjavík í Vatnsmýrinni á fullum farti að byggjast upp. Það ótímabært að fara í að fresta að breyta aðalskipulagi. Við þurfum að skilgreina betur einhverja tímaáætlun í því samhengi ef við viljum fara í það. Það eru 7-6 ár þangað til að tíminn rennur út sem ræddur og ég held að við eigum bara að nýta þann tíma vel til þess að skilgreina næstu skref í þróun Vatnsmýrinnar. Birkir Ingibjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari. Telst á ansvörum lokið undir þessari ræðu og næsta mælendaskrá er Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi. Já, forseti og ágætu borgarfulltrúar. Hér hefur margt verið rætt flugvöllinn og ýmislegt sagt og margar skoðanir í gangi og það alveg eðlilegt. Þetta flókið mál og það ekkert svo einfalt að flytja flugvöll. En ég vildi, þar sem mikið hefur verið bent á ríkisstjórn og minn flokkur hluti af henni og innviðaráðherra líka í flokki fólksins eins og ég. Og þess vegna finnst mér mjög mikilvægt að lýsa yfir skoðun minni og okkar í flokki fólksins. Það staðreyndin nefnilega svo að Reykjavíkurflugvöllur ekkert að fara fyrr en við finnum annan stað fyrir flugvöllinn. Og þá skoðun okkar og skoðun mín að þá verðum við að standa vörð farþegaflugið, sjúkraflugið og við höfum gert það og við höfum sýnt það í þessu borgarmeirihluta. Og svo hér mikið rætt það hvernig eiginlega ríkisstjórnin standi sig í flugvallaleit, flugvallastæði. Ég bara
veit ekki betur en það sé verið að skoða það. Það er kannski ekki okkar hlutverka að reka mikið eftir því, en ég veit það ekki. En minnstakosti verðum við að tryggja öruggt farþegaflug og sjúkraflug. Það er alveg á hreinu. Hins vegar finnst mér að alveg sjálfsagt að einkaþotur flytji sig á Keflavíkurflugvöll. Ég er ekki sammála því að farþegaflugi fari á Keflavíkurflugvöll. Það er ekki, mér hugnast það ekki, því hér er þjónusta og nálað við spítalann. Fólk þarf að sækja sér þjónustu utan á landið í allskyns þjónustu, þannig að ég teldi ef að það til og með fjarlægðin væri í raun og veru að mætti ekki vera minni en til Hvassahrauna frá sjúkrahúsi. Hins vegar þá verð ég að segja að ég er líka mjög áfram, hér við talað um Landspítalann, og það eru mjög áfram það, og ég veit að borgarstjóri hefur verið í samtali við heilbrigðisráðherra, og ég þekki það vel að það er mikilvægt að þyrluflug, sjúkraþyrluflug, að það komi pallur helst ofan á Landspítalann eða mjög nálægt honum. Það finnst mér mjög mikilvægt. En hins vegar, einkaþotur og einkaflugvélar endilega til Keflavíkur. En svo finnst mér alveg sjálfsagt að við vinnum þetta í skrefum, við finnum þyrlufluginni annan stað og æfingaflugi og kennsluflugi. Við gerum þetta í skrefum, og það er að ég veit að borgarstjóri hefur hafið samtal við innviðaráðherra, og og svo vil ég líka nefna flugstöðina. Mér finnst algjörlega sjálfsagt að það komi ný flugstöð, því aðstæðan eins og hún er í dag er algjörlega ömurleg, og að því það var nú einhver nefnt hérna, félagi minn borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson, að Reykvíkingar noti ekki flug, en það er nú bara þannig að ég fylgi oft barnabarni mínu út á flugvöll, og bara það sem að faðir hennar býr á Akureyri, og það eru mörg börn sem bíða oft á flugstöðinni, sem er að fara ein, eiga foreldra einhvers staðar út á landi, þannig að, og ég held að margir, og það eru borgarfulltrúar hér sem fara, veit af borgarfulltrúum hér sem fara heim jólin og heimsækja ættingja út á landi, þannig að ég bara vil segja það að með við erum ekki búin að finna annan flugvöll, og þá finnst mér eiginlega bara þessi umræða orðin eitthvað svo, ég veit ekki, svo gagnslaus. Þannig að ég hef ekkert verið mikið að tjá mig þetta. Mér finnst bara, en hvað það? Ég vissulega mikilvægt að ræða þetta. Það liggur þungt á borgarfulltrúum, en ég vil ekki segja meira þetta. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. 3 borgarfulltrúar hafa óskað eftir að veita ansvar, og veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson fellur frá því, og veitir þá ansvar borgarfulltrúinn Magnea Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, ég þakka borgarfulltrúnum fyrir sína ræðu. Gott að vita að við séum skoðanasystur í þessu máli, ekki það að ég vissi það svo sem fyrirfram. En ég velti fyrir mér í ljósi þessa að borgarfulltrúinn vill standa við samkomulagið og tryggja rekstraröryggi flugvallarins til 2040, hvort að borgarfulltrúinn finnst ekki eðlilegt að breyta aðalskipulaginu þannig að öryggið sé tryggt rekstraröryggi til allan á 2040, af því að það er ekki kominn nýr flugvöllur og engin staður fundist. Og svo langar mig líka að spyrja hvort að borgarfulltrúinn sé sammála ummæli samstarfsfélaga hennar í meirihlutanum innviðaráðherra sem hafa lýst yfir vantrausti á innviðaráðherra og samstarfsflokksmann borgarfulltrúans sem fer fyrir þessum málum í ríkisstjórn. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Svarar það ansvari borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir.
Já, forseti, hvort að ég vilji breyta aðalskipulagi, ég bara finnst það ekkert vera tímabært. Við erum bara ekkert að fara að flytja innan flugvöll fyrir en við finnum annan stað. Ég er bara ekkert áhyggjur af þessu. Og þó ég er í meirihluta og fólk má alveg hafa alls konar skoðanir á mínum flokksfélögum, þannig er bara í pólitík. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veita andsvari öðru sinni borgarfulltrúi Magna Gná Jóhannsdóttir. Já, forseti, hér kemur fram að borgarfulltrúan þykir ekki þörf á því að breyta aðalskipulagi, en miðað við núverandi aðalskipulag þá er gert ráð fyrir að flugvöllurinn sé farinn úr Vatnsmýrinni eða hættur rekstur árið 2032 eftir 6 ár. Nú kemur ríkisstjórnin fram með samgönguáætlun sem gerir ráð fyrir að byrja fjármagna nýja flugstöð árið 2029 og svo fjármögnun á að klárast árið 2040. Sem sagt, ný flugstöð á að taka gildi árið 2040, flugvöllurinn á að vera farinn 8 árum fyrr. Er ekki þörf á því að breyta aðalskipulagi þegar svona ber að, og það er ekki búið að finna nýjan flugvöll, það mun taka áratugi að byggja nýjan flugvöll, ef marka má orð forsætisráðherra, þarf ekki að breyta aðalskipulagi. Er borgarfulltrúinn sammála því að flugvöllurinn fari árið 2032 eins og aðalskipulagi gerir ráð fyrir í dag? Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvari öðru sinni, svarað andsvari öðru sinni, borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Forseti, já, athyglisverð spurning. Sko, átti ekki flugstöðin að vera, þú sagðir 2040, var ekki 2029 á byggjana? Já, ég held að taki ekkert bara svo langan tíma að breyta aðalskipulagi, annars er ég engin sérfræðingur í því. Hver var hinn spurningin? Ja. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar borgarfulltrúin Þorvaldur Daníelsson. Já, forseti, mér langaði bara að minna bæði borgarstjóra og borgarfulltrúin Helgu Þórðardóttur á það að ekki allt sjúkraflug fer fram með þyrlum, þannig að það dugar ekki að hafa bara þyrlupall, koma líka flugvélar með sjúklinga víða á landinu, þannig að við verðum bara að horfast í augu við það, við verðum að tryggja rekstraröryggi flugvallarins og það þýðir ekki að stinga höfðinu í sandinn og ég held að það sé bara eins og við höfum kannski bent á, við þurfum bara að vera raunsæ, horfast í augu við staðreyndir og samþykkja það að breyta aðalskipulagi þannig að þetta sé allt saman tryggt og þá er þetta eiga þetta samtal áfram við ríkið að hefja bara jafnvel fyrr uppbygging á nýrri flugstöð til þess að flugvöllurinn fái þá kannski andlitslyftingu sem hann á svo sannarlega skilið. Þorvaldur Daníelsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar, svarað andsvari borgarfulltrúin Helga Þórðardóttir. Já, forseti, ég bara þakka fyrir að þetta, en ég sagði reyndar í ræðu minni að ég vildi tryggja farþega og sjúkraflug og ég veit manna best að það koma sjúklingar með líka flugvélum. En hins vegar er bara gríðarlega mikilvægt við mjög veika sjúklinga að það er bara líf og dauða og það er ekkert bara spurningum fólk út á landi. Það eru líka við sem erum að ferðast landið og við getum lent í slysum. Þannig að þetta er ekkert bara þá sem eru á landsbyggðinni. Ég veit ekki, ég bara tek það í öðru. Ég sé það ég er að vera búin með tíma. Helga Þórðardóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara andsvari, telst að andsvörum lokið. Undir þessari ræðu og tekur þar næst til máls Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, hér hefur ítrekað verið talað flugvallarvini. Þegar það framboðið bauð fram var ég í menntaskóla og bjó í megin hluta þess kjörtímabils erlendis og hef þá litla þekkingu á því framboði að því sem gekk á því kjörtímabili.
En gott og vel, þetta snýst heldur ekki það eins og meiri hlutin vill halda fram til þess að afvegaleiða umræðuna. Forseti, það er ekkert að því að vera flugvallavinur og það er heldur ekkert að því að vera óvinur flugvallarins. Við megum alveg takast á og það er merki heilbrigt lýðræði að við getum tekist á. En þetta snýst bara ekkert það. Snýst ekki að vera vinur eða óvinur flugvallarins. Þetta snýst samkomulagið sem var gert árið 2019, þar sem tryggja á rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar og skapa sátt flugvöllinn til upprifjunar. Árið 2019 gerðu ríki og borg samkomulag með tryggja rekstraröryggi Reykjavíkurflugvallar þar til nýr flugvöllur jafngóðum eða betri stað væri tilbúinn. Sá staður hefur ekki verið fundinn, nýr flugvöllur hefur ekki verið byggður og verður ekki tilbúinn árið 2032. Svo mikið er víst. Þetta snýst þetta mál. Við tryggjum samkomulagið ekki með því að skipuleggja flugvöllinn burt eftir 6 ár. Það er óraunhæft, svolítið galið. Það er líka galið að það sé verið ásókn okkur í framsóknum að vera að búa til ágreining flugvöllinn, þegar það sem við erum einungis að gera er að benda á að við þurfum að uppfylla samkomulagið og þá þurfum við að tryggja það að skipulagið sé í samræmi við samkomulagið sem við gerðum árið 2019. Við berum ennþá ábyrgð á skipulaginu þrátt fyrir að borgarstjóri hafi verið að ýja að öðru áðan og við eigum að taka mið á þeim raunveruleika sem er til staðar. Flugvöllinn fer ekki árið 2032. Það eina sem ég bið í þessum sal er að við lækkum flugið og lendum á jörðinni. Staðreyndin er að ríkisstjórnin undir forystu Samfylkingarinnar stefnir á að klára nýja flugstöð árið 2040. Flugvöllurinn fer ekki fyrir árið 2032, í það minnsta ekki á kostnað ríkisins, svo mikið er víst. Ef við skipuleggjum hann burt árið 2032 erum við að brjóta samkomulagið sem við viljum að ríkið standi við. Ég verð að segja að ræður meirihlutans eru búin að vera í stöðu mótsögn við ríkisstjórn sömu flokka og í mótsögn við sjálfar ræðurnar sem tala að tryggja samkomulagið flugvöllinn og tryggja að ríkið brjóti það ekki. Lítum okkur nær, pössum að brjóta ekki samkomulagið sjálf. Magna Gná Jónsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá næstu til máls. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, þessi umræða hér er búin að vera algjörlega kostuleg. Borgarstjóri gerði hér ítrekkað að umtalsefni að Samfylkingin væri nú heldur betur með flugvellinum. Það var í stefnunni og bara koma fjöllum það að Samfylkingin væri að reyna að koma á flugvellinum í burtu. Ætlast borgarstjóri til þess að fólk trúi því? Í 2 áratugi hefur það verið markmið Samfylkingarinnar að flytja flugvöllinn eitthvað annað. Og hver voru fyrstu viðbrögð borgarfulltrúa Samfylkingarinnar þegar samgönguáætlunin var kynnt á glæsilegum blaðamannafundi? Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi, sagði við Vísi: þetta gengur í berhögg við samninga sem voru gerðir við ríkisvaldið árið 2013, 16 og 19 og mér finnst það kannski verst, ef með leyfi forseta, ég vitna beint í ræðu, að ég veit ekki annað en að borgin hafi alltaf staðið við sinn hluta þessara samninga, en því miður hefur ríkið ekki gert það og virðist ekki ætla að gera það núna. Þetta er hörð gagnrýni á formann Samfylkingarinnar og innviðaráðherra fólksins. Og hvað sögðu Vinstri græn? Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, segir að innviðaráðherra geti ekkert gert nema í skipulegu samtali við Reykjavíkurborg. Og ég vitnaði beint í fréttina á RÚV í Líf Magnúsdóttur, borgarfulltrúa. Hún segir: mér finnst það einboðið hagsmunamál fyrir Reykvíkinga að flugvöllurinn fari á annan og betri stað. Mín skoðun hefur verið sú að flytja hann bara strax til Keflavíkur og byggja við hann þar. Og ég held að það sé mikið samleiði því og hagræðing og ég er ekkert sannfærður það að þetta sé skynsamleg ráðstöfun fjár á þessum tímapunkti að byggja flugstöð. Þannig kemur bara skýr afstaða gegn því sem aðrir borgarfulltrúar meirihlutans hafa verið að segja að sé skynsamlegt, að sjálfsögðu þurfum við að byggja hérna flugstöð. Og ég held að öllum hljóti að vera það deginum ljósara að þessi meirihluti hér
ætlar ekki að horfast í augu við raunveruleikann. Og þetta snýst ekki einu sinni að standa með flugvellinum í einhverju kjarnasannfæringu, heldur bara það að jarðtengja sig aðeins. Að átta sig á því að flugvellurinn gegnir mikilvægu hlutverki og hér verið að tala í einhverjum hæðnistóni framsókn og flugvallarvini. Sko, ég var ekki í Framsókn þegar þetta framboð var og Magnea var í framhaldsskóla. Sko, það verið að reyna að dreifa umræðinni, gera lítið úr henni. Ég ekkert viss það að fólki sem út á landi og þarf á þessum flugvöll að halda, sjúkraflutningamennirnir og aðrir sem reiða sig á þennan flugvöll, hafi gaman að þessari umræðu. Að tala svona niður til þessara hagsmuna. Tala eins og flugvallar óvinir. Ég persónulega þeirrar skoðunar að flugvöllurinn geti vel átt sér framtíð einhvers staðar annars staðar heldur en í Vatnsmýri. Ég margoft lýsti yfir hér. En þá þarf að vera búið að byggja annan flugvöll. Og það bara eins og borgarfulltrúar hérna sem tala í þessu máli að hálfa meirihlutans, þeim sé bara alveg nákvæmlega sama allt annað en það að byggja í Vatnsmýrinni. Og borgarfulltrúi Birkir Ingi Bjartsson heldur hérna rómantíska ræðu það hvaða byggingar væri hægt að byggja, manni hálfpartinu vöknar augu. Tilgangslausasta ræða sem ég hef heyrt. Flugvöllurinn ekkert að fara. Jarðtengið ykkur bara. Það sem við erum að ræða hér það að byggja flugstöð árið 2030, það ríkið búið að kynna þau áform. Aðalskipulagið gerir ráð fyrir því að flugvöllurinn sé farinn 2032, á flugstöðin að standa í rekstri í 2 ár. Hvaða vitleysa þetta? Og það sagt að það sé ekki tímabært að breyta aðalskipulaginu. Nú hvenær á þá að gera það? Það engin ástæða til þess að bíða með það. Það tekur tíma. Þarfagreiningin fyrir þessa flugstöð fer á stað á næsta ári og undirbúningurinn af verkefninu eftir hverju borgin að bíða. Heldur hérna einhverja gaslýsingaræður það að Samfylkingin standi nú með flugvellinum og hinn samfylkingamæðurinn segir að já, við ætlum að byggja þetta og við ætlum að byggja þetta. You get a car, you get a car. Hvaða vitleys þetta? Við sjáum það að það á að vísa þessari tillögu frá og ég ætla að koma hér aftur upp í ræðu ef ég má til þess að mæla fyrir þeirri tillögu því tími minn á enda. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu. Einn borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita ansvar, Birkir Ingi Bjartsson. Já, ég ætla bara að þakka borgarfulltrúanum fyrir ræðuna. Ég ætla að fá tilnefna ræðuna hans sem hann var að flytja rétt í þessu sem það lélegustu sem ég hef heyrt hér í salnum. Takk fyrir. Birkir Ingi Bjartsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar. Tekur þá til máls borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum fyrir ansvarið. Ég mæli þá fyrir breytingatillögu við tillögu okkar Framsóknar vegna þessa formgalla sem að meirihlutinn ætlar að hoppa á og tillagan þá eftirfarandi. Borgarstjórn samþykki að breyta aðalskipulagi Reykjavíkur þannig að gert verði ráð fyrir rekstur í Reykjavíkurflugvallar út gildistíma aðalskipulagsins til 2040. Og þannig setningin starfsleyfi tekin út og því ekki forsendur til þess að vísa tillögunni frá vegna formgalla. Og nú verður forvitnilegt að vita hvort að Flokkur fólksins ætlar að samþykkja þessa tillögu eða fella þvert á stefnu flokksins. Hugsanlega Flokkur fólksins genginn í Samfylkinguna eins og þriðjungur Pírata. En mér langar bara að segja það að sko sama hvort við sjáum fyrir okkur framtíð Vatnsmýrarinnar öðruvísi en hún í dag með flugvelli, þá finnst mér bara eðlilegt að við sem erum hérna kjörnir fulltrúar í borgarstjórn öxlum þá ábyrgð. Við höfum skipulagsvaldið hér og við bara göngum til þeirra verka sem að við þurfum að ganga til. Það þýðir ekki að fara hérna núna eins og þessi flokkar ætla greinilega að gera inn í kosningarnar með
með ræðuna, við ætlum að byggja hérna svona í Vatnsmýrinni og svona í Vatnsmýrinni, þegar borgarbúar eiga bara skilið að við ræðum þessi mál út frá raunveruleikanum. Og við erum líka höfuðborg Íslands og við berum skyldur og ábyrgð gagnvart öllum landsmönnum því flugvöllurinn hér. Og þess vegna eigum við ekki að tala hann af einhverju léttúð. Við eigum bara að axla okkar ábyrgð, hafa aðalskipulag sem gerir ráð fyrir þessum flugvelli, fyrst hann þarna. Og það verið að skoða Hvassahraun, segir Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi. Já, Framsókn lét skoða Hvassahraun og hefur unnið að því og það óforskammað að halda því fram að ráðherrar Framsóknar hafi ekki staðið við samninga. Þvert á móti unnu ráðherrar Framsóknar bara af miklum heilindum í því að láta gera rannsóknir, flugfræðilega rannsóknir á Hvassahrauni. Svo bara gerðist dálítið. Það varð eldgos og svo annað og svo ítrekað. Það hafið eldgosa tímabil á Reykjanesskaganum. Þannig að það bara staðan og meðan það þannig og ríkisstjórnin hefur engin áform uppi að reisa þar flugvöll sem getur leyst af hólmi Reykjavíkurflugvöll og þá bara eðlilegt að við breytum skipulaginu þannig að hann rúmist þar. Takk fyrir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sinni. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita andsvar. Líf Magnúsdóttir. Forseti, það alltaf gaman að rifja upp söguna vegna þess að á borgarstjórnarfundi 7. febrúar 2024 þá leggur Sjálfstæðisflokkurinn til tillögu sem hljóðar svo með leyfi forseta. Borgarstjórn samþykkir að falla frá öllum fyrirætlunum að færa Reykjavíkurflugvöll í Hvassahraun og falla samhliða frá frekari fjárframlögum borgaranna til rannsóknar Hvassahrauni sem mögulegu flugvallastæði. Og tilvitnun lýkur og tillögan felld með 14 atkvæðum, Samfylkingar, Framsóknar, Pírata, Viðreisnar og Vinstri grænna og auðvitað greiðir Sjálfstæðisflokkurinn með. Og svo bókar þessu sami gamli meirihluti á þessum tíma með leyfi forseta. Samkvæmt samkomulagi ríkis og borgar hefur verið unnið að athugun og fýsileika þess að byggja flugvöll í Hvassahrauni. Athugunin hefur staðið yfir síðan 2020 og nú á lokametrunum. Búist við því að niðurstöður veðurfars og náttúruvá rannsóknar verði kynntar í mars. Það því afar óskynsamlegt að samþykkja þessa tillögu og bera að vísa henni frá. Tilvitnun lýkur. Ég held að Einar Þorsteinsson borgarfulltrúi sé bara innst í hjarta sínu sammála sjálfum sér þegar hann tók þátt í að afgreiða þessa tillögu svona og bóka. Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita andsvar. Óskar, já, veitir þá Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, svarar ansvari. Forseti, ég bara alveg sammála því það átti að ljúka þessum rannsóknum og þess vegna var óskynsamlegt að skera niður framlögin til þessar rannsókna. Við höfum bara staðið einmitt með því verkefni að ljúka þessum rannsóknum. Ég flutti hérna ræðu í þessum sal akkurat á þessu tilefni þar sem að ég lýsti því að það væri augljóslega afar ólíklegt að einhverju væri að fara að taka ákvörðun það að reisa þennan flugvöll, en það hins vegar fullkomlega eðlilegt að klára rannsóknirnar. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að svara ansvari. Veitir þá ansvar öðru sinni, borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Forseti, eins og ég fór yfir í ræðu minni áðan, þá stendur yfir vinna við að ljúka gerð skipulagsreglna fyrir flugvöllinn og áfram unnið að rannsóknum einmitt á Hvassahrauni með tilliti til náttúruvár. Þessari vinnu ekki lokið. Þetta liggur ekki fyrir. Og þá spyr ég mig aftur, ekki algjörlega ótímabært að leggja fram þá tillögu sem bara festir þennan flugvöll í sessi í Vatnsmýrinni þegar við vitum ekki einu sem hver niðurstaðan verður þá eftir að taka þessa ákvörðun. Eigum við þá ekki bara alveg eins og þá núna að bíða og sjá? Getur þá ekki borgarfulltrúin tekið undir það að þetta ótímabært? Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið við að veita ansvar öðru sinni. Svarar það ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Einar Þorsteinsson. Forseti, þetta þynnsta hálmstrá sem ég hef nokkuð tímann séð nokkuð stjórnmálamann hanga í umræðinni.
Auðvitað ekki. Þó að við tækjum ákvörðun þann í dag að reisa flugvöll í Hvassahrauni, þá tæki það lágmark 10-15 ár að koma honum í rekstur. Þannig að nei, nú verkefnið að reisa flugstöð hér sem á að opna með pomp og prakt 2030, eitthvað í kringum það, og þið ætlaði að henda flugvöllunum úr rekstri í 2032. Allir vita að það ekki að fara að gerast. Þannig að þetta einföld tillaga það að breyta skipulaginu þannig að flugvöllunum rúmist og geti áfram starfað þarna á meðan ekki komin annar flugvöllur. Þannig að nei, þetta bara gengur ekki upp hjá þér. Borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi við lokið að svara andsvari öðru sinni, ekki að fleiri óskað eftir að taka til máls undir þessum lið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Óskar eftir að allir borgarfulltrúar komi í salinn. Já, verður tekið nokkra mínútna hlé til þess að ganga frá atkvæðagreiðslu. Forseti tekur nokkra mínútna fundarhlé til þess að ganga frá atkvæðagreiðslu. Fundarhlé tekið 19:24. Breytingin var svo að þetta með starfsleyfið ekki lengur hluti af tillögunni. Það vísa í samkomulag, stöndum við þau samkomulag sem við gerum og sjá. Hvernig var bókunum þá? Já, ég myndi að við vísum frá sambandið.
Fundi framhaldið 1933 er þá gengið til atkvæðagreiðslu þar sem að borist hefur ósk nafnakall og göngum við til atkvæðagreiðslu með nafnakalli. Borist hefur frávísunartillögu á tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins Reykjavíkurflugvöll og göngum við til atkvæðagreiðslu hana. Hildur Björnsdóttir. Frávísunartillaga gengur lengra en breytingatillaga þannig að við göngum til atkvæðagreiðslu frávísunartillögu og upphaflegu tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sem er liður númer 4 á útsendri dagskrá. Þá er óskað eftir því að Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi geri grein fyrir atkvæði sínu. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp og gerir hann nú stutta athugasemd borgarfulltrúinn. Þakka þér, forseti. Mér langaði að spyrja, er frávísunartillagan sem verið að greiða atkvæði hér, er hún gagnvart upphaflegri tillögu Framsóknar inn á þessum fundi eða breytingatillöguna? Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar líkt og forseti tók fram hér rétt áður og biður borgarstjórn að fylgjast vel með og þá var tekið skýrt fram að gengið til atkvæðagreiðslu frávísunartillögu sem hefur borist á upphaflegu tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins sem er liður númer 4 á útsendri dagskrá. Hefur borgarfulltrúinn Magnea Gná Jónsdóttir óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti, ég vildi bara fá upplýsingar það. Ef við drögum tilbaka upprunatillögu og setjum þessi staðinn, er það ekki hægt? Af því þetta er tillaga frá okkur í Framsókn og við erum að falla frá því að hafa orðalagi svona og þetta er okkar tillaga. Væri það ekki hægt að draga hann tilbaka og leggja hina fram í staðinn þannig að við greiðum atkvæði breytingatillöguna einungis en ekki það sem var upphaflega lögð fram? Magnea Gná Jónsdóttir borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp borgarstjórnar. Unnið er út frá gögnum málsins þar sem upphaflega tillaga lá fyrir. Í millitíðinni barst frávísunartillaga, síðan barst breytingatillaga. Göngum við til atkvæðagreiðslu frávísunartillöguna sem hefur borist. Þá gerir borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson stutta athugasemd vegna fundarskapa. Forseti, því var lýst hér í ræðum málið að það væri formgalli á tillögunni og hún væri ekki tæk til afgreiðslu og því lýst að það væri vilji meirihlutans að vísa henni frá. Við bregðumst við því með því að gera tillöguna tæka til afgreiðslu og við óskum þess eindregið að það verði greitt atkvæði breytingatillöguna. Það er okkar lýðræðislegi réttur að fá að leggja hér fram tillögur og við erum að bregðast hér við því sjónarmið að tillagan sé ekki tæk til afgreiðslu með því að leggja fram tæka tillögu og óskum þess að það sé greitt atkvæði hana. Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, lokið að gera stutta athugasemd. Forseti tekur nokkra mínútna fundarhlé, klukkan er 19:36. Fundi er framhaldið klukkan 19:37. Óskar eftir því að borgarfulltrúar séu í sætum sínum. Enn er beðið eftir einum borgarfulltrúa.
Göngum við nú til atkvæðagreiðslu. Borist hefur ein málsmeðferðartillaga við tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins og ein breytingartillaga hefur borist við tillögu borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Göngum við nú til atkvæðagreiðslu málsmeðferðartillögu sem hefur borist þar sem lagt til að tillögunni verði vísað frá. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu þá tillögu og fer hún fram með nafnakalli þar sem borgarfulltrúin Hildur Björnsdóttir gerir grein fyrir sínu atkvæði. Borgarfulltrúin segir nei við frávísunartillögu. Borgarfulltrúin Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúin Kjartan Magnússon. Getur borgarfulltrúin endurtekið? Borgarfulltrúin Kristinn Jón Ólafsson. Já. Borgarfulltrúin Líf Magnúsdóttir. Já. Borgarfulltrúin Magna Gná Jóhannsdóttir. Borgarfulltrúin segir nei við þessari fáránlegri frávísun. Borgarfulltrúin Magnús Davíð Nordal. Gætum við tekið stutt hlé? Forseti tekur stutt hlé klukkan 19:40.
Fundi er framhaldið 20:07 göngum við til atkvæðagreiðslu. Óskar eftir því að allir borgarfulltrúar séu í sínum sætum í borgarstjórnarsalnum. Forseti ætlar að fá að fylgja eftir því sem lagt er upp með og hefst á lestur. Dregin hefur verið tilbaka frávísunartillaga á upphaflega tillögu Framsóknarflokksins. Tillöguflytjandi Framsóknar hefur óskað eftir að breyta tillögunni. Lítur forseti á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Óskar borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson ennþá eftir að taka til máls undir liðnum fundarskap. Tekur þá borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson til máls og gerir stutta athugasemd við fundarsköp. Forseti, mér langar nú bara að þakka fyrir þessa afgreiðslu á málinu. Svo ég skilji rétt, þá fyrsta tillaga okkar eða fyrri tillagan dregin tilbaka eða hún stendur áfram og við ætlum að ganga til atkvæðagreiðslu þá breytingatillöguna fyrst eða hvernig fer atkvæðagreiðslan fram? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið að gera stutta athugasemd. Forseti myndi gjarnan vilja fá að útskýra ferlið alveg frá upphafi til endar fyrir borgarstjórn og óskar eftir því að fá að gera það. Svo ég byrji upp á nýtt. Dregin hefur verið tilbaka frávísunartillaga og upphaflega tillögu Framsóknarflokksins. Tillöguflytjandi Framsóknar hefur óskað eftir að breyta tillögunni. Lítur forseti á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Svo hefur borist málsmeðferðartillaga frávísun á tillögu Framsóknar svo breyttri þar sem forseti gengur út frá því að við göngum til atkvæðagreiðslu það með nafnakalli. Forseti skal endurtaka. Forseti mun nú endurtaka þannig að allir borgarfulltrúar séu meðvitaðir hvað á sér stað hér. Óskar eftir þögn í salinn svo að forseti geti fylgt þessu eftir. Dregin hefur verið tilbaka frávísunartillaga á upphaflegu tillögu Framsóknarflokksins. Tillöguflytjandi Framsóknar hefur óskað eftir að breyta tillögunni. Lítur forseti á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir við andmælum. Sem sagt, að taka á dagskrá tillögu Framsóknarflokksins út frá þeim breytingum sem Framsóknarflokkurinn lagði til við sína eigin tillögu. Svo hefur borist málsmeðferðartillaga frávísun á tillögu Framsóknar svo breyttri. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu það með nafnakalli. Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson hefur óskað eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Á hvaða forsendum verið að vísa tillögu okkar svo breyttri frá? Einar Þorsteinsson, borgarfulltrúi, hefur lokið við að gera stutta athugasemd. Forseti hefur tvívegis farið yfir þá atkvæðagreiðslu sem lögðu til og þá gengið til atkvæðagreiðslu með nafnakalli þar sem forseta mun draga nýja tölu fyrir nafnakallið. 21. Borgarfulltrúin Sanna Magdalena Mörtudóttir samþykkir frávísunartillögu á tillöguna svo breytta. Þá það borgarfulltrúinn Þorvaldur Daníelsson. Ég segi nei við því. Takk. Borgarfulltrúinn Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Segi nei við frávísun. Borgarfulltrúinn Alexandra Brím. Borgarfulltrúinn segir já við frávísun en það má koma fram að borgarfulltrúinn hefði einnig fellt tillöguna hefði hún verið tæk. Borgarfulltrúinn Andrea Helgadóttir. Já við frávísun. Borgarfulltrúinn Árelía Eydís Guðmundsdóttir. Ég segi já við frávísun. Nei, ég segi nei, fyrirgefðu. Þetta er bara of langur tími. Forseti minnir borgarfulltrúa að fylgja eigin sannfæringu og láta ekki aðra borgarfulltrúa hafa áhrif. Borgarfulltrúinn Birkir Ingi Björnsson. Ég segi já við frávísun. Borgarfulltrúinn Björn Gíslason.
Borgarfulltrúinn Einar Þorsteinsson. Ég segi nei. Borgarfulltrúinn Friðjón R. Friðjónsson. Segi nei. Borgarfulltrúinn Guðný Maja Rýba. Segi já. Borgarstjóri Heiðabjörg Hilmisdóttir. Ég segi já. Borgarfulltrúinn Helga Þórðardóttir. Ég segi já við frávísun. Borgarfulltrúinn Helgi Áss Gretarsson. Nei. Borgarfulltrúinn Hildur Björnsdóttir. Ég segi nei við frávísun. Borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Nei. Borgarfulltrúinn Kristinn Jón Ólafsson. Já við frávísun. Borgarfulltrúinn Líf Magniðdóttir. Já. Borgarfulltrúinn Magna Gná Jóhannsdóttir. Fulltrúinn segi nei við frávísun. Borgarfulltrúinn Magnús Davíð Nordal. Borgarfulltrúinn Ragnhildur Alda María Vilhjálmsdóttir. Segi nei við frávísun, við erum komin inn til þess að taka afstöðu til mála. Borgarfulltrúinn Sabíne Lefskov. Ég segi já. Þá er frávísunartillagan samþykkt með 12 greiddum atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins, Framsóknarflokksins og Viðreisnar og er þá tillögunni vísað frá. Forseti leggur til að þeim málum sem eftir er á dagskrá fram að fundargerðum verði frestað og lítur á að það sé samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Óskar eftir atkvæðagreiðslu frestun mála. Forseti biður borgarstjórn að fylgjast vel með. Forseti var að leggja til að málum fram að fundargerðum. Málum fram að fundargerðum verði frestað. Afsakið, forseti er að leggja til að dagskráliðum dagskráliðir sem eru umræður og tillögur verði frestað. Þar er að ræða dagskrálið númer 5, umræða deiliskipulag Birkimells 1, umræða nýtt deiliskipulag við Hólsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 sem er dagskrálið númer 6. Einnig er forseti að leggja til frestun á dagskrálið númer 7, dagskrálið númer 8 og dagskrálið númer 9 og göngum við til atkvæðagreiðslu frestun á þeim málum. Lagt er til að fresta 5. lið á útsendri dagskrá sem er umræðum deiliskipulag Birkimells 1 að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja að fresta málinu eru þeir til að sýna slíkt. Þeir borgarfulltrúar sem eru á móti. Samþykkt er að fresta 5. lið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðsluna. Þá er lagt til að fresta dagskrárlið númer 6 sem er umræðum nýtt deiliskipulag við Holtsgötu 10-12 og Brekkustíg 16 að beiðni borgarfulltrúa Framsóknarflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja það vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Forseti biður borgarstjórn að fylgjast vel með. Samþykkt er að fresta þessum dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá. Þá er lagt til að fresta dagskrárlið númer 7 sem er umræðum stöðu húsnæðismála, skóla og frístundasviðs og velferðarsviðs að beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt er að fresta með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá er lagt til að fresta dagskrárlið númer 8 sem er tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins hverfislögreglustöð í Breiðholti. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega skefið þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt er að fresta þeim dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá
Þá göngum við til 9. liðar á útsendri dagskrá og kjósum að fresta umræðum öryggismál og skiptistöðin í Mjótabeiðinni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Þeir sem samþykkja að fresta því máli. Þeir sem á móti kunna vera. Samþykkt að fresta þeim dagskrárlið með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana gegn 10 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins. Borgarfulltrúi Viðreisnar situr hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til kosninga og leggur forseti til að dagskrárliður 10, 11 og 12 sem kosning í forsætisnefnd, kosning í mannréttindaráð og kosning í velferðarráð verði borið upp samtímis og telst að samþykkt ef enginn mótmælir því. Óskað eftir því að forseti lesi þær kosningar sem eru lagðar til. Forseti lítur á að allar þessar tillögur séu samþykktar ef enginn hreyfir andmælum. Þá eru allar þessar tillögur samþykktar. Þá gengið til næsta liðar á útsendri dagskrá. Það er 13. liður sem fundagerð borgarráðs frá Óskar borgarfulltrúan eftir því að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já. Þá gerir borgarfulltrúan Alexandra Briem stutta athugasemd við fundarsköp. Afsakið þetta forseti, ég vildi kannski bara rétt athuga því að það var tillaga að kosningum í ráðunefndir með afbrigðum sem var búið að senda. Er það tekið þá í lokin eða? Þetta var forsætisnefnd, mannréttindaráð og velferðarráð. Það voru fleiri ráð sem við þurftum að kjósum. Forseti mun endurtaka atkvæðagreiðsluna með því að lesa upp allar þær tillögur sem eru lagðar til. Borgarfulltrúinn að óska eftir orðinu? Nei. Óskar borgarfulltrúinn Helgi Ás Grétarsson eftir að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Já, forseti og borgarstjórn. Ég bara tel mikilvægt að það skjal sem að borgarfulltrúar fengu senda í tölvupósti sé lesið upp í heild sinni svo að sé ljóst hvað sé verið að taka afstöðu til. Helgi Ás Grétarsson borgarfulltrúi hefur lokið að gera stutta athugasemd við fundarsköp. Sjálfsagt að forseti fari nú yfir allar þær tillögur sem eru lagðar til. Forseti biður jafnframt borgarfulltrúum að fylgjast vel með þar sem forseti bar upp spurningu hvort ætti að lesa upp tillöguna og ekki var óskað eftir því. En hefst þá lestur. Þá gengið til kosninga. Borgarfulltrúarnir hafa fengið sent uppfært skjal vegna kosninga í ráð og nefndir. Ég bið borgarstjórnum að fylgjast vel með. Óskar eftir að þær kosningar sem ekki lágu fyrir fundinum við boðun hans verði teknar inn með afbrigðum. Skjalið er einnig aðgengilegt á vef borgarstjórnar í beinni. Óskar eftir að tekin verði á dagskrá með afbrigðum kosning í borgarráð. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er lagt til að Alexandra Briem taki sæti Hjálmar Sveinssonar í borgarráði og Hjálmar taki sæti varafulltrúa í stað Kristins Jóns Ólafssonar. Jafnframt er lagt til að Magnús Davíð Nordal taki sæti varafulltrúa í ráðinu í stað Alexandru Briem. Jafnframt er lagt til að Alexandra Briem verði formaður ráðsins. Telst það samþykkt ef að enginn hreyfir andmælum. Þá telst það samþykkt. Þá fer fram kosning í forsætisnefnd. Athygli borgarfulltrúa er vakin á að breyting hefur orðið á tillögu kosningu í forsætisnefnd frá því að boðað var til fundar. Lagt er til að Sabine Lefskov taki sæti sem varafulltrúi í forsætisnefnd. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Þá fer fram kosning í mannréttindaráð. Athygli borgarfulltrúa er vakin á að breyting hefur orðið á tillögu kosningu í mannréttindaráð frá því að boðað var til fundar. Lagt er til að Magnús Davíð Nordal taki sæti Oktavíu Hrundar Guðrúnar Jóns í mannréttindaráði. Jafnframt er lagt til að Oktavíu Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Tinnu Helgadóttur og telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum.
Þá er það samþykkt. Þá fer fram kosning í velferðarráð. Athygli borgarfulltrúa er vakin á að breyting hefur orðið á tillögum kosningu frá því að boðað var til fundar. Lagt er til að Magnús Davíð Nordal taki sæti Oktavíu Hrundar Guðrúnar Jóns í velferðarráði. Jafnframt er lagt til að Oktavíu Hrund Guðrúnar Jóns taki sæti sem varafulltrúi í ráðinu í stað Alexöndru Brím. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá telst það samþykkt. Óskað er eftir að tekin verði á dagskrá með afbrigðum kosning í stafrænt ráð. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er lagt til að Dóra Björk Guðjónsdóttir taki sæti Alexöndru Brím í stafrænu ráði. Jafnframt er lagt til að Dóra Björk Guðjónsdóttir verði formaður ráðsins. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Óskað er eftir að tekin verði á dagskrá með afbrigðum kosning skrifara. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Lagt til að Þórdís Lóa Þórhallsdóttir verði kosin skrifari í stað Ragnhildar Öldu Maríu Vilhjálmsdóttir. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Þá er almannavarnanefnd höfuðborgarsvæðisins. Lagt er til að Alexandra Brím taki sæti sem varafulltrúi í nefndinni. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Óskað er eftir að tekin verði á dagskrá með afbrigðum kosning í stjórn slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Lagt er til að Alexandra Brím taki sæti sem varafulltrúi í stjórn slökkviliðs höfuðborgarsvæðisins. Telst það samþykkt ef enginn hreyfir andmælum. Þá er það samþykkt. Þá er gengið til 13. liðar á útsendri dagskrá sem er fundargerð borgarráðs frá 4. desember, fundargerð borgarráðs frá 11. desember og þar undir eru 3 liðir sem þarf að greiða sérstaklega atkvæði Undir fundargerð borgarráðs frá 11. desember er að ræða 11. lið sem er viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025 vegna fjárfestingaáætlunar, 12. liður viðauki við fjárhagsáætlun 2025 og 14. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafns lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og umsögn fjármála og áhættustýringarsviðs. Óski borgarfulltrúar eftir því að taka til máls er óskað eftir því að taki skýrt fram undir hvaða fundargerð er verið að ræða sem og undir hvaða dagskrárlið er verið að ræða. Orðið er laust ef að einhver borgarfulltrúi vill taka til máls. Svo ef ekki, göngum við þá til atkvæðagreiðslu. Þá er það 11. liður viðauki við fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar 2025 vegna fjárfestingaáætlunar. Þau sem samþykkja vinsamlega gefi þess merki. Þau sem á móti kunna vera. Það er samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá eru 12. liður viðauki við fjárhagsáætlun 2025, þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þeir sem á móti kunna vera. Þá er tillagan samþykkt með 12 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Það eru 14. liður endurgreiðslu hlutfall vegna réttindasafns lífeyrissjóðs starfsmanna Reykjavíkurborgar og umsögn fjármála og áhættustýringarsviðs. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja vinsamlega gefi þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Á tillagan samþykkt með 13 atkvæðum borgarfulltrúa samstarfsflokkana og borgarfulltrúa Viðreisnar, aðrir borgarfulltrúar sitja hjá við afgreiðslu málsins. Þá göngum við til dagskrárliðar nr. 14 en þar undir er fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember og þar undir er annar liður stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík 2026-2030 sem þarf að samþykkja sérstaklega. Þar undir er einnig að finna fundargerðir mannréttindaráðs frá 27. nóvember og 4. og 10. desember. Fundargerð menningar- og íþróttaráðs frá 28. nóvember, fundargerð stafrænsráðs frá 10. desember, fundargerðir umhverfis- og skipulagsráðs frá 3. og 10. desember, fundargerðir velferðarráðs frá 3., 5. og 8. desember og fundargerð skóla- og frístundaráðs frá 8. desember. Óskar eftir því að þeir borgarfulltrúar sem taki til máls taki skýrt fram undir hvaða fundargerð sé verið að ræða sem og undir hvaða dagskrárlið þeirrar fundargerðar en tekur þá til máls borgarfulltrúin Sabínu Lefskov.
Forseti, við ræddum hér áður ítarlega og í mikilli sátt stefnu okkar fjölmenningarborgina Reykjavík, þar sem áherslan að tryggja öll starfsemi borgarinnar sem stjórnvöld, atvinnurekandi, þjónustuveitandi og samstarfsaðili taki mark á því að hér búi fjölbreyttur hópur fólksins sem hefur einfaldlega rétt á því að borgin sé borgin þeirra allra. Ef við vitum ekki hvernig aðsókn fólks af erlendum uppruna í menningu, íþróttir, útivist, viðburði, aðgang að störfum við þeirra hæfi, lýðræðislega þátttöku, viðeigandi húsnæði, heilsusamlega lífi eða félagsstöðum þá þurfum við einfaldlega að finna út úr því. Og ef við finnum út úr því og sjáum að þjónustan okkar nær ekki til þeirra, samninga sem við gerum virða ekki réttindi þeirra og að börnin þeirra njóti sín ekki til fulls, upplýsingar frá okkur ná ekki til þeirra, þá þurfum við að gera betur. Flóknara var það ekki. Hér liggur sem sagt fram til samþykkta stefna fjölmenningarborgina Reykjavíkur eftir samráði. Stefnan var þýdd á ensku og pólsku og komu fram nokkra ábendingar og umsagnir, bæði hérna frá einstaklingum og stofnum. Stýrihópurinn hittist til að fara yfir framkomna umsagnir en langflestar umsagnir voru frekar jákvæðar. En þær ábendingar sem komu fram voru frekar þess efnis að beina til sviðana á sem sagt varandi einstök atriði, frekar en að kalla eftir miklum breytingum á stefnunni sjálfri. Fyrir utan örfá málfarsbreytingar var þá einungis einu atriði breytt, en það var bætt við setningu undir tillögu til skóla frístundasvið, með leyfi forseta halda áfram að efla kennslu og stuðning í íslensku fyrir nemendur með annað móðurmál. Ástæðan var að í drögum að stefnunni var rætt að sviðin skuli að sjálfsögðu halda áfram með þeirri stefnumót sem nú þegar til staðar og var það áherslan á íslensku barna með önnur móðurmál nefnt sem dæmi, en úr umsögnum var ljóst að þetta kæmi ekki nægilega til skila, þannig að þessu var bætt við til að fyrirbyggja misskilning, en inniheldur svo sem ekki efnislega breytingu á stefnunni, þannig að stefnan hér lögð fram til endanlega samþykktu með þessum örfáum orðalagsbreytingum. Mikilvægt kannski á þessu stigi að rifja upp næstu skrefin, sviðin kynna sér stefnuna og greina hvernig málaflokknir snerti þeirra starfsemi. Í framhaldi setja þeir fram tímasetta aðgerðir og með þeim áherslum taka mið af þeim áherslum sem koma fram hér, leggja þessar aðgerðir svo fram til samþykkta í sínum ráðum og Mannréttindaskrifstofa mun fylgja eftir innleiðinguna. Þannig að þá einungis eftir að samþykkja hér að við skilgreinum Reykjavíkurborg sem fjölmenningarborg þar sem við lítum á að allt fólk sem hér býr sem íbúa Reykjavíkur sem við berum skyldur til, flóknara var það ekki. Sabína Lefskov borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu og tekur það til máls borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef kveðið með hljóðs undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs frá 3. desember og undir öðrum liði þeirri fundargerð var fjallað friðlýsingu Grafarvogs og tekist á mörk þess verndarsvæðis sem fyrirhugað að friðlýsa í Grafarvogi. Og við sjálfstæðismenn lögðum til að friðlýsingamörkin yrðu færð út frá því sem borgin hefur miðað við í samræmi við tillögu umhverfis-, orku- og loftslagsráðuneytisins frá 2023 og samkvæmt tillögunni þá myndi verndarsvæðið vera víðara og fylgja göngustíg í norðanverðu Grafarvogi en teygja sig inn á skógræktarsvæðið við Funnaborg, þaðan fylgja göngustíg átt af Stórhöfða en síðan lóðamörkum með frá götunni til og með Stórhöfða 45, þaðan með Stórhöfða að Grafarlæk, síðan upp með frá Læknum 50 til 100 metru og síðan með göngustíg. Og þessi málsmeðferð til okkar var felld með 4 atkvæðum meirihlutans, það er að segja Samfylkingar, Pírata, Sósíalistaflokksins og Vinstri grænna og þannig að það tókst ekki eftir reyndar ekki fyrsta sinn sem flytjum slíka tillögu
og meiri hlutin greinilega alveg ákveðin í að fylgja eins ströngum friðlýsingarmörkum og hægt þrátt fyrir að hverfisráð Grafarvogs sem starfaði þangað til þessu ári og íbúðaráð Grafarvogs og flestir íbúar í Grafarvogi sem hafa tjáð sig málið hafa viljað miða við rýmri mörk heldur en hefur miðað við. Og þessi afgreiðsla meirihlutan sýnir að háleitar yfirlýsingar umhverfisvernd og íbúðasamráð eru innantómar og merkingarlausar, minnstakosti þegar kemur að þessu máli. Nú undir 13. sömu fundargerðar þá var tekin fyrir tillaga okkar sjálfstæðismanna göngustíg í Gufunesi, að göngustígur sem liggur frá Gufuneshöfða, hann myndi ekki enda við Gufunesveg eins og núna, heldur ná að íbúðabyggðinni sem við Jökulsbás. Jafnframt yrði lagð gangbraut eða göng- og hjólreiðastígur meðfram Gufunesvegi, en það mikil og þung umferð þá götu og beinlínis hættulegt umhverfi fyrir gangandi vegfarendur. Og þessi tillaga okkar var felld þar sem og bent á af hendi meirihlutans að vinna við stígagerð á svæðinu var nú þegar í undirbúningi og við vissum alveg að það gert ráð fyrir því að þarna komi stígar einhvern tímann, en við vildum flýta verkinu þannig að það yrði ljóst að það yrði bætt þarna og skáka á næsta ári, en það fengust eins og engin svör á fundinum það hvort það yrði ráðist í þessa mikilvægu framkvæmd fyrir íbúa Gufunes, þar sem meðfram Gufunesveginum og svo í áttinni að Jökulsbás, hvenær eða hvort það yrði gert. Og þetta afar slæmt vegna þess að það ört vaxandi íbúabyggð í Gufunesi, aðalega við Jökulsbás. Mér skilst að íbúar þar séu nú að nálgast 1000 manns sem svona eins og bara margir kaupstaðir út á landi, en leiðirnar að þessari örtvaxandi byggð eru frekar slæmar og auðvitað mjög slæmt þegar að íbúum, ekki síst börnum og unglingum, þurfa að ganga eftir götu þar sem mikil og þung umferð en hafi ekki almennilega gönguleið. Nú undir fundargerð umhverfis- og skipulagsráðs 10. desember, þá undir 7. lið, þá var lagt fram svar við fyrirspurn okkar sjálfstæðismanna kostnað við Brákarborg. Þetta mál hefur verið aðeins til umræðu í borgarstjórn og ég ætla að bara lesa upp bókun sem við lögum fram málið með leyfi forseta, sem ég tel að sé mjög upplýsandi. Og bókunin hljóðar svo: Heildarkostnaður við endurbyggingu leikskólans Brákarborgar við Kleppsveg komin í 3.202 milljónir króna. Kostnaðurinn á enn eftir að hækka þar sem framkvæmdir standa enn yfir við leikskólan, en áætlað að þeim ljúki ekki fyrir í mars næstkomandi. Ljóst að endurbyggingin eitt mesta klúður í byggingarsögu Reykjavíkurborgar. Vonandi tekst að ljúka framkvæmdum við Brákarborg án mikils viðbótarkostnaðar og gera leikskólan vel úr gardi. Þó verður að spyrja leikslokum í þeim efnum. Ljóst að verkefnið víti til varnaðar fyrir borgarkerfið en ekki síður borgarstjórn. Upplýst hefur verið á verktíma voru stjórnendur hjá borginni undir miklum pólitískum þrýstingi að ljúka framkvæmdum með hraði sem kom niður á gæði verksins. Ljóst að sá þrýstingur hefur kostað reykvíska skattgreiðendur gífurlegt fé. Kjartan Magnússon, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls Magna Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp í fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember, fyrst undir liði 2 sem varðar stefnu fjölmenningarborginni Reykjavík 2026-2030. Mér langaði fyrst og fremst að fagna því að hún sé komin hingað til samþykktar og líka fagna því að íslensku áherslur sem að ég og borgarfulltrúinn Friðjónsson kom inn á síðasta borgarstjórnarfundi hafa verið bætt við, en það kom líka upp úr samráði að vilji til þess að bæta því þangað inn. Þannig að það er komið inn í aðgerðarkaflann sem varðar skóla- og frístundasvið sem ég fagna. Svo ætla ég líka að fara upp í liði 4 sem að varðar fyrirspurnir móttöku í borgarinnar, móttökur sem að Reykjavíkurborg heldur sem ég lagði fram í forsætisnefnd, en í reglunum sem eru frá 2019 kemur fram að móttöku borgarstjórnar
opinberar móttökur séu formlegar móttökur borgarstjórnar og borgarstjóra. Þetta kemur fram í 1. grein og í 4. grein sömu reglna kemur fram að gestgjafar eru borgarstjóri, forseti borgarstjórnar, formaður borgarráðs, borgarfulltrúar eða staðgenglar þeirra og þess vegna hefur það vakið undrun að búið er að breyta því hverjum er boðið í móttökur borgarinnar. Og mér langaði að lesa upp bókun frá fulltrúi Sjálfstæðisflokksins, Framsóknar og Viðreisnar í forsætisnefnd sem var hljóðar svo með leyfi forseta. Einkennilegt og óásættanlegt er að borgarstjóri hafi ákveðið upp á sitt einsdæmi að takmarka aðgang borgarfulltrúa og opinberum móttökum Reykjavíkurborgar, þar á meðal verðlaunaafhendingum á vegum borgarinnar. Reykjavíkurborg er fjölskipað stjórnvald þar sem borgarstjórn starfar sem ein heild og eru móttökur haldnar fyrir hönd allra borgarstjórnar, ekki einstakra stjórnenda. Samkvæmt samþykktum borgarinnar ber forsætisnefnd ábyrgð á yfirumsjón móttaka og er því óeðlilegt að borgarstjóri taki slíkar ákvarðanir án þess að upplýsa nefndina eða kalli eftir afstöðu hennar. Verðlaun og viðurkenningar eru veitt af allri borgarstjórn, jafnvel þó borgarstjóri afhendi þau formlega. Það réttlætir ekki að takmarka aðkomu kjörinna fullra að slíkum atburðum né verður síðan sparnað sé að ræða. Málið snýst ekki einstaka að fulltrúar sæki í móttökur, heldur ásýnd borgarinnar út á við og virðingu við þá einstaklinga og hópa sem hljóta verðlaun frá borginni. Slíkir viðburðir ekki einkamál embættismanna, heldur formleg framsetning borgarinnar þar sem viðvera kjörinna fulltrúa skiptir máli. Framganga borgarstjóri í þessu máli vekur áhyggjur af meirihlutaræði og skorti á gegnsæi í stjórnsýslu borgarinnar og grefur undan trausti og samstöðu innan borgarstjórnar. Tilvitnun lýkur. Borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir hefur lokið máli sínu og tekur það til máls Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég kem hér undir fundargerð forsætisnefndar lið 4 og tek þá í rauninni boltan það sem að kollegi minn borgarfulltrúi Magnea Gná Jóhannsdóttir endaði og ég hef nokkrar spurningar því að mér finnst að skjóta mjög skökku við að verkefni okkar borgarfulltrúa og sérstaklega þegar maður er í minnihluta er ekki síst að bera virðingu fyrir því starfi sem er gert út af feltinu og mæta til dæmis á afhendingar og tilnefningar og úthlutanir verðlauna til þess að sýna því góða starfi virðingu, hvort sem við erum í þeim ráðum eða ekki. Og ég skil hreinlega ekki hvernig það er hægt að taka svona ákvörðun og upplýsa ekkert hana hvað liggur að baki svona ákvörðun, spyr ég. Hvers vegna er hún tekin, hvaða knúnu ástæður voru þar og lágu þar að baki, ekki það hagræðing, ekki hafa þessir viðburðir verið svo dramatískt tróðnir af borgarfulltrúum að það hafi ekki verið pláss fyrir aðra. Við sem höfum ekki fengið boð og þrátt fyrir það er ég nú fulltrúi í borgarráði, þá langar mig að spyrja, ég hef ekki fengið boð á neina viðburði í mjög langan tíma, fæ ég ekki þau boða því ég er áheyrnarfulltrúi í borgarráði eða verður maður að vera gildur limur í borgarráði með atkvæði, ég spyr. Þannig að ég vil bara fá svör við þessu. Við erum spurð, af hverju mætir þú ekki þarna og þarna? Það er verið að veita verðlaun, það er verið að draga fram það góða starf sem hér er í borginni og ég hef litið á það sem okkar verkefni að einmitt mæta og sýna því góða starfi virðingu þó að það sé ekkit endilega við sem erum í minnihluta sem erum að velja að draga fram nákvæmlega þessi verðlaun frekar en einhver önnur eða þennan einstaklinga eða þetta verkefni eða hvað það er. Þannig ég skil ekki hvað liggur að baki svona ákvörðun. Mér finnst mikilvægt að við fáum skýr svör við því. Takk fyrir. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Borgarfulltrúi hefur óskað eftir að veita athugasemd. Borgarfulltrúin Alexandra Brím. Forseti, já. Andsvarið mitt. Eins og ég skilja það, þá er vissulega hagræðingaraðgerð að ræða og ekki halla sérstaklega á minnihluta frekar en meirihluta, heldur bara verið að reyna að bjóða þeim ráðum sem eru viðeigandi hverju sinni. Og vissulega skilst mér borgarráði en ég þekki ekki nákvæmlega hvernig það er.
ég held að það sé líka þannig að þetta snúist líka pláss á stöðunum, sérstaklega vegna þess að borgarfulltrúar eru frekar alræmdir fyrir að svara ekki endilega fundarboðum og þar af leiðandi verður mjög erfitt að gera ráð fyrir réttum fjölda. Og að því að við erum alveg tæpur 40 manna hópur ef allir borgarfulltrúar og varaborgarfulltrúar fá boð á alla staði, þá gætu, þó að komi ekki allir, þá gætu dúkkað upp 40 manns og þá til dæmis Höfði orðið mjög fullur og þá mjög lítið svigrúm til að bjóða öðrum sem að gætu viljað koma á slíka fundi. Ef við myndum taka upp strangara verklag það að fólk yrði að svara eða það væri ákveðið margir per flokk eða eitthvað svoleiðis, þá gæti það verið eitthvað. En að minnsta kosti snýst þetta ekki að mismuna flokkum eða þannig, þetta snýst að reyna að ná eðlilegum fjölda. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar, svarað ansvari borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, mér finnst þetta bara léleg eftiráskýring. Fyrsta lagi vitum við það, getur vel verið að borgarfulltrúar séu lélegar að svara, það má alveg kippa einhverju slíku í liðinn. Það var aldrei spurt það var aldrei gert neitt í því að fá einhver svör. Það alveg vita að borgarfulltrúar mæta aldrei öllur og ég gef lítið fyrir það að hérna sem einhverja hagræðingar ræða. Þetta eru algjörir smámunir og það skiptir máli, hvort sem það minnihluti eða meirihluti, ég alveg sammála því, að við mætum og sýnum virðingu því góða starfi. Þannig og fyrirgefið þið hérna hagræðing, ef þetta er aldrei komin eins staðar fram. Þetta hefur með okkar störf að gera. Okkar verkefni að vera sýnileg, okkar verkefni að koma þangað sem gestir að fá viðurkenningar og veita því virðingu. Mér finnst þetta algjörlega galið að draga þetta svona fram. Þetta embættismannakerfi sem hér búin að söguskýra eitthvað onni í pólitíkina. Mér finnst galið að þið hafi gleypt svona við því. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvari, veita ansvari öðru sinni borgarfulltrúin Alexandra Briem. Forseti, ef það er einhver önnur skýring að baki heldur en pláss á fundarstöðum og hagræði, þá á ég erfitt með ímynda mér hver sú skýring væri og hef þá allan aldrei heyrt hana sjálf og kannast ekki við að ákvörðunin hafi verið tekin á neinum öðrum forsendum en þessum. Þannig að þá segir borgarfulltrúin mér bara einfaldlega fréttir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið að veita ansvar öðru sinni, svarað ansvar öðru sinni, borgarfulltrúin Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, ég bara held að það sé tími til þess komin að það verði bara að lögða eitthvað tillaga fram í forsætisnefnd þar sem þessu verður bara breytt tilbaka. Ég held að ég hef ekki heyrt neitt segja það að við viljum ekki mæta. Þannig að ég held að þetta sé bara rosalega lítið mál og ef það er eitthvað sparnaðar í þessu þá það einhverjir tíkallar. Mér finnst aðalatriðið hér að við berum virðingu og mætum til þeirra gesta og það eru athugasemdirnar sem við höfum verið að fá. Hvar eru þið? Af hverju komið þið ekki? Og við vitum ekki einu sinni af þessu. Sjáum það síðan í fjölmiðlum, frábærar fréttatilkynningar og geggjaðar myndir, en við vorum hvergi. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara ansvar öðru sinni, veita það ansvar, borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar, komið nú reyndar nokkuð ávart að sjá þetta í fundargerð forsætisnefndar umræðu hverjir fengi boð í ýmsar móttökur. Það hefur verið fínt að fá kannski bara spurningu þetta sent til mín, þar sem að mér sýnist að bókunin sé beint til mín og ég sit ekki í forsætisnefnd. Þetta er vissulega merki ráðdeild, eitt af því sem við settum okkur þegar við fórum á stað með þennan meirihluta. Það eru nokkrar útgáfur að því hverjir eru boðnir í hvaða móttökur. Við ákveðum að fara til fyrra horfs og það eru þá þeir sem að tengjast hverjum viðburði. Það eru ekki allir sviðsstjórar alltaf og allir borgarfulltrúar alltaf og varaborgarfulltrúar eða slíkt. Heldur eru það þeir sem að alltaf borgarráð. Það er ekki leitt ef að borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir ekki fengið þau boð. Við erum að spara ca. 140.000 hverju móttöku með þessu. Okkur var líka bent á það að borgarfulltrúar almennt væru að mæta illa og sérstaklega þegar hlutir eru í höfða þá oft gátu þeir sem voru verið að veita viðurkenningu hverju sinni ekki endilega boðið þeim með sér sem að þeir vildu. Borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir, hefur lokið að veita ansvar, svarað ansvari, borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir. Forseti, mér finnst þetta eftir á skýringar og ef að það hefur verið svona illa svara af hálfu borgarfulltrúa þá bara rosalega lítið mál að kippa því í liðin og gera fólki það alveg skýrt að það eigi að svara því. En það mér þykir leitt að borgarstjóri
hafi haldið að þetta hafi eitthvað farið fram hjá sér, en það kom formleg fyrirspurn inn í forsætisnefnd 17. október, sko, þannig að þetta er búið að vera í kerfinu og henni var svarað samkvæmt gögnum forsætisnefndar, þá er til bréf sem er dagsett og það var eiginlega líka eina spurningunum mínum. Svarið er dagsett 27. október, en ég get ekki séð betur en að það sé ekki lagt fyrir forsætisnefnd aftur fyrir 12. desember og þarna er bara 1,5 mánuður sem líður þarna á milli, þannig að einhvers staðar hefur þetta nú hikstað og er ekki lagt fram. Þannig að ég legg bara til að þessu verið breytt tilbaka. Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi, hefur lokið að svara andsvari. Veitir það andsvari öðru sinni? Borgarstjóri Heiðbjörg Hilmisdóttir. Já, kæru borgarfulltrúar, það er bara sjálfsagt að skoða svona. Ég þekki ekki neinn bréf sem hafa verið lögð fram í forsætisnefnd og engin fyrirspurn hefur komið til mín það, þannig að ég var nokkuð hissa að sjá þetta þarna. En það er bara sjálfsagt ef að borgarfulltrúar óska eindregið eftir því að fá boði í hverja móttöku, þá verður ekki hagræðing á þessum lið. Það er ljóst, en ef þetta er mjög mikilvægt fyrir alla. Hins vegar hefur það aldrei verið þannig að borgarfulltrúar allir fái boði í allt og ég þekki það nú bara vel að hafa verið hér lengi. Ég hef einfaldlega ekki verið að lúsleysa boðslista. Ég bara leyfi mér að viðurkenna það hér fyrir framan ykkur öll. Ég get alveg tekið það upp, en almennt hefur þetta verið í föstum skorðum nema þessari einu breytingu sem að mér var sagt að væri þá í rauninni bara verið að færa til fyrra horfs, að það væri alltaf borgarráð og viðeigandi sviðsstjórar, embættismenn og viðeigandi ráð. En kjósi borgarstjórn að leggja áherslu á það að allir séu boðnir í allt, þá bara er það einhver ákvörðun sem við getum hæglega tekið. Ég get ekki séð að þetta sé stór mál sem kalla á margar bókanir eða tillögur. Heiðbjörg Hilmisdóttir, borgarstjóri, hefur lokið við að veita andsvar öðru sinni. Telst að andsvörum lokið undir þessari ræðu og tekur til máls borgarfulltrúinn Helgi Áss Grétarsson. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem hérna í fyrsta lagi upp undir 4. lið fundargerða skóla- og frístundaráðs frá 8. desember síðastliðnum, en þá var haldin kynning málefni Breiðholtsskóla og það var mjög fróðlegt og gott að fá þá kynningu og ljóst að margt hefur verið gert til þess að laga skólabraginn síðan að fréttir bárust í febrúar alvarleg tilvik ofbeldi sem að jafnvel höfðu varað lengi sérstaklega í einum árgangi og mikið einelti og ofbeldistilvik jafnvel til margra ára í þeim tiltekna árgangi. Þannig að vonir standa til að verulega vel hafi unnið á þessu og þetta eru áskoranir sem eru í starfsemi skólans og við í Sjálfstæðisflokknum fulltrúar komum með ábendingar í bókun og bentum meðal annars á yfirlýsingu sem að starfsfólk skólans, kennarar, skólalegur og aðrir sendu 14. febrúar þar sem hafa verið að lýsa ástandinu. Ég minnist á þetta vegna þess að sé einstaklingur með barn sem að lendir í alvarlegu ofbeldis- og eineltismálum og það varir í mörg ár, þá er það mjög alvarlegt fyrir líf viðkomandi foreldris og barns. Mér finnst mikilvægt að borin sé virðing fyrir slíkum umkvörtunum og baráttu slíks einstaklings þótt erfitt sé fyrir kerfið að fallast á það eða sætta sig við það. Ég tek þetta hérna sérstaklega fram af því að þó að ég hafi fyllstu ástæðu til að hafa trú á því sem að stjórnendur Breiðholtsskóla og annarra á skóla- og frístundasviði hafi gert, að þá verður líka að bera virðingu fyrir orsökum vandamálana og að svona lagað eigi ekki að viðgangast í skólum hér í Reykjavík. Þannig að ég vildi koma að þessu á framfæri. Í öðru lagi þá var að frumkvæði okkar Sjálfstæðisflokksins alveg eins og með málefni Breiðholtsskóla verið að fjalla nei, það var reyndar ekki okkar frumkvæði en það kom Skúli Helgason, formaður Brú um bilið uppbyggingu leikskóla í Reykjavík
og þar vorum við líka með bókun þar sem við vorum að gera grein fyrir svona sögulegum rætum þess verkefnis. En ég hef skoðað mjög vel húsnæðismál skóla og frístundasviðs, meðal annars leikskólahlutans. Og ég hef mikinn áhuga á fasteignamálum, á viðgerðum, á eftirliti með ástandi húsnæðis og hvernig eigi að bregðast við mögulegum hættum sem eru uppi varðandi húsnæðismál. Mér finnst þetta áhugavert sem gamalreyndur fasteignareigandi og þetta eitthvað sem vekur áhuga minn húsnæðis- og byggingamál. Og mér finnst persónulega alveg með ólíkindum hvernig Reykjavíkurborg hefur haldið á þeim málaflokki núna í mörg ár á skóla- og frístundasviði. Og það hefur kostað skattgreiðendur og mjög mikið fé, en ekki bara það, heldur líka valdið heilsutjóni fyrir starfsfólk, nemendur og aðstandendur. Ég tala líka þetta í samhengi við uppbyggingu þessa hóps brúumbilið vegna þess að það svo ótrúlega skrítin vinnubrögð og ég held að ekkert fyrirtæki myndi vinna svona. Að við skulum byggja fullt af nýjum byggingum en við skulum ekki hafa neitt samstarf eða samtal á milli þess aðila sem að sjá þá uppbyggingu og svo þess aðila sem á að sjá eftirlit með viðhaldi og að tryggja það að sé ekki mygla. Og við skulum vera að byggja þetta í sömu hverfum þar sem að byggingar eru að rotna og grotna út af myglu. Þetta eru ótrúleg vinnubrögð sem gera það verkum að það koma reglulega nýjar leikskólabyggingar þar sem eru ónótæfar og á einhverju tímabili á þessu ári voru þetta yfir 500, ég held að tala núna sé kringu 350 og svo kostar marga milljarða að byggja kannski leikskólaplás fyrir 350 nemendur, jafnvel í sama hverfi. Ég mun koma aftur upp vegna þess að mér finnst þetta vera mjög mikilvægt málefni fyrir rekstur borgarinnar að ná tökum á þessum þáttum, eftirliti og viðhaldi annars vegar og svo með hvaða hætti við byggjum upp. Helgi Áss Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og forseti hefur bætt borgarfulltrúanum aftur á mælendaskrá en tekur þá næst til máls borgarfulltrúin Alexandra Briem. Borgarfulltrúi Magna Gná Jónsdóttir er á mælendaskrá. Forseti, ég kem upp til þess að ræða fundargerð opins fundar stafrænsráðs frá 10. desember. Ekki neitt sérstakann lið, ég ætla að ræða allan fundinn. Ég vildi bara í rauninni lýsa ánægju minni með það hversu góður þessi opni fundur stafrænsráðsins hefði verið. Það var haldinn á öðrum af 2 dögum stafrænna réttinda í tilefni þeirra og umræðuefnið á fundinum voru stafræn réttindi og að öðrum viðburðum ólöstuðum fannst mér þetta bara með betur heppnuðu opnu fundum sem við höfum haldið í svolítinn tíma. Við vorum með virkilega öfluga frumalendur sem við fengum til liðs við okkur. Það var ég ætla ekki að tala upp sjálfa mig, ég opnaði bara fundin en við vorum með fólk sem fjallaði skólabúa, Tindur Jensson og Brynhildur Jónsdóttir, fjallaði skólabúa og hvernig það mun koma til með að breyta skólaþjónustunni hjá okkur og þau persónuverndar og stafrænu réttindamál sem að tengjast því. Við vorum með persónuverndarfulltrúa Reykjavíkurborgar, Hilmar Inga Jónsson, sem fjallaði áskoranir í persónuvernd og tækifæri hjá hinu opinbera og í rauninni bara fór mjög djúpt ofan í þær áhættur sem við stöndum frammi fyrir núna með mjög örum tæknibreytingum og virkilega bara áhugavert að heyra manninn tala og fara djúpt í þetta. Inga Björk Margrétar Bjarnadóttir, doktorsnemi og aðjunkt við Háskóla Íslands fjallaði stafrænt aðgengi og hvernig bara aðgengi að þjónustu, hvort sem það væri stafræn þjónusta eða ekki og þá sérstaklega eins og það snýr við fólki með fötlun, hversu mikilvægt það væri og mér finnst þetta bara mjög áhugavert erindi og eitthvað sem við þurfum virkilega að passa upp á
skiptir máli sérstaklega því að við erum svolítið fast bundin þessum ríkislausnum eins og stafrænum skilríkjum og svona sem að getur verið erfitt fyrir fólk með fatlanir að nota eðlilega og við þurfum að hafa þetta í huga og bara vera í sambandi við ríkið það að tryggja það að séu aðra lausnir í boði. Við vorum með fyrirlestur frá Þórhildi Sunnu Ævarsdóttur, framkvæmdastjóra Courage International sem fjallaði stafræn mannréttindi meira svona heimsvísu og þá hluti sem í gangi þar, hvernig fyrirtæki sem að vinna á þessum markaði og að vinna með gervigreind og mikið upplýsingasöfnun einstaklinga og hvernig við í rauninni fljótum að ákveðnum feigðarósi hvað þessi mál varðar ef við pössum okkur ekki. Og mér þótti það mikilvæg brýning. Ég bara hvet fólk til þess að kíkja á upptökur af fundinu þegar þær verða settar á netið. Svo kom hún Inga Rós Gunnarsdóttir, skrifstofustjóri gagna- og hugbúnaðarþróunar hjá okkur, fjallaði gagna- og gervigreindarvegferðina hjá Reykjavíkurborg. Það var líka bara virkilega gott erindi og í virkilega góðu samhengi við restina af fundinum. Og svo í restina voru pallborðsumræður og ég var bara ótrúlega ánægð með hvað þetta var efnislega innihaldsríkur fundur og ég bara hvet okkur öll til þess að kíkja á þetta ef við vorum ekki á honum. Þannig já, það var ekki fleira í þættinum í kvöld. Góða stundir. Alexandra Briem, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur næst til máls Sabine Lefskow, borgarfulltrúi. November, það fór fram umræða frumvarp til laga brottfarastöð að beiðni fulltrúa hérna úr fjölmenningarsamfélagi sem eru með sæti í mannréttindaráði og áheyrnarfulltrúi samtaka kvenna af erlendum uppruna lagði fram bókun sem ég ætla að koma aðeins inn á en tekur það skýrt fram að þau mótmæla þessum áformum, mótmæla sérstaklega ekkert jafnréttismat hafi verið framkvæmt áhrif sem þessi lög geti haft að stöðu kynjanna. Það sem skýrt að flestir konur á flótta hafa upplifað kynbundið ofbeldi og frumvarpið heimilar valdbeitingu gegn konum, jafnvel börnum í mjög miklum umfangi og heimila refsingar án dómsúrskurða og án réttar til að mótmæla, án eftirlits, óháðra eftirlitsaðila. Fulltrúar í samstarfsflokkana bókuðu eftirfarandi með leyfi forseta. Fulltrúar samstarfsflokka þakka samtökum kvenna af erlendum uppruna fyrir þessa brýningu. Það svo sannarlega hlutverk borgarinn að vera leiðandi í samtali mannréttindi allra en gera þarf ráð fyrir að mörg þeirra sem eru frelsissvipt og vísað í brottfararúrræði eru nú búsett í borginni og sérstaklega þarf að huga mannréttindum kvenna og barna á flótta en rannsóknir gefa skýrt til kynna flesta konur á flótta hafa upplifað kynbundið ofbeldi. Það er ljóst að barnasáttmáli Sameinuðu þjóða kveður skýrt á að hagsmunir barna skuli ávallt vera í fyrirrúmi þegar gripið til jafn íþyngjandi aðgerða eins og umræður í umræddu frumvarpi og fulltrúar Sjálfstæðisflokksins og Framsóknarflokksins tóku bókuðu sér en voru efnislega sammála að það þurfti að huga mannréttindum barna á flótta sem leiðarljós í slíkri ákvarðanatöku. Þannig að bara mjög mikilvægt að mannréttindaráð og borgin sé leiðandi í umræðu mannréttindamálin sem snerta íbúa borgarinnar. Takk. Sabine Lefskow, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur þá til máls borgarfulltrúi Friðjón R. Friðjónsson. Forseti, mig langar til þess að taka stuttlega til máls fundargerð forsætisnefndar, annar lið frá 12. desember, annar liður þegar kemur að það sem kemur að málinu fjölmenningarstefna Reykjavíkurborgar. Mig langar til þess að taka undir með
með borgarfulltrúunum Sabine Leskov og Magneu Gná og þakka fyrir samstarfið í stýrihópnum og þakka eins og borgarfulltrúin Magneu Gná Jóhannsdóttir kom inn á í sinni ræðu áðan, að þakka fyrir að tekið var tillit til þeirra athugasemda sem að fulltrúar minnihlutans komu með og ýmsir aðrir. Þetta er mikilvægt verkefni að sem sagt að auka íslenskukennslu og auka íslensku nám sem hluta af inngildingu þeirra erlendu ríkisborgara sem að koma hingað til landsins og ætla hér að starfa og búa. Að því sögðu þá langaði eins og ég segi bara til þess að þakka fyrir samstarfið og þakka fyrir og hvetja alla borgarfulltrúa til þess að samþykkja stefnuna á eftir og að lokum þakka fyrir fundin og óska gleðilegra jóla. Friðjón R. Friðjónsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og tekur til máls Magneu Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég kem upp í fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember, lið 4, sem snýra fyrirspurn minni móttökur og ástæðan fyrir ég kem upp ekki að þetta er stærsta málið því ég sammála borgarstjóra með það, þetta er ekki stærsta málið, en þetta hefur áhrif á ásýnd borgarstjórnar og þetta hefur líka áhrif á verklagið sem við temjum okkur og hvernig við fylgjum eftir þeim leikreglum sem við höfum sett okkur. Ég komst að þessum breytingum vegna þess að ég sá fréttatilkynningu barnabókaverðlaun sem voru veitt og ég hafði venjulega fengið boð á og það vakti undrun að ég hafi ekki fengið boð og ég fór að kanna þetta frekar hvort þetta hefði farið fram hjá mér eða lent í ruslpósti og þá kemur í ljós að ég hef ekki fengið boð og búið var að breyta reglum þannig að borgarfulltrúar fá ekki lengur boð á þessar verðlaunaafhendingar. Ég lagði því fram fyrirspurn í forsætisnefnd eins og hefur komið fram í dag og henni var svo svarað síðasta föstudag, þannig að það er ekki þannig að þetta hefur verið bókað eitthvað upp úr þurru eða óska eftir umræðu þetta mála eitthvað upp úr þurru. Heldur var það vegna þess að ég áttaði mig ekki á því hvar þessi ákvörðun var tekin og það þótti mjög sérkennilegt að forsætisnefnd sem að fer með yfirumsjón móttökur hafi ekki fengið upplýsingar þessar breytingar áður en ákvörðun er tekin. Það er ekki vönduð vinnubrögð og það er ekki til þess að auka gagnsæi sem við viljum auðvitað tryggja í stjórnsýslu borgarinnar. Og mér langaði bara að spyrja borgarstjóra sem reyndar ekki í salnum hvers vegna þetta var ekki lagt fyrir forsætisnefnd og af hverju var forsætisnefnd ekki fengið einhvers konar samráðs eða umræðu þetta og núna hefur reglum móttökur ekki verið breytt og það sem kemur fram að gestgjafar séu meðal annars borgarfulltrúar. Þannig að þetta er mjög sérkennilegt. Og svo áttaði ég mig ekki á því hvernig þetta er sparnaður hér heldur borgarfulltrúinn Alexander Briem og Heiðbjörg Hilmarsdóttir borgarstjóri fram að þetta sé sparnaður en það kemur ekki fram í svarinu. Þannig að það virðist vera einhver eftiráskýring og ég áttaði mig ekki á því hver sparnaður fylgir í hvað hann felst í. Af því það er ekki þannig að það mæti svo margir á þessar móttökur. Í raun og veru er oft hið andstæða. Það mæti alltaf fáir. Og auðvitað getum við gert ríkari kröfur það að fólk skrái sig inn og tilkynni mætingu og þá þurfum við líka kannski að senda þessi boð fyrir því oft komaði með stuttum fyrirvara. En ég sé ekki hvar sparnaður varðandi þetta, í hver hann felst. En auðvitað væri gott að fara aftur í sama fyrir horf og ég styð það bara. En það er heldur ekki, ég veit ofta mikið á hvað er átt við þegar þessi breyting sé samræmi við fyrra horf. Af því að það sem ég hef fengið upplýsingar hvernig það var þannig að öllum hefur verið boðið og jafnvel nefndarmönnum áður en að borgarfulltrúar einu sem máttu sitja í nefnd. Þannig að ég bara átti mig ekki alveg hvað borgarstjóri vísa til. En það kannski skiptir ekki öllu máli. Kjarnin er að við vorum ekki upplýst mál sem við hefðum átt að vera upplýst og þetta snertir ásýnd okkar. Við erum spurð af hverju mættið þið ekki. Er Framsókn alveg sama þessi verðlaun eða þetta mál? Látið þetta ykkur ekkert verða?
og það er auðvitað ekki gott af því að við viljum auðvitað öll sýna verðlaunahafendum virðingu og mæta. Það er hluti starfsins. Þetta snýst ekki um það að ég eða einhver annar mæti í einhverjar móttökur, heldur ásýnd borgarstjórnar, og nú er þannig að traust til okkar hefur ekki mælst vel, hvorki til minnihluta né minnihluta, og þetta er einn liður í því að kannski auka traust að vera sýnileg og heilsa fólki sem er að fá verðlaun fyrir hönd borgarinnar. Magnea Gná Jóhannsdóttir, borgarfulltrúi, við lokið máli sínu og tekur til máls Helgi Ás Gretarsson, borgarfulltrúi. Já, forseti ágæta borgarstjórn, ég ætla aðeins að halda áfram frá því ég lauk síðustu ræðu, en sem sagt borgarfulltrúinn Skúli Helgason kom fyrir fund skóla- og frístundaráðs. Ég er að tala hérna annan dagskrárlið fundargerðar skóla- og frístundaráðs frá 8. desember 2025 og í þessu samhengi vil ég bara minnast á til dæmis eins og Árborg í Árbæ. Sú bygging, hún er búin að vera lokuð síðan í október 2022. Síðan 2022. Þessi fallega bygging á góðum stað. Það er ekkert vita hvernig henni lýkur. En svo kannski er verið að fara að plana það að reyna að byggja eitthvað í Árbæ. Eða þá eins og í Vesturbænum, Grandaborg, meira og minna að loka síðan haustið 2021. Og það er samt einhverja pælingar að byggja eitthvað þar. Og ég geti haldið hérna áfram í hverfin. Það verið að pæli að byggja hinga og þanga leikskólabyggingar, en svo eru menn að horfa upp á það að sami rekstraraðilinn er að láta byggingarna sína grotna niður. Þessi vinnuaðferð hérna síðan, ég veit ekki hvenær, 2016, þessi brúum bilihópur og svo framvegis, þetta er mjög ómarkvisst. Það er eins og sá sem er í brúum bilihópnum, hann sé ekki tala við þann sem er að sjá viðhald og eftirlit og svo framvegis. Ég meina, fasteignareigandi, hvort sem hann er að sjá sína eigið fasteignir sem fyrir eru, eða byggja nýjar, hann vinnur ekki svona. Ég vildi bara koma þessu á framfæri. Og ef að Hjálmar Sveinsson vill fara í andsvör eða einhver annar borgarfulltrúi hérna, þá er það sjálfsagt mál. En það á ekki að tala þannig hátt í borgarstjórnarsalnum að það sé verið að trufla ræðumanninn. Svo er það þá svona krúnudjást fyrir þvæluna þessu málaflokki og þá erum við komin í 7. dagskrárlið umhverfis- og skipulagsráðs frá 10. desember. Og borgarfulltrúinn Kjartan Magnússon gerði ágætlega grein fyrir Brákaborgarmálinu, en ég ætla að fá að lesa upp bókun fulltrúa Framsóknarflokksins. Það er flott bókun líka. Það segir, ljóst er að, og með leyfi forseta, ljóst er að framkvæmdir við endurbyggingu Brákaborgar hafa farið verulega úr skorðum, heildarkostnaður nemur nú 3,2 milljónum króna, þar af 500 milljónir vegna lagfæringa sem rekja má beint til mistaka í burðarþolshönnun. Hálfu milljarður í mistök í burðarþolshönnun. Kostnaðurinn heldur áfram að hækka og óvissa ríkir enn endanlegt umfang verkefnisins. Borgaryfirvöld verða að draga lærdóm af þessu verkefni. Hér var farið af stað í tíð vinstri meirihlutans 2018 til 2022 með eins konar tilraunaverkefni hönnun byggingar. Hér er fulltrúi Framsóknarflokksins að tala miklu viti. Það er svo sem ekki alltaf trygging fyrir því að þeir geri það, en í þessu tilviki á það svo sannarlega við. Vegna þess að svo kemur frábær setning hjá borgarfulltrúa Framsóknarflokksins, hann lýkur bókunum með þessum hætti: virðingarleysi gagnvart skattpeningum borgarbúa er sláandi og ljóst er að þetta má ekki endurtaka sig. Ég vil bara leggja á það áherslu að ein ástæðan fyrir því að ég hafði á sínum tíma fyrir rúmum, tæpum 4 árum að verða áhuga á borgarmálunum, að það er að taka til í rekstri Reykjavíkurborgar. Það er að senda þau skilaboð til skattgreiðanda, hér sé vel farið með fé, hér sé eðlileg forgangsröðun og við erum að fókusera á að grunnþjónustan sé í lagi. Og ekki bara það að hún sé í lagi, heldur að ásýndin sé líka þannig að við leggjum á það áherslu. Ekki skrauttorg, ekki skrautbyggingar, ekki skrautverkefni, heldur raunverulega lausnir
fyrir venjulegt fólk, venjuleg fyrirtæki. Við erum að þjóna fólki og atvinnulífi. Við erum ekki að þjóna hér alls konar sérhagsmunum eins og vinstri meirihluta hér í borgarstjórn hafa gert allt of lengi. Að lokum þar sem að félagi minn Friðjón Friðjónsson, hann endaði sína ræðu hérna áðan svo fallega, þá vil ég minnast hérna líka á fundargerð velferðarráðs frá 8. desember og ég vil byrja á því að þakka samstarfið í velferðarráði og ég tel að formaðurinn, hún Sanna Magdalena Mörtudóttir, hafi staðið sig vel í að ná fólki saman og þar lögðu við fram sameiginlega bókun sem að varðar hagsmuni borgarinnar gagnvart ríkinu og ég held að það sé mjög gott að það sé þverpólitísk samstaða hér í borgarstjórn að reyna að ná betri samningum við ríkið í öllum málum, meðal annars þeim sem að þar fjallað í fundargerð velferðarráðs frá 8. desember síðastliðnum. Helgi Ás Grétarsson, borgarfulltrúi, hefur lokið máli sínu og þá tekur næsti til máls borgarfulltrúinn Hjálmar Sveinsson. Þá hafa ekki fleiri óskað eftir því að taka til máls undir þessum dagskrárlið og þá gengið til atkvæðagreiðslu. Þá göngum við til atkvæðagreiðslu stefnu fjölmenningarborgina Reykjavík 2026-2030 sem annar liður undir fundargerð forsætisnefndar frá 12. desember. Þeir borgarfulltrúar sem samþykkja. Þá eru það allir 23 borgarfulltrúar sem samþykkja. Þá ekki fleira sem að liggur fyrir þessum fundi nema minna á að senda inn bókanir ef einhverjar eru eftir. Á eftir að lesa einhverja bókanir. Já, þá verður farið yfir það. Jú, það er allt komið inn. Allt, það þarf ekki að lesa neitt. Herðu, ég ætla að lesa fyrir ykkur hérna. Andsvar hæfir ei öllum spurningum. Eigi eru allar spurningar svara verðar. Gleðileg jól, takk fyrir samfylgdina þessu ári, klukkan 21:15 og fundi slitið.